Borok bohut lomba safar, 23 bosor lagator Kanchanpur ebong Damsora area o settle kheye करके वापस जाओ। और ये जो आईडी कार्ड्स मिला है, जो आपको अभी कॉन्स्टिट्यूशन डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, जो बैग्स दिया जाएगा, बैज दिया जाएगा, वो करना चाहिए। और मैं ये एक महीने के अंदर करना चाहता हूँ। I request all leaders, बड़ा या छोटा, आप लोग इसके बारे बात कीजिए। और एक चीज़ होना चाहिए कि प्लेनरी ख़त्म होने के बाद सबको एक संग खाना भी खाना चाहिए, सबको एक संग बैठना चाहिए। Thansa सिर्फ भाषण से नहीं होता है। Thansa को आपको समझना पड़ेगा। मैं यहाँ में एक स्पीच लिख के आया था, लेकिन मुझे लगता है कि भाषण से कुछ नहीं होगा। पहले आपको पार्टी का सिस्टम समझा दें। Is the presentation there? आज पार्टी का कॉन्स्टिट्यूशन बन गया है और पार्टी को, like what Dolly rightly said, pyramid effect, नीचे से मैं ऊपर करना चाहता हूं, ऊपर से नीचे नहीं करना चाहता हूं। तो ये है हमारा पार्टी का स्ट्रक्चर। आपको कागज में भी दिखाया जाएगा, लेकिन रंजीत, आपने ठीक कहा, 120 मेंबर नहीं चाहिए। हमने ये स्ट्रक्चर देखा है, आपने देखने से पहले गोली मार दिया रंजीत, हमने तो ये बना के रखा है। इसमें ना वर्किंग प्रेसिडेंट है, ना 120 मेंबर है। ये पूरा स्ट्रक्चर है। ब्लॉक में one president, one vice president, one general secretary, one organization secretary और हर गांव से, हर वीसी से एक मेंबर होना पड़ेगा। डिस्ट्रिक्ट में भी one president, one vice president, one general secretary, one organizing secretary और two members from every district. हमने ब्लॉक को बढ़ा दिया है, अब ब्लॉक 58 होगा, क्योंकि हमको वीसी इलेक्शन और एडीसी इलेक्शन के बारे में तैयारी करना है। मैंने पहले क्या देखा था कि राइटफुली जो लोग राजबाड़ी में आते हैं, महाराजा के संग सेल्फी लेते हैं, राजबाड़ी के सामने वीडियो बनाते हैं, उनको कहीं में कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिल रहा था। मैं आपको एक बात बोलूं, वो इम्पोर्टेंस मैंने नहीं दिया, आपने दिया। मैं आज तक नहीं जानता हूं पठान कहां से आया, मेरा रिश्तेदार है? डेविड मुरासिंग को उठाया मैंने, मेरा परिवार का है? विश्वजीत कोलोई का संग कोई रिश्ता है? पूर्णचंद्र मेरा भाईगना है? भवरंजन को मैं 2019 से पहले जानता था। डॉली को मैंने 2021 में मिला। सौदागर कोलोई को मैं डेविड मुरासिंग के संग मिला, उनको लाया। यहाँ में जेम्स है, दिल्ली में मिला। कोई निगोशिएशन तो नहीं किया हमने। गणेश को मैं पहचानते ही नहीं था। सोहेल को मैं 2019 में शुक्ला के संग पहले बार आया, तब मैं मिला। यहाँ में नंदिता, मैं जानते नहीं था, लेकिन मैंने क्या सोचा, राजेश त्रिपुरा, संजय मानिक, Ranjit, इनको मैं जानता नहीं था, लेकिन मुझे लगा कि एक कमिटमेंट है dopha के लिए फाइट करने के लिए। हाँ, सीनियर लीडर्स हैं, विजय बाबू हम हमेशा जानते थे, मेवार को मैं बचपन से जानता था, राजेश्वर को पहले से जानता था, विजय बाबू को कौन नहीं जानता, अनिमेश को कौन नहीं जानता। लेकिन मैंने सबको, मुझे लगा कि ये लोग गरीब फैमिली से है, इनका ना पिताजी एमएलए था, ना इनका कोई परिवार में कोई बिजनेसमैन है, उद्योगपति है। ये आपका जैसा एक गरीब तिपरासा है, इनको चांस मिलना चाहिए। अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ गलती किया, तो मैं माफ मांगता हूं। हर regional party, NCP हो, आरजेडी हो, शिवसेना हो, समाजवादी पार्टी हो, अपना परिवार को आगे करता है, अपना फैमिली को आगे करता है। आज कांग्रेस में भी फैमिली है, बीजेपी में भी फैमिली है। मेरा मौसी चीफ मिनिस्टर था राजस्थान का, आज ज्योतिरादित्य सिंधिया है। शिवराज चौहान का बेटा पॉलिटिक्स में है, कांग्रेस में पॉलिटिक्स में परिवार है। लेकिन जब मैंने तिपरा मोथा स्टार्ट किया, तब मुझे लगा कि मेरा फैमिली को मैं आगे नहीं रखूंगा, मेरा फैमिली तिपरासा है, तिपरासा को प्रमोट करूंगा। गलती हुआ है, और सबसे बड़ा गलती क्या है? कि आज भी तिपरासा अपना बारे पहला सोचता है, उसके बाद कम्युनिटी के बारे सोचता है। Nobody thinks about the community, they think about themselves. पहले अपने बारे, उसके बाद अपने गांव के बारे, उसके बाद अपना सरनेम के बारे। मैं देवबर्मा, मैं जमातिया, मैं कोलोई, मैं रियांग, मैं त्रिपुरा, मैं चकमा, मैं मॉग। उसके बाद जब डंडा खाता है ना आप लोग, तब आप तिपरासा के बारे सोचता है। My education was in Shillong. Shillong में जब कोई बुकुंग बारा मुझसे मिलने आता था, मैं पूछता नहीं था, "आई, आप देवबर्मा है, आप रियांग है, आप जमातिया है।" मुझे लगता था सब हमारा है। अब त्रिपुरा में आके मालूम पड़ा कि प्रॉब्लम हम लोगों का थिंकिंग में है, सोच में है। कुछ गलत बोल रहा हूं? ग्रेटर तिपरालैंड, क्या है ये ग्रेटर तिपरालैंड? ग्रेटर तिपरालैंड में आपका भविष्य सिक्योर होगा, इसके लिए मैंने फाइट किया। मैं कांग्रेस का प्रेसिडेंट था, सिटिंग प्रेसिडेंट, बड़ा पोस्ट है, it's not a small post, Vijay Babu. National party का sitting state president, Sikkim in-charge, secretary, All India Congress. NRC और सीएए के मुद्दे में मैंने रिजाइन करके मैंने आपके संग अपना ईमानदारी दिखाया। लेकिन मैं क्या देखता हूं, आज मुझे एमडीसी का टिकट नहीं मिला तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा, आज मैं ईएम नहीं बना तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा, आज मैं मंत्री नहीं बना तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा। आज अगर हमको पार्टी में ये पोस्ट नहीं मिला तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा। मुझसे गलती हो गया। और यही प्रॉब्लम आईपीएफटी में भी है, क्योंकि ये प्रॉब्लम मोथा का नहीं है, ये प्रॉब्लम तिप्रासा का है। दूसरा प्रॉब्लम निकला है। पहले मैं प्रॉब्लम बोलता हूं, मैं पार्टी का निंदा नहीं करता। I love my people, I love my community, I love my Tipra Motha. पहले 2021 में कौन निकला? एमडीसीज, ईएम्स। 2 साल बाद असेंबली इलेक्शन हुआ, एमएलएज आया, 13 एमएलएज। अब मैं क्या देखता हूं? एमडीसी और ईएम, बुबागरा मुझे इनवाइट नहीं किया, बुबागरा वो ज़्यादा वो कर रहा है, बुबागरा ये कर रहा है। प्रॉब्लम क्या है जानता है? आपका घर में बच्चा है, किसी के पास दो बच्चा होगा, पहला बच्चा पैदा होता है, 5-6 साल के बाद दूसरा बच्चा पैदा होता है। जब दूसरा बच्चा पैदा होता है तो माँ बाप दूसरा बच्चा को भी देखता है। पहला बच्चा को लगता है, अरे, पहले तो हमको सब अटेंशन दे रहा था, अब किसी और को अटेंशन मिल रहा है। पहले एमडीसीज, ईएम को फीता काटने के लिए बुलाया जाता था, अब एमएलए को भी बुलाया जा रहा है, हम तो निग्लेक्ट हो गया। उनको ये बात नहीं समझ में आता है कि माँ बाप के लिए पहला बच्चा भी एक ही है, दूसरा बच्चा भी एक ही है। मुझे बोला जाता है, आप बताइए बुबागरा, आप किसको ज़्यादा प्यार करता है? वो खराब है, वो खराब है। अपने बारे अच्छा बोलो, दूसरे के बारे खराब मत बोलो। विजय बाबू, हेट्रेड, एंगर, ये जो गुस्सा, नफरत, क्रोध, कुछ मिलेगा? क्रोध दिखाना है, फ्रस्ट्रेशन दिखाना है, तो तिपरासा को क्यों टारगेट करता है? जाके उनको टारगेट करो जिसने आपको नीचे रखा। थानसा उसको बोलता है। उस दिन शुक्ला ने जो भी बोला, मैं आपको विनती करता हूं, आप मार के किसी को अपने पास नहीं ला सकते, प्यार से ला सकते हो। आईपीएफटी को भी तिपरा मोथा से प्यार समझना पड़ेगा, लेकिन पहले हमको एक दूसरे को प्यार करना पड़ेगा, तभी तो कोई आएगा। बहुत लोग आईपीएफटी से आया है, धनंजय आया है, मेवार आया है, गीता आया है, प्रकाश आया है, बहुत लोग आए हैं, वृषकेतु आया है। आप पहले सोचिए, हमने उनको प्यार दिया, हमने उनको इज्जत दिया? Phaidi, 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 Bubagra bola raha, phaidi. जब आता है तो हम लोग प्यार देता है। I am very sorry to say, हम एक दूसरे को प्यार नहीं कर सकते तो बाहर को क्यों प्यार करेंगे? Tipra Motha, Animesh, you spoke, Gauri बाबू कल बहुत अच्छा बात किया। रंजीत, आपने बहुत अच्छे तरीके से अपना पॉइंट रखा। I respect freedom of speech, होना चाहिए कि नहीं? Freedom of love भी होना चाहिए। तो थोड़ा आपने जो बोला, इमोशन में बोला, इसके बाद गला भी मिल लो। एक दूसरे को गोली मारने से कुछ नहीं होता। देखो, ये है ना, मोदी जी बोलते रहता, "वसुधैव कुटुंब भव।" गला मिलो। आप बुबागरा को देखो, यहाँ में आपने फेसबुक के बारे में बात किया, अच्छा बात है। बहुत लोग, "हे लेमन, आप तो हमको कॉपी करता है, काला कुर्ता, अपन काला चश्मा।" नो प्रॉब्लम, ठीक है, अभी भी कॉपी कर सकता है। लेकिन जो बुबागरा बात बोलता है, उसको रोल मॉडल बनाओ। जो प्यार के बारे बात करता है, जो अपना तिपरासा को दिल से प्यार करता है, उसको भी कॉपी करो। सिर्फ वो आईफोन लेके, ईयरपॉड्स लेके, काला चश्मा, स्कॉर्पियो लेके, ठीक है, आपका उम्र है, लेकिन बुबागरा का जो सिद्धांत है, उसको भी कॉपी करो। Party is not important. Party is not important. क्या मैं बोर कर रहा हूं आपको? कुछ गलत बोल रहा हूं तो आपको अगर भूख लगा तो आप चले जाइए। मैं अकेला बोलते रहूंगा। फेसबुक लाइव जा रहा है, फेसबुक भी इतना खराब नहीं है। 1980 में फेसबुक नहीं था, चौबा था। अब अगर कम्युनिकेट करना है, सिर्फ त्रिपुरा में नहीं, त्रिपुरा से बाहर भी, तो सोशल मीडिया का हमको इसका रखना पड़ेगा, समय के संग बदलना भी पड़ेगा। लेकिन अगर आप लोग बोर हो रहा है, आप लोग थक गया है, भूख लगा है, तो आप लोग चले जाइए। लेकिन अगर बैठ के सुनना है, तो एक बात समझिए, हमारा क्या चैलेंज है? What is the challenges of Tipra Motha? Number one challenge कि हम लोग करप्शन को कैसा रोकें। आज हमारा फाइट करप्शन के अगेंस्ट भी है, और अगर करप्शन को रोकना है तो सबसे पहले ये कॉन्ट्रैक्टर राज, ये सिंडिकेट राज, ये लोग जो तिपरासा एरिया में तिपरासा कॉन्ट्रैक्टर कच्चा जमीन बनाता है, जो लोग ऑफिसर को बिगाड़ता है, जो एमडीसी को आके पैसा देता है, वैसा लोगों को भी समझना चाहिए। हम लोग का तिपरासा लोग कि आप धंधा कर रहा है, आप कॉपी कर रहा है अगरतला का लोगों को। तिपरासा का प्रॉब्लम और बड़ा है। करप्शन को अगर रोकना है तो सिर्फ MDC, EM, CEM, MLA से नहीं रुकेगा, लोकल लीडर को भी करप्शन को रोकना पड़ेगा। आप लोग खुद कॉन्ट्रैक्टर बन गया है बहुत जगह में। ताली कम मिलेगा हमको, सबको पैसा चाहिए, पैसा चाहिए ना, चाहिए ना पैसा। मैं लेके आऊंगा government of India से, लेकिन वो पैसा हमारा कम्युनिटी का है, वो पैसा हमारा बच्चा का है। आज हमारे सोसाइटी में करप्शन जैसा घुसा है, not only नेता, स्कूल में करप्शन है, ऑफिसर लेवल में करप्शन है, मंदिर में करप्शन है, चर्च में करप्शन है, करप्शन सब जगह फैल रहा है। और अगर आपको अपना कम्युनिटी से प्यार है तो सबसे पहले आपको लालच को छोड़ना पड़ेगा। लालच ही आपको दबाएगा। करप्शन स्टेट में भी है। Leader of the opposition Animesh ने बोला, मुझे लीडर मत बोलिए, opposition leader, can I call you opposition MLA? ADC में सिर्फ 2% बजट आया, 2%, 2.7%। 35%, 15 लाख लोग तिपरासा जो एडीसी में रहते हैं, उनको सिर्फ 2% पैसा मिलेगा और 65% जो तिपरासा नहीं है, जो एडीसी से बाहर है, कुछ कुछ तिपरासा भी है, उनको 98% मिलेगा। ये सबका साथ सबका विकास है? ये डेवलपमेंट है? ये डेवलपमेंट है कि नहीं? ये डिस्क्रिमिनेशन है। ये डिस्क्रिमिनेशन सिर्फ तिपरा मोथा के संग नहीं है, ये डिस्क्रिमिनेशन हर वो बुकुंग बारा, हर वो तिपरासा जिसने बीजेपी को भी वोट किया, जिसने सीपीएम को वोट किया, जिसने वोट नहीं किया, उनके अगेंस्ट भी डिस्क्रिमिनेशन है। क्योंकि ये 2% नहीं देखता है कौन है तिपरा मोथा, कौन है सीपीएम, कौन है कांग्रेस, कौन है बीजेपी। वो लोग देखता है कि तिपरासा एडीसी एरिया में सिर्फ 2.7% रुपया दिया गया। क्यों? इलेक्शन के पहले तो घोषणा पत्र में सब चीज बोला गया। आज I am proud of my MLAs। मुझे गर्व है अपने एमएलए से कि उन्होंने असेंबली में हलचल किया है। दिल्ली से फोन आया, अरे आपने तो त्रिपुरा में वो कर दिया जो यूपी में समाजवादी पार्टी नहीं कर सकता है, वो कर दिया जो मध्य प्रदेश में कांग्रेस नहीं कर सकता है, वो कर दिया जो महाराष्ट्र में शिवसेना नहीं कर सकता है। त्रिपुरा में हमारा 13 एमएलए ने हमारा 13 एमएलए ने उनको दिखाया कि तिपरासा का थानसा रहेगा तो हम लोग क्या जवाब दे सकते हैं। ये पहले बार है कि 13 एमएलए मिला? पहले भी तो 20 एमएलए था, 19 सीपीएम का, एक विजय रंगखोल। जब महाराजा बीर विक्रम एयरपोर्ट का नाम को बदल के उस समय कुछ और नाम दिया जा रहा था, 19 का 19 एमएलए चुप बैठा, चुप बैठा। ये हम लोग का बुरा सीनियर, उग्रपंथी, खराब आदमी। उस time I didn't even know you, Vijay Babu, we didn't know each other. ये आदमी उठ के बोला, I oppose. उसको बोलता है फाइटिंग का स्पिरिट। एक दूसरा से फाइट करने से क्या मिलेगा? जो डेविड मुरासिंग ने कल बोला, महाराज, हमको मूवमेंट चाहिए, हमको भी मूवमेंट चाहिए, लेकिन मूवमेंट से पहले थानसा चाहिए। ये प्लेनरी सेशन क्यों किया? दिल का बात रखने के लिए। डिस्ट्रिक्ट लेवल में प्लेनरी सेशन अगले एक महीने के अंदर सब जगह में करना क्यों है? थानसा के लिए। बंदूक में गोली नहीं है अभी। प्लेनरी सेशन हर जोन में करो, बुबागरा आएगा, बंदूक को भारी करो, तब मूवमेंट शुरू होगा। ये मीडिया, आज रंजीत ने फायरी स्पीच दिया तो सब बोलेगा रंजीत ने पार्टी का खिलाफ बोला। रंजीत ने तो मेरे खिलाफ एक शब्द नहीं बोला। कुछ बोला रंजीत आपने बुबागरा के खिलाफ? आप प्यार करता है कि नहीं हमको? Do you love me or not? खड़ा होके बोलो ना। अरे अनंत बाबू, अनंत बाबू, आप तो मेरे लिए मोमो लाता है, आप मुझे प्यार करता है कि नहीं? अगर आप, गणेश कहाँ है? मायुंग, आप प्यार करता है कि नहीं? गला मिलो, प्यार से बात करो। और आपको एक बात मैं बोल रहा हूं प्यार से, 5 लाख रुपया मैं दूंगा, खुमुलुंग में नया जगह में जमीन खरीद के पार्टी ऑफिस को शुरू करो। 5 लाख मैं आज कमिटमेंट दे रहा हूं। हाँ कि नहीं? किसी का डोनेशन नहीं चाहिए। गणेश, और आप लोग भी कंट्रीब्यूट करो, 5 लाख मेरे तरफ से आज ही ले जाओ, जमीन खरीद के पार्टी ऑफिस बनाओ, हम लोग बनाएगा। और जोनल लेवल को बुबागरा आज बोल रहा है, क्लियरली बोल रहा है, सात जोन और है, खुमुलुंग को छोड़ के सात जोन और है। हर जोनल लेवल में बुबागरा 5 लाख रुपया आपको देगा। आप लोग पार्टी ऑफिस जमीन खरीद के तिप्रा मोथा के नाम में, तिप्रा मोथा के नाम में जमीन खरीद के पार्टी ऑफिस बनाओ। ये पार्टी किसी का भीख से नहीं चाहिए हमको, राजा का पार्टी है, जमीन में लेकर खरीद के हम लोग बनाएंगे। सबसे बड़ा गलती, सबसे बड़ा गलती आंचलिक पार्टी का यह था कि हमने हमेशा डोनेशन में काम किया। सबसे बड़ा गलती आंचलिक पार्टी का क्या था? एनसी देबबर्मा आठ एमएलए लेके भी मेवार युवदे पार्टी ऑफिस नहीं बना सका। आज इस मंच से बुबागरा आपको बोल रहा है, आठ जोनल में पांच, आठ जोनल में आठ ऑफिस होगा, 5 लाख रुपया, 40 लाख रुपया बुबागरा पार्टी को डोनेट कर रहा है। ठीक बोला ना एंथनी? वहां में नंदू है, वहां में अबू खैर है, ये पार्टी को मैं, रंजीत बाबू आप वहां में हैं, ये पार्टी को मैं सबसे पहचानता हूं। रंजीत बाबू, यहां में बुरी बदल है। थानसा को तोड़ने का कोशिश किया जा रहा है, आप लोग मानता है कि नहीं? कभी रेगा के नाम में, कभी नौकरी के नाम में, ये कॉन्स्टिट्यूशन थोड़े देर के बाद दे दो, कॉन्स्टिट्यूशन थोड़े देर बाद दे दो, सब लोग बैठ जाओ। कॉन्स्टिट्यूशन बाद में दे दो, कॉन्स्टिट्यूशन बाद में दे दो, सबको मिलेगा। थानसा को तोड़ने का प्रयत्न हो रहा है, हाँ कि नहीं? यस नहीं, पीछे वाला बोलो यस, आगे तो यस बोले ही गए। कैसे? कभी भाषा में, कॉकब्रॉक, काउब्रू, हालाम। मैं, बाबा रंजन, गौरी बाबू, डॉली, नंदिता, यहाँ में जो भी हमारा ब्रू है, मैं आपको एक प्रपोजल देना चाहता हूँ। एक संग बैठ के बात करो। हम लोगों का भाषा है तिप्रासा। काउ तिप्रासा, कॉक तिप्रासा, भाषा है तिप्रासा। ब्रू लैंग्वेज कितना मीठा है, it's such a sweet language. Jamatia language हमको तो बहुत अच्छा लगता है। ए पूर्णो, पठान, संजय, कलॉय तो अब कॉकब्रोक ही बोलता है, काउब्रू बोलता है, कॉकब्रोक बोलता है। इतना अच्छा लैंग्वेज है। रूपिनी, त्रिपुरा, हमारा राजेश नहीं है, चुबलाई बुथु, वीरेंद्र बाबू बोलते रहता है, हंसो है वहाँ में, देवजीत है। हम लोग का भाषा ऑलमोस्ट 90% सेम है। अब नाम क्या रखना है, वो हम लोग बैठ के डिसाइड कर ले, लेकिन ये बात को डिसाइड करने वाला कोई कमिटी नहीं होगा जिसका लीडर वांसा है। ये तिप्रासा का प्रॉब्लम है। तिप्रासा बैठ के बात करेगा, बाहर में जाके अपना गंदा कपड़ा को धोने से पूरा गांव भी देखता है कि घर का गंदगी बाहर गया। ठीक बोला? लेकिन हम हर भाषा को, हर डायलेक्ट को, भाषा और डायलेक्ट में फर्क है। There is a difference between dialect and language. Bangla में भी আমি এই জায়গাতে আসবো, এই জায়গাতে আমি আইতাম না, তুমি বসে যাও, তুমি এখানে বও। আমি সিলেট দিয়া আইছে তো, ফ্যান ফেফর লিয়া পুকুরে ফাথর ফালাই দিছে। तो क्या आप अलग-अलग भाषा करेगा? এই আমার দায়িত্ব নেই, এই তো হইবে না। अलग-अलग, बांग्ला बांग्ला है, भाषा बंगाली है, बदल सकता है। कुमिल्ला में कोई अलग बोलता है, ब्राह्मणबाड़ी में कोई अलग बोलता है, पश्चिम बंगाल में घोटी बोलता है, सिलेट में सिलेटिया बोलता है, फुसका बोलता है। हिंदी में भी वही है। अरे, हम तो बिहार से आए हैं, लल्लू बोलता है। भोजपुरी है, बिहारी, भाषा तो एक ही है। लेकिन ये डिसाइड कौन करेगा कि भाषा का क्या होना चाहिए? ये हम लोग डिसाइड करेगा। बाहर का कोई भी आदमी डिसाइड किया तो थानसा को तोड़ने का चक्कर में है। You have to be very careful. Gauri Shankar Reang ने कल एक बात बोला, थानसा को तोड़ने का चक्कर है मणिपुर। Oh, my Tiprasa people, Manipur is an experiment. Tripura, Tiprasa identity will be a reality. अगर मणिपुर में ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हुआ तो त्रिपुरा में भी होगा। Be careful, समझ के रखो। ये लोग अलग-अलग तरीका से हम लोगों का थानसा को तोड़ने का कोशिश करेगा, अलग-अलग तरीके से। थानसा को नहीं टूटने दो, थानसा को नहीं टूटने दो। थानसा टूटा तो बहुत मुश्किल होगा। हमारे चाकमास को, जिनको मैं खुद अपना मानता हूं, डिमांड हुआ है रीजनल काउंसिल का, डिमांड कीजिए। अरुणाचल में भी डिमांड कीजिए। अरुणाचल में डिमांड कर पाओगे? नहीं। मैंने डिस्ट्रिक्ट काउंसिल देखा है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का कोई पावर ही नहीं। जब आज डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में, एडीसी में 15 लाख लोगों का कुछ पैसा नहीं मिल रहा है, 1 लाख लोग रीजनल काउंसिल मांग के आपको क्या मिलेगा? आपको डिमांड करना है तो लैंग्वेज डिमांड करो, आपको डिमांड करना है तो और MLA seats demand करो। अगर डिमांड तिपरासा को करना है तो जमीन का अधिकार के बारे डिमांड करो। अगर डिमांड करना है तो स्कूल को English medium school में रख के डिमांड करो। अगर डिमांड करना है तो डिमांड करो हॉस्पिटल, डिमांड करो अच्छा रास्ता, डिमांड करो। 2% से कुछ नहीं मिलेगा। हमको 50% डिमांड करना चाहिए, ये जगह हमारा है। अलग-अलग करके डिमांड किया तो ना मैतेई को कुछ मिलेगा, ना कुकी को कुछ मिलेगा, ना जमातिया को कुछ मिलेगा, ना चकमा को कुछ मिलेगा, ना त्रिपुरा को कुछ मिलेगा, ना मुरासिंग, तोताराम, कोलोय, रूपिनी, काइपेंग को कुछ मिलेगा। अगर डिमांड करना है पुरनो ईएम्स, बोंगचेर भाषा, सिर्फ 40 लोग बाकी है त्रिपुरा में। कार्बोंग को भी प्रोटेक्शन के लिए हमको कुछ करना चाहिए। एक लैंग्वेज काउंसिल बनना चाहिए, लेकिन जो भी हो, अंदर होना चाहिए, बाहर में नहीं। ये अगर हमने किया तो नेक्स्ट जनरेशन बच के रहेगा। बहुत लोग मेरे ऊपर विश्वास नहीं करते, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं कि आज आसाम में डिलिमिटेशन हुआ, हुआ कि नहीं? क्यों हुआ? हेमंत बिस्व शर्मा, आसाम का मुख्यमंत्री ने अपना माइंड मेकअप किया कि असमिया को आसाम का मुख्यमंत्री होना चाहिए, इसके लिए डिलिमिटेशन किया। आज अगर हम लोग का डिमांड है ग्रेटर तिप्रालैंड, क्योंकि तिप्रासा को अपना अधिकार चाहिए, तो हम भी वही कर रहा है जो डिलिमिटेशन के साथ आज हेमंत बिस्व शर्मा आसाम में कर रहा है। कोई तो उसको अपोज नहीं कर रहा है। क्यों? जब तिप्रासा कुछ डिमांड करे तो खराब है, कोई और करे, very good idea, Tiprasa करे, very bad idea. आप लोग सोचो, क्या है ये? सब लोग बोलता है। उस दिन मुझे बहुत दुख लगा, मुझे लगा कि मैं छोड़ ही दूं पॉलिटिक्स उस टाइम। किसी ने बोला, "बुबागरा, आप तो सिर्फ देबबर्मा को प्यार करता है।" मैं महाराजा बीर विक्रम का नाती। I was born a Tiprasa. I will live as a Tiprasa and I will die as a Tiprasa. Bhabaranjan, Philip, Bruno यहाँ में नहीं है, साउबुंगा नहीं है, फिलिप अपेतो बीजेपी में चला गया, डॉली, you know, कितना काम किया हमने ब्रू अकॉर्ड के लिए। जब हम लोग का ब्रू लोग कंचनपुर में फायरिंग रेंज के लिए हटा रहा था, मैं गया कांग्रेस के साथ। कांग्रेस पार्टी ने मेरा अपोज किया, तभी भी मैं गया, क्योंकि फायरिंग रेंज में ब्रू लोगों को हटा जा रहा था। नकुल जॉय, जब Bru accord sign हुआ, ना मिजोरम का गवर्नमेंट, ना कांग्रेस, ना सीपीएम, ना बीजेपी। मेबर, आप भी गया था कंचनपुर, "চলে যাও, আর রাশন পাওয়া যাবে না।" हमारा ब्रू लोगों का राशन को रोक दिया, हंगर स्ट्राइक था। एक 4 महीने, 5 महीने का बच्चा मर गया। मैं सब एनजीओ को लेके we went to Kanchanpur. उसके बाद मैं अमित शाह से मिला, "सर, आप तो देश के होम मिनिस्टर हैं, हमारे ब्रू लोग त्रिपुरा के हैं, डुम्बुर हुआ तो हटाया गया, दंगा होता है तो ब्रू को हटाया जाता है, हमारे लोग हैं, आप बांग्लादेश से लोगों को त्रिपुरा में रखते हैं, हमारा ब्रू को आप, हिंदुस्तान के लोगों को आप रेफ्यूजी बोल रहे हैं, ये तो रेफ्यूजी नहीं है, प्लीज कुछ कीजिए।" मेरे सामने फोन उठा के उन्होंने चीफ मिनिस्टर को फोन किया, बोला, "ब्रू को रखना चाहिए त्रिपुरा में।" 2 महीने के अंदर, 16th of January 2020, Bru को जगह दिया गया। कितना अटैक हुआ मेरे ऊपर, नागरिक सुरक्षा मंच, मुकुटहीन राजा गला काट देगा, कितना गाली सुनना पड़ा। किसके लिए? हमारा ब्रू को आज त्रिपुरा में जो पैकेज मिला है, कितना मिला? 724 करोड़। मुझे 1 रुपया मिला? मुझे 1 रुपया मिला? मुझे नीर महल मिला? मुझे संपत्ति मिला, रांग मिला, 724 करोड़ मिला हमारा ब्रू लोगों को, 1 रुपया नहीं लिया। आज मीडिया में सुनाई पड़ता है, 300 करोड़ रुपया खाया महाराजा ने। इसके लिए छोड़ना चाहता हूं राजनीति। आज अगर अंडरस्टैंडिंग करना होता तो चीफ मिनिस्टर अनिमेश बनेगा, मिनिस्टर विश्वजीत बनेगा या अपना वृषकेतु बनेगा या पाथान बनेगा या फिलिप बनेगा, चित्तू बाबू बनेगा। कैबिनेट मिनिस्टर बन जाएगा, एडीसी में डायरेक्ट फंडिंग आएगा, सबको पैसा मिलेगा, इंग्लिश एजुकेशन मिलेगा, ये सब आपको मिल रहा है। मुझे क्या चाहिए? मैं क्या मिनिस्टर बनना चाह रहा हूँ? मैं क्या एमपी नहीं बन सकता था? मुझे क्या मिल रहा है? पैसा मिल रहा है मुझे। एग्रीमेंट में नीरमहल, नुयुंगमा का म्यूजियम मिलेगा? कहाँ है मुरा? कहाँ है मुरा? कुछ मिल रहा है हमको? हमको सिर्फ गाली मिल रहा है, हमको सिर्फ थू मिल रहा है। हमारे ऊपर रोज बांग्ला न्यूज़पेपर में रोज मेरे खिलाफ गाली, पैसा खाया, चोर, बेच दिया। क्या मिल रहा है मुझे? मैंने विजय रांगखोल को बोला, अनिमेश को बोला, मुरा आपको भी बोला, मुझे सिर्फ अच्छा नाम चाहिए कि बीर विक्रम का नाती ने अपना कम्युनिटी को कुछ दिया, तो मेरे मरने के बाद एक अच्छा सा मेरे नाम में, जहाँ भी मैं मरूंगा, एक समाधि बना देना और आप लोग हमको इज्जत देना, रिस्पेक्ट देना, मेरे लिए वही काफ़ी है। लेकिन मैंने एक चीज़ सीखा, आप लोग एक दूसरे को प्यार नहीं करते। पार्टी बनाओ, स्ट्रक्चर बनाओ, बनाऊंगा भी, लेकिन एक प्रॉब्लम होगा। महाराज को सब प्यार करता है, राधा बाला भी करता है, सिंधु कन्या भी करता है, विश्वजीत भी करता है, राजेश्वर भी करता है, पूर्णो भी करता है, रथिंद्र भी करता है, फिलिप और भवरंजन भी करता है, सौदागर कोलोई भी करता है, पाथानलाल भी करता है। प्रॉब्लम है, आप लोग एक दूसरा को प्यार नहीं करता। Thik kok saka? Kubui kok? तो मैं क्या करूं? ये क्रोध, नफरत, हेट्रेड को बदलो। मैं पूरा जिंदगी आपके साथ नहीं रहूंगा। I am tired. मैं थक चुका हूं। मेरा भी परिवार है, मेरा भी मां है, उम्र हो गया है, मेरा भी एक परिवार होना चाहिए। आप लोग बोलते, "बुबागरा आप नहीं रहेगा तो हम लोग का क्या होगा?" अरे, आप लोग अपने आप को उठाइए ना। मेरा काम है आपको प्लेटफॉर्म देना, मेरा काम है आपको एक चांस देना, लेकिन चांस आपको नहीं दे रहा हूं मैं, चांस अनिमेश को नहीं दे रहा हूं मैं, चांस तिपरासा को उठाने के लिए कर रहा हूं। और एक दूसरे से झगड़ने से कुछ नहीं मिलेगा। और अंडरस्टैंड करो। शुक्ला चरण नोआत्या ने आपको डिनाई नहीं किया है। विकास देव वर्मा ने आपको डिनाई नहीं किया है। प्रमोद रियांग ने आपको डिनाई नहीं किया है। संतना चाकमा ने आपको डिनाई नहीं किया है। आपको डिनाई किया गया है तो उनका मालिक ने आपको डिनाई किया है और इन लोगों को बोला है कि ये बात बोलो। असली दुश्मन कौन है? कौन आपको खेल रहा है? उसको आइडेंटिफाई कीजिए। हाँ, we lost Krishnapur. दुख लगा महेंद्र। कहाँ है महेंद्र? लेकिन सबसे दुख कब लगा? जब जैसा ही आपका रिजल्ट आया, किसी ने हमको फोन किया और बोला, "अरे, महेंद्र तो हार गया महाराज, हम बोला था ठीक कैंडिडेट नहीं है।" पुर्नो, जब आप हारा ना बागमा, दुख मत करो, ये आपका सबक है। आप हारा, लेकिन आपको मालूम पड़ गया कि तिपरासा में थानसा परमानेंट नहीं है, हमेशा काम करना पड़ता है। And I love you. Harendra आया है कि नहीं आया आज? नहीं आया आज। सेकंड टाइम हारा है। गौरी बाबू ने बोला, मनेंद्र रियांग ने बोला, इंटेलेक्चुअल ने वोट नहीं किया। क्यों? गौरी बाबू ने बोला कि नौकरी चाहिए था, सुविधा चाहिए था, इसके लिए बहुत लोगों ने वोट नहीं किया। Chamanu, Hongsho कहाँ? No problem, Hongsho. Holi कहाँ? No problem. आप दोनों को एक छुरी दे देता हूं, एक दूसरे को मार दो। जो जिंदा रहेगा, उसको मैं मारूंगा। आप दोनों, एक कहानी सुना है होंगशो, हॉली, दो बच्चा था, एक बच्चा था, दो औरत था, बोला, "ये मेरा बच्चा है," और एक औरत ने बोला, "ये मेरा बच्चा है।" तो एक आदमी ने कहा कि जो बच्चा को तान सकता है, वही माँ है। तो दोनों औरत ने माँ बच्चा को ताना। जब बच्चा रोने लगा, तो एक औरत ने अपना बच्चा को छोड़ दिया और दूसरा माँ ने ले लिया। तो बोला, "नहीं, ये माँ नहीं है, असली माँ ये है।" क्योंकि माँ अपना बच्चा को रोते हुए देख नहीं सकता है। हम आप लोग दोनों को रोते हुए नहीं देख सकते, हम आप लोगों को रोते हुए नहीं देख सकते। I want to leave, मुझे छोड़ना है। मैंने हमेशा कहा, ना एमपी, ना मुख्यमंत्री, ना पोस्ट, ना पद, मैं छोड़ना चाहता हूं। छोड़ूं? छोड़ूं? क्यों नहीं छोड़ूं? दिल्ली में गया अमित शाह से मिलने के लिए। We all went, Vijay Babu, Jagdish Babu was there also. आज जगदीश बाबू नहीं आए, उनका तबीयत खराब है, उन्होंने मैसेज भी भेजा हमको चिट्ठी में। I wish him early recovery. मैं दिल्ली गया। कैप्टन साहब कहाँ हैं? प्लेन में बैठा हूं, मुझे मैसेज आता है, आप तो तिपरालैंड को बेच देगा दिल्ली में इस बार। राजा अपना जमीन को बेचता है? कितना खराब लगा होगा हमको। आज पूरा इंडिया में एक पार्टी है जो ना एनडीए के साथ है, ना यूपीए के साथ है, अकेला अपना जाति के लिए फाइट कर रहा है, न्यूट्रल बन के, वो तिपरा मोथा है। ना हम उनके साथ, ना इनके साथ, जो तिपरालैंड के साथ, हम उनके साथ। और क्या मिला? थानसा तोड़ने का चक्कर में हमारे एमडीसीज को पैसा दिया गया, एमएलएज को पैसा ऑफर किया गया, लेकिन I know कोई भी नहीं गया, nobody left. लेकिन जिसको जाने मन है, उसको रोक तो नहीं सकता हूं ना। लेकिन अगर यही चलेगा तो आपको तिपरालैंड नहीं मिलेगा। तिपरालैंड चाहिए कि नहीं? Government of India को प्रेशर में लाना चाहिए कि नहीं? डेविड मुरासिंग बोला, रोड ब्लॉकेड करो। ओपन माइक में बोलना चाहता तो गवर्नमेंट रेडी हो जाएगा। वो कलकत्ता कभी गया है आप? कलकत्ता में जब रोड में एक्सीडेंट होता है ना अनिमेश, तो दो लोग जब कलकत्ता में लड़ता है, "এই, মারে দেব, মারবো, মারবো, মারবো", कोई नहीं मारता। "এই, আমি মারবো, আমি মারবো", कोई नहीं मारता। अगर करना है, ये, और आपको एडमिट करना पड़ेगा, बुबागरा का पास ये तो है, ये तो है, ये भी है, और इसका लालच नहीं है। अगला एक महीने के अंदर पार्टी को स्ट्रांग करो। पिरामिड सिस्टम नीचे से ऊपर लाएगा। पूरा स्ट्रक्चर दिया हुआ है यहां में। एक भी ऑब्जर्वर को मैं नहीं भेजूंगा। ये ऑब्जर्वर का सिस्टम सबसे थर्ड क्लास है, क्योंकि ऑब्जर्वर ही ग्रुपिज्म करता है। आप लोग अपने एरिया में खुद पार्टी बनाइए। ठीक बोल रहा? No observer. आप लोग लोकल लेवल में अपना ब्लॉक कमेटी बनाइए। वहां में रंजीत, आप हो, सोहेल हो, नो प्रॉब्लम, लेकिन बाहर से कोई नहीं जाना चाहिए। मैं वो अलाउ भी नहीं करूंगा। ये अंदर का बात है, अंदर में रहेगा। ये रिपोर्ट जो पार्टी का स्ट्रक्चर बनेगा, आप लोगों को अपना ब्लॉक कमेटी सब जोनल वाइज हमको 15 अगस्त तक देना पड़ेगा। कहीं में डिस्प्यूट है, no problem, dispute को मैं ठीक करूंगा और मेरा word final word होगा और किसी का वर्ड फाइनल नहीं होगा। उसके बाद हर सब जोनल से एक central committee member आएगा। जो एमएलएज, एमडीसीज है, वो पहले से central committee member है, क्योंकि वो लोग का इलेक्टेड है। उसके बाद भी 20 nominated members president ला सकता है। Vijay Rangkhol is the president, वो लेके आएगा। और उसके बाद कौन प्रेसिडेंट, कौन वाइस प्रेसिडेंट, कौन जनरल सेक्रेटरी, कौन ट्रेजरर, कौन सेक्रेटरी, कौन in charge central committee में बनेगा। और वो पहले ब्लॉक लेवल, पहले primary level, block level, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट लेवल, उसके बाद सेंट्रल लेवल। लेकिन ये सब चीज सितंबर तक खत्म होना चाहिए। हर central committee members, हर district committee members, हर block committee members को आईडी कार्ड दिया जाएगा। पार्टी का मेंबरशिप ड्राइव को अगर करना है तो आप लोग कीजिए, वो भी जब आपका जोनल होगा। आज अगर ग्रेटर तिपरालैंड हमको करना है, तो we cannot compromise with the BJP government in Tripura. Compromise करना चाहिए? कोई बोलता है कि रेगा मिलेगा, जाओ रेगा करो, मैं देख रहा हूं ज्वाइनिंग हो रहा है। लेकिन मेरे एमडीसीज, एमएलए से तो कोई नहीं जाएगा। एमडीसीज, मैं आपको एक बात बोल रहा हूं, अगर जाना है तो अभी चला जाओ। और पूर्णो, भवरंजन, डॉली, अगर टाइम आए ना कि जैसे अरविंद केजरीवाल ने जाके दिल्ली गवर्नर को अपना इस्तीफा दिया और फिर से डायरेक्ट इलेक्शन कराया, अगर हिम्मत हम लोग के पास है, अगर टाइम आएगा तो आप लोग सब 16 का 16 हंसो, चलो मेरे साथ गवर्नर हाउस में, रेजिग्नेशन फेंको और बोलो इलेक्शन करो। वीसी इलेक्शन भी बोला साउथ में नहीं जीतेगा। देवजीत बोल रहा था, मुरा बोल रहा था, हरेंद्र भी बोल रहा था, बहुत लोग बोला कि कमजोर है। साउथ में भी अनकॉन्टेस्ट करके इतना स्ट्रांग बना पार्टी को कि ये लोग आए घर के अंदर तो समझिए कि तिपरा मोथा के घर के अंदर आया। ये फाइट सिर्फ ये दूसरा इलेक्शन जैसा नहीं है। फाइट करने के लिए हिम्मत होना पड़ता है, फाइट करने के लिए जिगर होना पड़ता है। मैं नहीं डरता हूं। रंजीत, आपने बोला किसी से डरता नहीं, kiriya. मैं भी नहीं डरता हूं। मैं सिर्फ अपना मां का और ऊपर लॉर्ड भगवान ईश्वर के से मैं बात सुनता हूं और किसी का बात नहीं सुनता। मेरा दिल बोलता है कि तिपरासा को जस्टिस मिलना चाहिए। Time has come, time has come. और यहां में जो माइनॉरिटीज है, मत भूलो, मैंने उस दिन सुना रामपदो का स्टेटमेंट, जो भी क्रिश्चियन है उनको एसटी स्टेटस नहीं मिलना चाहिए। बहुत बड़ा हिंदू है ना रामपदो। त्रिपुरा में सबसे बड़ा हिंदू मैं हूं। सबसे बड़ा हिंदू मैं हूं। मां मंगल चंडी, बाबा गरिया, हजागिरी, केर पूजा, त्रिपुरा सुंदरी, सब का पूजा मैं करता हूं। मैं धर्म के नाम में तिपरासा को डिवाइड मत करो, वरना भगवान बन के त्रिशूल से तुमको ही मार दूंगा। जाति के नाम में, भाषा के नाम में, स्क्रिप्ट के नाम में, धर्म के नाम में तिपरासा को अगर डिवाइड किया तो शिव का तांडव भी करके मैं भस्म कर दूंगा। We are Tiprasa. We are not scared of anyone. We love everyone. मस्जिद हो, मैं दुआ करता हूं, मंदिर में पूजा करता हूं, बुद्ध मंदिर में विपासना करता हूं, चर्च में प्रे करता हूं, लेकिन कभी भी किसी के खिलाफ नहीं, किसी के नुकसान के लिए नहीं, अपने भले के लिए, जाति के भले के लिए, कम्युनिटी के लिए, भले के लिए। I urge all of you, all of you, party में नया कॉन्स्टिट्यूशन बना है, नया कॉन्स्टिट्यूशन में चेयरमैन नहीं है, अब से चेयरमैन का पोस्ट नहीं है। मैं आप सबको हाथ जोड़ के विनती करता हूं, विजय रांगखोल मेरा प्रेसिडेंट है, उनके नेतृत्व में काम कीजिए, मुझे थोड़ा सा रिलीफ दीजिए, कमेटी बनाइए, कोई वाइस प्रेसिडेंट बनेगा, कोई जनरल सेक्रेटरी बनेगा, कोई ट्रेजरर बनेगा, कोई इंचार्ज बनेगा। बुबागरा का काम दिल्ली में आपके लिए फाइट करने के लिए है, अमित शाह से बात करने के लिए है, हेमंत बिश्व शर्मा से बात करने के लिए है, नरेंद्र मोदी से बात करने के लिए है, राहुल गांधी से बात करने के लिए है। मेरा काम गंगानगर में क्या हुआ, ओम्पी में क्या हुआ, उसके लिए नहीं है। ये आपका प्रॉब्लम है, आप लोग इसको सॉल्व कीजिए, मुझे उससे मुक्ति दीजिए। मैं पार्टी में हूं, लेकिन मेरा काम नहीं है, आती, I tell you, मेरा काम नहीं है कि मैं अमित शाह के संग मीटिंग में बैठा हूं और मुझे फोन आता है, আমার ব্লক প্রেসিডেন্ট না দিলে আমি পার্টি ছেড়ে দেব, मुक्ति करो हमको, मुक्ति करो। मैं तिपरासा के लिए फाइट कर रहा हूं, तिपरा मोथा के लिए फाइट नहीं कर रहा हूं। You all are all, कल जो मुरा ने बोला, पैदा तो तिपरासा बन के हुआ ना, बाद में सीपीएम, कांग्रेस, मोथा, बीजेपी हुआ। मैं आपको बोलना चाहता हूं, मुझे तिपरासा के लिए काम करना है। मुझे कुछ नहीं मिल रहा, ना 1 रुपया मिल रहा है, ना एक पोस्ट मिल रहा है, कुछ नहीं मिल रहा है, ना संपत्ति मिल रहा है। मैं सिर्फ महाराजा बीर विक्रम, मेरे पिताजी किरीट विक्रम, मेरा माँ महारानी बिभु देवी, उनको बोलना चाहता हूँ कि मैंने आपका नाम, अपना परिवार का नाम को ऊपर रखा, क्योंकि कम्युनिटी के लिए कुछ किया। अगर मैंने आपसे टाइम लिया तो मैं आपको एक लास्ट में चीज बोलना चाहता हूं, विमेन को। ओ मेरा bwrwi bodol. You know, आपसे एक चीज सीखा, इलेक्शन के टाइम एक भी bwrwi leader हमको छोड़ के नहीं गया। ये लोग बहुत कम लोग, you know, not a single woman left me. आप मेरा माँ है। किसी ने बोला था उस दिन कि वो जिष्णु कर्ता बोला कि ये तो रोता है, अपना कम्युनिटी के लिए रोता हूँ। अभी भी आपसे मिलता हूँ, आपको हिंदुस्तान में एक भी राजा नहीं मिलेगा जो गरीब परिवार के संग ऐसा गला मिल के मिलता है। सब लोग भेदभाव, मैं दिल से मिलता हूँ। सिर्फ इलेक्शन के टाइम नहीं, हमेशा। वो उनका थिंकिंग अलग है। लेकिन जिष्णु कर्ता को भी मैं बोलना चाहता हूँ, काका, I love you. Politics को छोड़िए, I love you. और टाइम मिलने में आपको भी मालूम पड़ेगा कि मैं सच में आपको आदर भी करता हूँ और प्यार भी करता हूँ। आपका बेटा प्रतीक को भी प्यार करता हूँ। मेरा अंदर कोई नफरत नहीं है, सिर्फ टाइम का बात है। राजनीति में थोड़ा सा पोजीशन स्ट्रांग करना पड़ता है, लेकिन पर्सनली मैं बहुत प्यार करता हूँ। आज यहाँ मैं बोला, फ़ोन में भी फ़ोन करके बोलूँगा, प्यार करता हूँ। विमेन को दो एमएलए बनाया, डॉली ने बोला सिंगल एमडीसी। एक टाइम आएगा, जब 50% MLAs women भी होगा, 50% MDCs women भी होगा। लेकिन रियल टाइम कब आएगा जानता है? जब इस देश का मुख्यमंत्री, इस राज्य का मुख्यमंत्री एक बुरुई होगा, वो भी बुकुंगबारा बुरुई होगा, तब मज़ा आएगा। यूथ को, रोनेल, thank you, बहुत गाली सुनता है आप मुझसे, डांटता हूँ, प्यारा है, लेकिन आपने अपना समय मुझे दिया, I appreciate that. Youth को, TISF को, YTF को मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में सब है, सामने बैठे हैं। You are warriors, you are fighters. Selfie भी लिया, no problem. Fighters, दिल से प्यार किया। आप लोग अभी भी, आपका अंदर करप्शन नहीं है, आपके अंदर अभी भी एक आइडियोलॉजी है। रंजीत, आपने पूछा आपका ideology. Ideology thansa है। मूवमेंट का आइडियोलॉजी थानसा ही होता है। जब हिंदुस्तान का भी फ्रीडम मूवमेंट हुआ था, तो बीजेपी का, आरएसएस के लोग, कांग्रेस के लोग, मुस्लिम लीग के लोग, गुंडा, डकैत, ब्राह्मण, दलित, राजपूत, सब एक होकर अंग्रेजी का खिलाफ लड़ा आज़ादी के लिए। आज़ादी का मूवमेंट में आइडियोलॉजी नहीं होता है, थानसा होता है, एकता होता है। आप लोग थानसा रखो, आपको चांस मिलेगा। उस दिन मैंने TSF का पोस्ट पढ़ा, it felt very bad, मुझे बहुत दुख लगा। विश्वजीत, आप तो TSF से हैं, मानव भी था, शायद सुनील नहीं है यहाँ में आज, उपेंद्र है, जॉन को मैं जानता हूँ, विशु को मैं जानता हूँ। फेसबुक में लिखा, "Bubagra, is this your thansa?" ये मेरा थानसा नहीं है, आपका थानसा है। प्लीज़ अंडरस्टैंड, मैंने बहुत कोशिश की आपको एक करने के लिए, अभी भी एक हो जाओ, थानसा होगा। Don't try to play politics with Bubagra. Come together. We will all be one, one student wing. We'll walk and we will talk for our people. TCF को बोलना चाहता हूँ, रंजन बाबू, रंजन बाबू की जय हो। अबू खैर भी था, तापस बाबू। ये राज परिवार ने कभी भी भेदभाव नहीं किया और जब तक मैं हूं, कोई आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा। मैं चाहता हूं कि त्रिपुरा में मणिपुरी को भी अधिकार मिले। मैं चाहता हूं कि एडीसी में जो बंगालीज हैं, उनको भी अधिकार मिले। और मैं अपने मुसलमान भाई को बोलना चाहता हूं, आपने सीपीएम को वोट किया, आपने कांग्रेस को वोट किया, सीएए के टाइम मैं आपके साथ खड़ा था। पानी सागर के समय जब मस्जिद जलाया गया, मैं आपके साथ खड़ा था। तभी भी आपने सीपीएम को वोट किया, आपने कांग्रेस को वोट किया, जहां में उनका कोई चांस नहीं था, बागमा में कोई चांस नहीं था, लेकिन तभी भी आपने वोट किया। इलेक्शन के बाद बीजेपी के वर्कर्स ने आपको मारा है। सीपीएम का कोई लीडर आया? कांग्रेस का कोई लीडर आया? कोई नहीं। इस बार मिसअंडरस्टैंडिंग से आपने तिपरा मोथा का भी नुकसान किया और अपना भी नुकसान किया। तभी भी मैं आप सबको प्यार करता हूँ, आदर करता हूँ, दुआ करता हूँ, क्योंकि ये हिंदुस्तान एक रिलीजन के लिए नहीं बना है, एक भाषा के लिए नहीं बना है, ये हिंदुस्तान हम सब के लिए बना है। ये मेरा मैसेज टीसीएफ के लिए है। आप आगे बढ़ो, आपके लिए भी अलग से ब्लॉक बनेगा और आपको भी मैं सशक्त करूँगा। मैं चाहता हूँ कि टीसीएफ से भी हमको नेक्स्ट टाइम दो सीट मिले। And finally, to all my Tiprasas, मुझे थोड़ा सा मुक्ति दो। मैं थक गया हूँ, मैं बीमार हूँ, माँ से मिलना चाहता हूँ, परिवार बसाना चाहता हूँ। मैं कहीं नहीं जाऊँगा, मैं यहीं रहूँगा, आपके संग रहूँगा, लेकिन मुझे भी थोड़ा रिलीफ दीजिए। मैं 5.5 साल से खुद का पैसा लेकर ये भी जो आज प्रोग्राम हुआ है, सब मैंने किया। जो हर जोनल लेवल में ऑफिस बनेगा, वो मैं करूँ। मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूँ, अगर आप चाहते हैं कि आप सच में, if you love your Bubagra, थोड़ा मुझे भी रिलीफ दीजिए। अगर मैं ठीक रहूँगा तो आपके लिए काम कर सकता हूँ। और हाँ, मुरा, अगर मैं ठीक रहा तो आपके साथ रोड ब्लॉकेड में खुद भी बैठ सकता हूँ। I will not sell out. जिसको भी डाउट है कि मैं बिक जाऊंगा, असल में मुझे डाउट है कि वो पहले ना बिक जाए। I love all of you all. आप लोग इतने दूर से आए। पार्टी का constitution kindly distribute it. और I would like to also apologize, Rajeshwar, if I hurt your feelings. Sridham बाबू जो नहीं है, if I hurt his feelings, मैंने फ़ोन किया था, नहीं, बिज़ी थे वो। लेकिन मैं आप सबको बोलना चाहता हूँ, आपको बोलना पड़ेगा। हमेशा मैं बोलता हूँ, "I love you." आप लोग ने आज तक मुझे नहीं बोला कि you love me. अभी तक सुनाई नहीं पड़ा। And Bubagra loves Greater Tipraland. सब लोग प्लेनरी सेशन खत्म होने से पहले एक आवाज में Greater Tipraland! Ayuk lokthung. Greater Tipraland! Greater Tipraland! Thansa! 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 Belai belai no hambai, khulumkha, God bless you, God bless Tiprasa, God bless Tipra Motha, God bless IPFT, God bless every Tiprasa. I love you. Hambai. Sini program payakho, tongbagradi, tongbagradi, sini. Women को दो MLA बनाया, डॉली ने बोला single MDC. एक time आएगा जब 50% एमएलएज़ विमेन भी होगा, 50% एमडीसीज़ विमेन भी होगा। लेकिन रियल टाइम कब आएगा जानता है? जब इस देश का मुख्यमंत्री, इस राज्य का मुख्यमंत्री एक बुरुई होगा, वो भी bukung bara बुरुई होगा। প্রচার করেছে, ক্রিটিসাইজ করেছে, তারপরে এডিসি হয়েছে। আর সবচেয়ে বড় দুর্ভাগ্য, আমরা উপজাতিরা, আমি নিজেকে বলছি, আমি নিজে গাধা, কাউকে বলবো না, আমি নিজেই গাধা বলবো। আমি শুয়োরের বাচ্চা, কুত্তার বাচ্চা আমি। কেন? দাঙ্গায় কারা মারা গেছে? যারা যুব সমিতি আন্দোলন করে সিক্সথ শিডিউল দাবি করেছিল। দাবি করেছিল কারা? যুব সমিতিরা। মারা গিয়ে কষ্ট করে দাঙ্গা হয়ে পিসিসির প্রেসিডেন্ট ছিলেন অশোক ভট্টাচার্য, বিধানসভার এমএলএও ছিলেন। উনি কি বলেছিলেন? বিধানসভায় দাঁড়িয়ে ইন্দিরা গান্ধী এডিসি দিতে পারে, সিক্সথ শিডিউল চালু করতে পারে, চালু করুক না, এডিসিকে আমি মাথায় করে বঙ্গোপসাগরে নিয়ে ফেলে আসব। এইসব বিরোধিতা সত্ত্বেও এডিসি হয়েছে। কারা এনেছে? ত্রিপুরার 50%-ই ধরুন বা 60%-ই ধরুন উপজাতিরা, যারা তখন যুব সমিতি করত। 84 ইংরেজিতে এডিসি হলো, 85-তে হলো নির্বাচন। ক্ষমতায় যাওয়ার কথা কার? আজকে আমি মহারাজাকেও সাবধান করে দিচ্ছি, আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড পাবো হয়তো, বা অন্য কোনো ফর্মে হয়তো পাবো। ইলেকশন হবে, দেখবেন যে বিজেপি ক্ষমতায় অথবা সিপিএম ক্ষমতায়। তা আমি গাধা না, আমি শুয়োরের বাচ্চা না, আমি কুত্তার বাচ্চা না। কেমন ধরনের চিন্তাধারা আমাদের, মানসিকতা চিন্তা করেছে। আর একটু মাথায় একটু সহানুভূতি তো থাকা উচিত। যারা মারা গেছে, আন্দোলন করেছে, কষ্ট করেছে, এই আগরতলায় আইন অমান্য করতে গিয়ে আমার উপজাতি মায়েরা বিবস্ত্র অবস্থায় পুলিশের দৌড়ানি, টিএসআরের দৌড়ানি, এই নর্দমায় পড়ে, এইরকম আন্দোলন হয়েছে। এডিসি হয়েছে, ইলেকশন, সিপিএম ক্ষমতায়। কি অদ্ভুত লাগলো আমার কাছে, নিজের কাছেই লজ্জা লাগে এইসব বলতে। তারাই বলছেন পৃথক রাজ্য হবে না, করা যাবে না। আরে ভাই, আমরা বাঙালি, এটা তো সবারই জানা। আমি এখানে কাটিং আছে, আমি আর খুঁজছি না। বাঙালিস্তান গর্বই গর্ব, স্লোগান আছে না? Joto side na, amra Bangali ni slogan side se, বাঙালিস্তান গর্বই গর্ব। আরে জিতেন বাবু, তাদের বিরুদ্ধে একটা কথা কন না, বাজুমন বাবুরা বলুন না, শম্ভুলাল বাবুরা বলুন না। Na. Bui Bangalistan gorboi gorbo hiye misil khebo, andolon khebo, songothon khe tongmole mungsa bo salaiya. Chwng chini nijer jati, nijer buthoi, sasani sadikarni bagwi jokhon sakha, boro se birodhi omo bachao. একটু আগে যা বলা হয়েছে, এটা ঘটবে ভবিষ্যতে। Wngnai, rom rom maha maha sason ma khelainai. Aboni din sokphainai chini pho. Takhurok bukhurok, ভারতবর্ষ, বিশ্ব, ত্রিপুরা তো সাধারণ ব্যাপার। Boni rajnoitik poristhiti chwng joto talo si, হাতের মুঠায়। এখন প্রত্যেকের ফোনে ফোনে এইসব ঘটনাবলী, এইসব কিছু আছে। লাস্ট ঘটনা মণিপুর, এটা অ্যানালাইসিস করেন। Just for experiment. মণিপুরে প্রথম এক্সপেরিমেন্ট এইভাবে করে swi bai swi wailai riye, msu bai msu khailai riye, borok bai borok bulai riye, chwng khomotao tongo. Ebong Manipuro jodi success wngkhe, Manipuro success hole, second Wngwi thanglaisinai. Ang puilano tinini o program ni chini Honorable Presidium, chini oro phai manja phaikha chini ex minister Sir Monindra Reang no bachawi sinimung rwnani bagwi jotono pal khe bini bai yapha khorop di. Haino hai oro chini presidium tinini o pandani, chini oro phai manja phaikha chini madam Pabitra Bhakti Jamatia, chairman TWF Advisory Committee. Bini bai bo pal khe yapha khorop di jotono. Aboni bagwi teisa phaisa paijak, chini oro presidium tini o pandani, chini ex MLA, chini sir Gauri Shankar Reang no bahaino, bachawi sinimung jotono pal khe bini bagwi. Abono chini oro tinini presidium haino hai phai manjak phaijak tai khoroksa chini agi TTAADC ni ex CEM chini sir Buddha no bo haino bini sinimung rwui achukna bagwi koijao. Sajra. Phaidi, chini tinini second day plenary session chengnani bagwi chwng swkang chengnani bai ang koinai, chwng chini national anthem bai chengnai, jotono kisa bachanani bagwi. Ani khorang tomungno ayango counter o bo khwnai tong hangkai, Syndicate o tongnai rok bo khwnawi tong hangkai, chini national anthem jephru chwng start khainai, norok jotono bachadi, kebo achugwi ta tongdi. Ayang counter o tongnai rok, jotono ayang je counter o tongnai rokno bo koinai, jotono chini national anthem chwng jephru chengnai, norok bo jotono kisa bachawi chini national anthem jephru norok jotono bachawi tongdi. Ayang counter o tongnai rok, ani khorang khwnawi tong hangkai, counter o tongnai rok, Ayang counter o tongnai rokno haino teisa koijao. Chwng tabuk chini national anthem chwng chini song play khaijaknai, aboni bai norokno koijao. Yang yang thangyawi kisa jotono bachawi tongnani bagwi. जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल वंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे। जय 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 हे। Hambai. Haino hai saklaijak phiro. Chini second day plenary session o phai tongnai chini joto kha kaham takhuk tei bukhuk song chini warrior songno ang koijao. Norok dati dati khai phaiwi chini o hall o assemble wngnani bagwi. Phaidi, chwng tinini Tang bwtang rok kisisa khwnalaiano. Chini tinini first speaker o tongnai chini Takhuk Sajra Debbarma, TISF ni coordinator, TISF Fighting for Indigenous Students Rights. Aboni logi tongnai chini borom gwnang Takhuk Ranjan Singha, Tipra, TCF, A New Beginning for Progressive Politicals in Tripura. Third, Sir Hollywood Chakma, My Journey and Evolution with Tipra. Aboni yagulo tongnai chini Sir Premlal Molsom. Bini kok, bini topic tongnai, Once a Warrior, Always a Warrior. Aboni yagulo tongnai chini ex MLA, chini borom gwnang Sir Rajeshwar Debbarma, History of Tiprasa Oppression, Then and Now. Aboni yagulo tongnai chini Honorable MLA, chini Sir Paul Dangshu, bini topic tongnai Importance of Media and Social Media for Strengthening the Movement. Aboni logi tongnai chini Madam Pabitra Bhakti Jamatia, bini topic tongnai Series of Communal Violence and Situation of Tiprasas. Aboni logi tongnai Honorable EM, chini borom gwnang Madam Dolly Reang, The Resurgence of Indigenous Tiprasa Through Thansa. Aboni logi tongnai chini YTF ni President tei Honorable EM Sir Runiel Debbarma, Youth YTF and its role in Greater Tipraland Movement. Aboni logi tongnai chini TTAADC ni Honorable Chairman, chini Sir Jagadish, Tipra and its fight for the indigenous people. Aboni logi tongnai chini Tipra Motha ni Honorable President, Sir BK Rangkhol. Greater Tipraland Movement, The Road Ahead. Aboni yagulo tongnai chini Sir Animesh, Leader of Opposition, Tipra Motha Party, Yesterday, Today and Tomorrow. Aboni logi o tongnai official website launch of Tipra Motha Party. And last, keynote address by Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur. Lastly, vote of thanks by Honorable MDC Sir Ganesh. Phaidi, moving towards our first program. Now I would like to call upon on stage Mr. Sajra Debbarma, Coordinator, TISF, to deliver his speech. Oro phai manjak phainai chini joto respected leaders, EM, opposition leader, MDC, tei agini chini Tiprasani bagwi fight khlai thangjak chini okra chakra rok, tei je hachal ni phainai chini joto okra tei chini sak chalai rokno phung kaham. Chwng TISF Tripura Motha Party ni jotoni kusu wings, chwng students rokni problem rokno twi school rogo visit rok khlaio, tei je problem tongmani amorokno twi chwng samung khlai tongo. Wngwi mankha na chwng jotoni slai kusu tei jotoni slai chikon wings Tripura Mothani. Haiphano samung jotoni slai kwbang chinino. Tamoni bagwi hinba responsibility ano bubagrani torof hoite yapharjak kha je chini phainai future generation, je phainai chini Tiprasani, jeni bagwi chwng tak fight khai tongmani amorokno bujirinani bagwi tei borokno saimanani bagwi chwng tamoni bagwi Greater Tipraland sanwi tong. Chwng kwbangma school rogo thangwi visit khaina thangphuru nugo chini schools rogo twi nwngjaknai kwrwi, school kichik michik, master kwrwi, chanani kaham khe bebosta kwrwi. Chwng jototuku mano chini TISF ni hoite bubagrani dagimung bai chwng joto help khainani bagwi chwng khai rio, tei chwng jeswk onek bo khai khlaikha takswk jora twi. Chini omo sudu only 1 year seko chini wings khulukjakmani. Amoni bisingo no chwng onek kisu samung khaikha chini TISF rok takswk jora twi. Tei chwng chini joto wings ni support manwi, joto wings ni okrarokni dagimung bai chwng samung khlai tongo. Nongni kami amchai rogo jodi kuno school rokni students rokni problem tongkhe norok amo bo saimano chwngno. Chwng amoni bagwi always ready, chwng thangnani bagwi, samung khainani bagwi. Chini Tripura hasteo chwng saimano sudu schools ni simi problem ya. Chakri khaina thangkhai salary manya. Jephuru chwng manthai mannani bagwi lama kwrwi, twi kwrwi, hospital kwrwi. Kwbangma problem chini Tripura hasteo tongo chwng saimano. Aboni bagwino ang joto no omono kaisa sana muchungo, omo joto kisuni solution sudu Greater Tipraland no. Chwng jeswk jora twi omo manyasak chini o problem tini butharjaknai, khwna rape khaijaknai, amo hai tongwi thangnai. Thangnai Black Day phuru Khumulwngo jephuru Madhav Bari wngkha, aphuru bo ang sai khwna rikha je chwng jephuru chini borok thwio, chini borok butharjago, aphuru simino Black Day hinwi palon khaio. Ang kai sao jeswk Greater Tipraland maya sak aswk jonono chini Black Day tongnai hinwi. Chwng chini Tiprasani oro ani slai jotono okra rok mangno, norok jotono saimano, norok nugwi bo phaikha agi chini Tripurani tamo obostha tongmani tei tabuk tamo wngkha. Chwng jodi tini omo hai khe bubagrani kok khnaui tak phano thansa tonwi jodi fight khaiya hwnkhe phainai salo chini future generation rok je chini tabuk school college o pori tongnai borok teibo hamya sal nuknai. Tini ang o omo sabo sini ang saimanya, ang o gamsa no ang use khai tongmani, omono nongno tini history sai khwnai rwmano. Omo kaisa Koch Rajbongsi hinwi tongmani bongni gamsa omo. Tabuk o gamsa no ang naitukna paina phano se onek naitugwi ma paikha. Tamoni bagwi hinba thik jorao borok fight khaiyani bagwi, thik jorao borok step nahayani bagwi tabuk borok kwmaui kwmana nai tongkha. Kichasa songkha sudu Assam bai Kolkata o simi se tongsu. Tamoni bagwi borokni aphuru leader kaham kwrwi, borok thik jorao bujiliya, fight khailiyani bagwi bok bo Koch Rajbongsi hinwi norok net rogo nai nai di. Borok tini kwmatwi kwmatwi wngwi onek kom wngwi thangkha. Bok tabuk bongni san, manthaino sannani phan je bong thani aswk borok se kwrwi kha borok protest khainani ba kunu khainani bagwi. Ang tini phungo jotono phung kaphang yapharwi aswkno sanai, norok jotono bubagrano bisas tondi. Aswk khai nongo ang to ani TISF rokno phano sao je ano phano bisas ta khaidi, bubagra jeta sao bono le bisas tondi at least ni. Bono bisas tondi, bo chini bagwi aswk samung khai tongo, chwngno aswk logi ri tongo, bini aswk bini nijini rang khibwi, bini phan khibwi, bini joto kichu khibwi bo aswk khai chwngno chini Tiprasani bagwi aswk khe fight khai tongo. Ang nongno aswkno koinai, norok bubagrano logi ridi, bo chini bagwi samung kahamno khai tongo, tei chini manthairok, sokthairok dotino mannai hinwi chwng kha khaio. Hambai jotono aswk sasi. Thank you, Mr. Sajra Debbarma, Coordinator TISF, for your wonderful speech. Moving to next program. Tabuk ang koinai, chwng amtwi kheno twrwk twrwk chini tini second day session, first plenary session ni. Tini chwng abono sanai, kwbangma khwnamani yagulo, kwbangma hano plenary session tangwi kok simi salainai. Actually, obono plenary session, plenary session o chwng kuno rwchapmung mwsamung kwrwi, chini party ni guidelines, function, role, abo chwng bahai khe khainai, aboni se plenary session hinwi tini bubagra o jagao songchamani hai se. Aboni bagwi meyani hai ayang uyang thangyawi chwng tini jotono chini program approximately tini 4ta ni bisingo no paiyano. Aboni bagwi chini lunch khaibaino yagulo chwng dakti dakti kwbangma yang ayang thangyawi chini o hall o no assemble wngwi tongkha chao. Tang hindi chwng yang yang piring poreng hwnkhe belai naithokya. Hambai. Phaidi hwnkhe, now I would like to call upon on stage Mr. Ranjan Singha, if you are here. I hope he has not yet arrived. Now I would like to again call upon on stage Mr. Hollywood Chakma. Even he is also not here. Great. Okay. Moving to next speaker. Now I would like to call upon on stage Mr. Premlal Molsom on topic "Once a Warrior, Always a Warrior." Sir no koinai, dangsao phai nini nangkukmani kok sapainani bagwi. Hambai. Puilano jotono phung kaham. Regang jing hoi. Regang ngan jing hoi. Tam khorang chikin chikin sla. Jotono phung kaham. Belai belai kheno hambai. Tini second day session of first plenary section. Tinini oro phai manjak phaijak chini most senior leader rok, ex CEM, ex MDC, ex MLA, tei oro chini LOP, Sir Animesh Sir, tei oro EM, CEM, MDCs, tei YTF ni Central Committee ni President, TWF ni President, Tipra Motha ni block hoite phainai, tei chini sara Tripura ni oro participant khainani hinwi phainai rokno ani kha kuphur bai chibai tei ani hamjakma yapharino ang tinini ani topic twino ang kisisa kok sanani chesta khainai. Tinini ani topic wngkha "Once a warrior, always a warrior." Abono twi ang kisisa ang norokni thani sanani chesta khainai. Kok wngkha, puilano ano ani biography no kisa norokno ang sai khwnarinai. Je regional party ba je tabukni ancholik, abo puila 16 June 2000 sono ani parao Saitol hoi Molsom hinwi aro chini borom gwnang tabuk bo kwthang tinini present president Sir Bijoy Kumar Rangkholni yak bai ang 16 June 2000 o ang regional o puila ni movement khaimani. Abono twi ang sanani muchungo takhuk tai bukhuk song, nwng once a warriors, always a warriors wngnani hwnkha hwnkhe chwng tamo tamo khainani nang, abo chwng puila ma bujinai. Tini kwbangma chwng rajnitik dolo nugo takhuk tai bukhuk song. Chini je ideology, je chini imang, je chwng mannani bagwi fight khaimani, abono pokrinani bagwi dirgo 75 bosor jora twi wak bwsa bai, pun bwsa bai, nini rubber chara bai, phemlokjak te, phemlokjak te, tini o condition o chwng kwlai tongo. Karon chwng once a warriors, all a warriors ni kha twi chwng samung khlaiyani bagwi tini divide and rule policy ni kulugwi chwng tongo takhuk tai bukhuk song. Ang tini sanani muchungo, judi nwng once a warriors, always a warriors wngnani hwnkha hwnkhe nini activities tai nini o wansukmung abo sthir khai ma tonnai takhuk tai bukhuk song. Ang tini nugo, kwbangma oro chwng bai chwng bulai rinani, toklai rinani bagwi chokranto kwbangma tabuk kwlai tongo. Tini ang sanani muchungo, miyani je speech khwnawi, chini borom gwnang EM je Babu Ranjan ni kok khwnawi, belai kheno dukhu nangwi tongo takhuk tai bukhuk song. Kokborok bai Kaubru prai 90% mili tongo. Phiya chwng jara Molsom Halam tongnai rok 0% phano Kokborok bai Molsom kok ba Halam kok miliya. Hai phano chwng Kokborok language ni bagwi chwng fight khaiwi chini Molsom bujagwi tongo takhuk tai bukhuk song. Amoni bagwi chwng sabdan ma tongnai. Chwng chini naharmung Greater Tripura Land mayasak chwng chuba choliwi chwng thana nangnai takhuk tai bukhuk song. Kwbangma oro chwng nugo, bishesh bhabe ang Dolaini bo kisa kok sanani muchungo takhuk tai bukhuk song. Puila ani rajnitik jibono 2003 hoite 2008 obdi chwng ancholik chwng BK Rangkhol no 5 bosor chwng MLA snamkha. Aboni pore 2008 hoite 2013 porjonto bono MLA snamkha. Sudu Ambasa ya, chini Dolaio prai ST charta seat tongo takhuk tai bukhuk song. Charta seat o bo takhlai 2023 o tin jon MLA nokhorni chwng phunugwi rikha takhuk tai bukhuk song. Abono once a warrior, always a warrior. Aboni ortho no takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwi ang tini sanai je chwngno kwbangma sao pahari, chwng, yes, chwng pahari no, chwng o pahar no tongo, chwng o pahar no tongo, o pahar o hatai, o hapung, kuchugo tongoi no, chwng oloni bolongni chamung chawi, bolongni twisa twimani a chawi, chini chuchu song, chini bora song thwimani o pahar no thwi thangbai kha takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwi chini chuchu songni o phola tabukbo chwngno kitingwi tongo. O paharno keu chwngno segwi manglak. Judi segwi nanani hwnkhe borok kwthang tongwi manglak takhuk tai bukhuk song. O pahar chini, o pahar, o ADC elaka chini no wngnai, abono Greater Tripura Land wngnai takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwi chwng abo, chwng aboni bagwi once a warrior, always a warrior wngna nangnai. Tai kaisa paithago ang sanai takhuk tai bukhuk song. Chwngno Maharaj ni twidulmung bai tini kwbangma thansa wngwi neta kaham kaham chehra nugwi belai kheno ani khakchang kha takhuk tai bukhuk song. Mane chwng 2000 sonni simi je rajniti khlaimani bisingtwi chini original party no tin char tukra khlaimani pore tini 2023 o haino hai ang borom gwnang Gauri Shankar no nukha, borom gwnang Buddhu no nukha, borom gwnang Animesh sir no nukha, borom gwnang kwbangma chini Mevar Kumar Jamatia songno nukha, abono thansa takhuk tai bukhuk song. Age chwngno bibranto khlaimani, divide and rules policy khlaimani, piring poroi khlaimani no tini bubagrani bisingtwi thansa wngwi leader rokni mwkhang chehra nukmani bagwi ani kha belai tongthok kha, ang bagwi borokni bagwi pal khe yapha khok lamnai takhuk tai bukhuk song. Aboni bai ang koklok bisi saliya, karon oro chini senior most leader rok kwbang kwbangma sanai tongkho, borokni khuktwi chwng kaham kaham kok khwnalainai, abono ang naio, once a warriors, always a warriors wngnani hwnkhe chwng thansa kai ma tongnai, tai chini naharmung ekmatro wngnai Maharaj Bubagra tai Greater Tripura Land chwng 100% tubnai, tubnai hinwi sawino ani o kok kisi sawi samani mwthak sinai, jotono khulumkha, hambai. Maharaj ayu lokthung, Tiprasa ayu lokthung, Greater Tripura Land dakti dakti manthung. Hambai. Thank you, sir, for your encouraging speech. Taisa phari pal khe bini bagwi yapha khorok lainai sir. Haino hai chini next speaker, ang koinai. Kaisa saklaimung, chini bubagrani writing pad, writing pad om hai judi no kebo manwi tongkha hwnkha khe, saboni yago phano, keboni yago phano manwi tongkha khe kisa rw phaigra di yang dangsa o phaiwi. Kebo judi no chini bubagrani writing pad mankha hwnkhe kisa rw phaigra di. Hambai. Okay. Moving towards to next speaker. Now I would like to call upon on stage Mr. Ranjan Singha to deliver his speech. সবাইকে নমস্কার। তো আজকে তিপ্রা মথা পার্টির যে ফার্স্ট প্লেনারি সেশনের দ্বিতীয় দিনের প্রথম অধিবেশন। তো রেসপেক্টেড আমাদের বিরোধী দলনেতা অনিমেষ দেববর্মা মহাশয়, উপস্থিত তিপ্রা মথা পার্টির পদাধিকারীগণ, এমএলএ, এমডিসি এবং এই সম্মেলনে উপস্থিত ওয়ারিয়র মানে কার্যকর্তা সবাইকে আমি আন্তরিক অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। আমাকে আজকের এই সেশনে কিছু কথা বলার জন্য যে বলা হয়েছে, তার জন্য আমি পার্টিকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। বন্ধুগণ, ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাসে এই প্রথম একটা পার্টি, তিপ্রা মথা পার্টি, যে সবাইকে সঙ্গে নিয়ে এগিয়ে যাচ্ছে। এর আগেও ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের জনজাতি ভিত্তিক অনেক পার্টি হয়েছে, কিন্তু এই প্রথম আমরা দেখলাম যে একটা পার্টি ত্রিপুরা রাজ্যের সব অংশের মানুষকে সঙ্গে নিয়ে ত্রিপুরার উন্নয়নের কথা চিন্তা করছে, যেটা আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের রাজ আমলে দেখেছি। ত্রিপুরার রাজ আমলে যে আজকে আমরা যারা, আমরা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, আমরা কোথা থেকে এসছি? আমরা মণিপুর থেকে এসছি। আমাদের পূর্বপুরুষেরা এই ত্রিপুরা রাজ্যে মণিপুর থেকে ওই সময়ে পালিয়ে এসছিল, কিন্তু ত্রিপুরার মহারাজ আমাদেরকে সম্মানের সাথে এই ত্রিপুরাতে থাকার ব্যবস্থা করে দিয়েছিলেন। রাজ আমলে আমাদের অবস্থা সম্পূর্ণ অন্যরকম ছিল, কিন্তু আমরা আজকে আগের যে অবস্থার সঙ্গে যদি আমরা তুলনা করি, কিন্তু সেই অবস্থায় আমরা নেই। এবং আমার সম্পর্কেও আমি একটা কিছু বলি, আমি সেনাবাহিনীতে চাকরি করেছি 22 বছর। কার্গিল যুদ্ধ আমি অ্যাটেন্ড করেছি, high altitude Siachen glacier আমি চাকরি করেছি। আপনারা সবাই জানেন যে সেনাবাহিনীর লোকেরা আমরা রাজনীতি বুঝি না, আমরা কাজ করতে জানি। যদি কেউ আমাদেরকে দায়িত্ব দেয়, আমরা সেই দায়িত্ব 100% পালন করার চেষ্টা করি। ত্রিপুরাতে আসার পর আমি 2000 সালে পেনশন এসছিলাম। আমার মিসেস বিজেপি করত, যার কারণে আমিও বিজেপিতেই যোগ দিয়েছিলাম। দীর্ঘ 23 বছর আমি বিজেপিতে কাজ করেছি। কোনো কিছুর আশায় আমি কাজ করি নাই, কিন্তু সম্মান চাইছিলাম। কিন্তু সেই সম্মানটাও দীর্ঘ 23 বছর, আপনারা হয়তো বিশ্বাস করবেন না, এখানে অনিমেষ দা আছেন, উনার সঙ্গে আমি 2009-এ কাজ করেছি। এই পার্টিতে আমি দীর্ঘ 23 বছর কাজ করার পরও সেই সম্মান আমি পাই নাই। কিন্তু মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর আমাকে যে সম্মান দিয়েছেন, সেটা আমি জীবনে কোনোদিনও ভুলব না। তো বন্ধুগণ, উনার যে স্টাইল, সামনে থেকে নেতৃত্ব দেওয়া আমার খুব পছন্দ হয়েছিল প্রথম থেকেই। লিডার যদি সামনে থেকে কাজ করে, তাহলে সেই কাজে কাজ করার একটা আনন্দ আছে। সেই জিনিসটা আমি ওনার কাছে দেখেছি, যার কারণে আমাকে বলার সঙ্গে সঙ্গে আমি একটা প্রশ্নও করিনি। আমি তিপ্রা মথা দলে 29 জানুয়ারি আমি যোগদান করেছি। যোগদান করার পর আমার স্বভাব, আমি 24 ঘন্টা কাজ করতে চাই। তো তিপ্রা মথা পার্টিতে আসার পর আমি কিন্তু বসে নেই, আমি আমার কাজ করে যাচ্ছি। একটা বিরূপ মনোভাব তৈরি করে দেওয়া হয়েছে। আজকে টিসিএফ তিপ্রা মথার একটা শাখা সংগঠন, আমাদের কাজ করতে অসুবিধা হচ্ছে। কেন? একটা বিভ্রান্তি তৈরি করা হয়েছে। তিপ্রা মথা পার্টি সবাইকে নিয়ে, গত বিধানসভাতে আমরা দেখেছি, মণিপুরি চান্স পেয়েছে, মুসলমান চান্স পেয়েছে, আমাদের বাঙালি ভাইরাও চান্স পেয়েছে, কিন্তু বাকি দলগুলাতে আমরা মণিপুরি, আমরা ত্রিপুরার আদি বাসিন্দা, আমরা ভূমিপুত্র, এই সাতটা বিধানসভার মধ্যে একজন মণিপুরি ক্যান্ডিডেট দেওয়া হয় না। কিন্তু আমাদের মহারাজ কথা দিয়েছেন এবং দুইজন প্রার্থী দেবেন বলেছেন, দুইজন প্রার্থীও দিয়েছেন। যার জন্যে রাজনীতি কোনোদিনও নিজের জন্যে হয় না, রাজনীতি মানুষের জন্য করতে হয়। আজকে যারা রাজনীতি করছেন, সবাই দালালি করছেন। কেউ ত্রিপুরা রাজ্যকে ভালোবেসে রাজনীতি করছে, এমন কোনো ব্যক্তি নেই আমি দেখলাম। যার জন্ম ত্রিপুরাতে হয়নি, সে কিভাবে ত্রিপুরাকে ভালোবাসবে? যাদের জন্ম ত্রিপুরাতে হয়েছে, তারা ত্রিপুরাকে ভালোবাসে। ভারতবর্ষের সংবিধান কি বলা হয়েছিল? সংবিধানে 10 বছরের জন্য ST SC reservation মাত্র। আজকে 75 বছর কেন SC ST development হয়নি? ভারতবর্ষের সংবিধান যখন রচনা করা হয়েছিল, তখন SC ST reservation মাত্র 10 বছরের জন্য ছিল। আজকে 75 বছরেও কেন এসটি ডেভেলপমেন্ট হয়নি, কেন এসসি ডেভেলপমেন্ট হয়নি? আজকে তিপ্রা মথা যে দাবিগুলা, সেটা ওদের অধিকার, তাদের পাওয়ার অধিকার। আমি যেদিন প্রথম রাজনীতিতে প্রথম বক্তব্য রেখেছিলাম আমাদের জনজাতি এলাকাতে, তখনও আমি বলেছিলাম, ত্রিপুরার জনজাতিদের ঠকানো হচ্ছে। ADC sixth schedule মানে কি? ADC sixth schedule মানে কেন্দ্র সরকার ডাইরেক্ট এডিসিকে টাকা দেবে। আমি প্রথম ভাষণেও এই কথাটা বলেছিলাম যে ত্রিপুরা রাজ্যের জনজাতিদের ঠকানো হচ্ছে। আজকে জনজাতিরা তাদের অধিকার দাবি করছে, সেটা নিয়ে টিটকারি করা হয়, হাসি ঠাট্টা করা হয়। সেটা শুনতে খুব খারাপ লাগে। আমি আমার অধিকার চাইছি একটা গণতান্ত্রিক দেশে, সেই অধিকারকে নিয়ে অনেকে ঠাট্টা করে, সেটা নিয়ে টিটকারি করে। আমাদেরকে প্রশ্ন করে, "আপনি কি তিপ্রাল্যান্ডকে সমর্থন করেন?" আমি বলি, "সমর্থন করি, কেন করব না?" সেটা তাদের গণতান্ত্রিক অধিকার, আমাদের গণতান্ত্রিক অধিকার, আমরা তিপ্রাল্যান্ড দাবি করতে পারি। সারা ভারতবর্ষে অনেক জায়গায় হয়েছে, আপনারা দেখেছেন, বড়োল্যান্ড দাবি করেছিল তারা, কার্বি আংলং, নর্থ কাছাড়। আমি তখন চাকুরিতে ছিলাম, যে যে ঘটনা আমরা দেখেছি, আমি বড়োল্যান্ডে ডিউটি করেছি। কি লেখা ছিল সেখানে? আমরা ভয় পেতাম সেখানে, "Back to army, we are not Indian", কালো কালি দিয়ে লেখা থাকতো ওইখানে। সেইখানে আমরা ডিউটি করেছি। সেই বড়োল্যান্ড তারা পাওয়ার পরে আমি 1997-এ 20 দিনের জন্য আমি বড়োল্যান্ডে বেড়াতে গেছিলাম। চাকরিতে থাকাকালীন আপনাদের মতো কিছু সিভিলিয়ানের সঙ্গে আমার বন্ধুত্ব হয়েছিল, তাদের ডাকে আমি 1997 সালে বড়োল্যান্ডে বেড়াতে গেছিলাম। আজকে আপনারা কখনো শুনেন বড়োল্যান্ডে কোনো গণ্ডগোল হয়েছে? সব থেকে বেশি যেখানে গণ্ডগোল হতো আপনারা শুনতেই পারবেন না। আজকে বড়োল্যান্ডের পত্র পত্রিকায় আমরা একটা শব্দ পাই না, এত শান্তিতে আছে সেই জায়গাটা। কার্বি আংলং কত গন্ডগোল হয়েছে, কোনো গন্ডগোল নেই এখন, তারা শান্তিতে আছে। কেননা তাদেরকে কেন্দ্র থেকে ডাইরেক্ট টাকা দেওয়া হয়। কিন্তু আমার ত্রিপুরার ক্ষেত্রে কেন এই বিড়ম্বনা, এই বঞ্চনা, আমিও বুঝতে পারি না এখনো। তো আজকে মহারাজ সবাইকে নিয়ে আমরা 42 জন প্রার্থী আমাদের দিয়েছেন, সেখানে আমাদের দুইজন মণিপুরীও ছিল, দুইজন মুসলমানও ছিল এবং বাকিরা বাঙালি ছিল। আমাকে যখন অনেকে প্রশ্ন করে, আমি বললাম, যদি উনি শুধু তিপ্রাসাদের জন্য ফাইট করতেন, তাহলে কেন আমাদেরকে প্রার্থী করলেন নিয়ে গিয়ে? উনি ত্রিপুরা রাজ্যের ডেভেলপমেন্ট চাইছেন। আজকে যারা ত্রিপুরা রাজ্যে এসছে বা আছে, বেশিরভাগ লোক বাইরে থেকেই এসছিল, কিন্তু ত্রিপুরার মহারাজ কাউকে ফিরান নাই, তাদেরকে সাদরে গ্রহণ করেছেন এবং এই ত্রিপুরা রাজ্যে বসবাস করার জন্য সুযোগ দিয়েছেন। আজকে যে জিনিসগুলো বলতে খারাপ লাগে, অনেকে খারাপ মনে করবে, ত্রিপুরা রাজ্যে কেন আমাদের তিপ্রাসার কোনো মুখ্যমন্ত্রী হয় না? একজন হয়েছিল, দশরথ দেব হয়েছিলেন, তখন বিমল সিনহাও মন্ত্রী হয়েছিল। দশরথ দেব হওয়ার আগে বিমল সিনহা মন্ত্রী হইতে পারেননি, ওনাকে speaker, deputy speaker বানিয়ে রেখে দেওয়া হয়েছিল। কিন্তু যেদিন দশরথ দেব যেদিন মুখ্যমন্ত্রী হলেন, বিমল সিনহাকেও মন্ত্রী করলেন। তো ত্রিপুরা রাজ্যে যে সবাইকে নিয়ে যে আমাদের মহারাজের যে প্রচেষ্টা, সেই প্রচেষ্টাতে আমরা যারা টিসিএফ, আমরা টিসিএফ করতে একটু সমস্যায় পড়তে হচ্ছে, কেননা প্রশ্নগুলা মানে বলতে ভালো লাগে না, এমন এমন প্রশ্ন করে। তো আমরা তাদেরকে বোঝানোর চেষ্টা করি, তারা বুঝতে পারছে না, এটা সৃষ্টি করা হয়েছে। এবং গত বিধানসভা নির্বাচনের একটা আমার যেটা মত, আমরা কেন কম ভোট পেয়েছিলাম, যারা বাকিরা যারা ভোটে দাঁড়িয়েছিল, মানুষের মনে একটা ধারণা ছিল যে তিপ্রা মথা ইলেকশনের পরে বোধহয় বিজেপির সঙ্গে চলে যাবে। সেই রকম একটা ধারণা যারা ভারতীয় জনতা পার্টির লোকেরা মানুষের মনের মধ্যে ঢুকিয়ে দিয়েছিল। তো সেই ধারণাটা আর এখন মানুষের মনে নেই। তো সেইটাকে সামনে রেখে আমরা আগামী দিনে আমাদের যে টিসিএফ, যেটা আমাদের একটা শাখা সংগঠন তৈরি করা হয়েছে, সেই টিসিএফ এর মাধ্যমেও আমরা যেখানে জনজাতি ছাড়াও যারা অনেক ছোট ছোট জাতিগোষ্ঠী আছে, তারা ভয় পাচ্ছে, সমর্থন কিন্তু তাদের আছে, ভয় পাচ্ছে। কেননা আজকে যে রাজনীতি চলছে ত্রিপুরা রাজ্যে, আপনারাও জানেন, আমিও জানি, রাজনীতি যে কোনো দল, যে ব্যক্তি ইচ্ছা মতো করতে পারে, কিন্তু আজকের দিনে ত্রিপুরা রাজ্যে সবাই আপনারা জানেন, এমন একটা রাজনীতি শুরু হয়েছে, একে অপরকে দেখতেই পারে না, দেখতেই চায় না। অন্য দল করলে সেই মানুষটাকে তারা দেখতেই চায় না। মানুষের উপর আক্রমণ করা হচ্ছে বিনা কারণে, বিনা কারণে মানুষের উপর আক্রমণ করা হয়। আমার বাড়িতেও ঢিল ছুঁড়েছে একদিন। আমি একটা সাংবাদিক সম্মেলন করেছিলাম আমাদের মন্ত্রী, মাননীয় মন্ত্রী টিঙ্কু রায়ের বিরুদ্ধে, এবং আমি যে সাংবাদিক সম্মেলন করার পরে আজকে পর্যন্ত না ভারতীয় জনতা পার্টি, না ত্রিপুরা সরকার তার বিরুদ্ধে একটা শব্দও বলতে পারেনি। কেননা আমি যে কথাগুলো বলেছি, সব কথার তথ্য আমার কাছে আছে। আজকে পর্যন্ত সরকার সেই সাংবাদিক সম্মেলনের বিরুদ্ধে কেউ কথা বলেনি, এখন পর্যন্ত বলেনি। গত কয়েকদিন আগে আবার দেখলাম আরেকজন সাংবাদিক সম্মেলন করে সাধু সাজতে চাইছে। বিধানসভাতে প্রশ্ন করা হয়েছে, বিধানসভাতে উত্তর না দিয়ে সাংবাদিক সম্মেলন করে বলছে উনি নির্দোষ। কিভাবে উনি নির্দোষ, তার তথ্য সব আমার কাছে আছে। সেখানের এডিএম সাসপেনশন হয়েছে, যে ব্যক্তির মাধ্যমে তারা টাকা নিয়েছিল, সেই ব্যক্তির বিরুদ্ধে ত্রিপুরা সরকারের রেভিনিউ ডিপার্টমেন্ট তাদের বিরুদ্ধে কেস করেছে, নন বেইলেবল ওয়ারেন্ট জারি হয়েছিল, তারা হাইকোর্ট থেকে বেইল নিয়েছে। আপনারা শুনে থাকবেন, সৌমিত্র চাকমা ঊনকোটি জেলার এডিএম, আমার কারণেই সাসপেনশন হয়েছেন উনি। 8.5 কোটি টাকা হাফিজ করার চেষ্টা করেছিল, সেখানে সরকারেরও কিছু লোকের হাত ছিল, সেই জিনিসটা আমি ধরতে পেরেছিলাম। এবং আমি, আমাদের এনসি দেববর্মা মহোদয় চলে গেছেন, ওনার কাছে আমি নিজে অ্যাপ্লিকেশন করেছিলাম। তনুশ্রী দেববর্মা আমাদের রেভিনিউ সেক্রেটারি, সেই তনুশ্রী দেববর্মা কারণে সেই এডিএম সাসপেনশন হয়েছে। তো রাজনীতি, যে রাজনীতি চলছে, আমরা তো রাজনীতির লোক না, আমরা কাজ করতে এসেছি, আমাদেরকে যে দায়িত্ব দেওয়া হবে আমরা কাজ করব, কিন্তু অন্যায়কে কোনোদিনও মানব না। আপনারা হয়তো শুনেছেন, আমাকে কেনার অনেক চেষ্টা হয়েছে, কিন্তু আমি টসে মস হয় নাই আমি। কেননা আমার লাইফ আমি সেনাবাহিনীতে কাটিয়ে এসেছি, আমরা অন্যায়কে সহ্য করতে পারি না, আমরা অন্যায়কে কোনোদিনও প্রশ্রয় দেব না। আজকে আমার আনন্দ হচ্ছে এমন একটা পার্টিতে যারা দালালের টাকায় রাজনীতি করে তারা। দালালের টাকা নিয়ে তারা রাজনীতি করে, আমার পার্টি নিজস্ব টাকায় রাজনীতি করে। আমরা কি পারি না? আমরাও পারি, কিন্তু আমরা সেই রকম রাজনীতি করব না। আমরা ধীরে ধীরে এগোবো, ঠিক আছে। সেই রাজনীতি বেশি দিন চলে না, যেটার প্রমাণ আপনারা দেখেছেন ভারতবর্ষে কংগ্রেসের অবস্থা। তারা সেই রকম রাজনীতি করেছিল, যার কারণে আজকে তারা মুছে যাচ্ছে। এখন যারা, তারাও শুরু করেছে সেই রাজনীতি, এরাও আর বেশি দিন টিকে থাকতে পারে না। তাই বন্ধুগণ, আমি আমার বক্তব্য দীর্ঘায়িত করছি না। আমি বক্তা নয়, আমি একজন কর্মী। আজকে আপনারা হয়তো জানেন না, যখন আমি বিজেপিতে যোগদান করি 2001 সালে, 2002, 3, 4, এই tribal belt north ত্রিপুরার এমন কোনো ট্রাইবাল ভিলেজ নেই আমি জানি না, আমি চিনি না। কাঞ্চনপুরের আনন্দবাজার পর্যন্ত সব আমি ঘুরেছি। আমার সেই জায়গাগুলোতেই কাজ করতে ভালো লাগতো, যার কারণে আমি সেই দিকেই কাজ করতাম। তো আজকে আমাকে এই পার্টিতে স্থান দেওয়া হয়েছে, পার্টি আমাকে যে দায়িত্ব দেবে সেই দায়িত্ব আমি 101% আমি পালন করার চেষ্টা করব। সেটা আমি আজকে এই মঞ্চে দাঁড়িয়ে আপনাদের কাছে কথা দিয়ে যাচ্ছি। এবং টিসিএফ, যেটা এখনও খুব দুর্বল সংগঠন, ভারতীয় জনতা পার্টিও খুব দুর্বল সংগঠন ছিল, সেটাকে আমরা তৈরি করেছি। এই যে টিসিএফ যে সংগঠন, বর্তমানে খুব দুর্বল সংগঠন, কিন্তু এই সংগঠনটাকে শক্তিশালী করার জন্যে যা যা পদক্ষেপ নেওয়া প্রয়োজন, সেটা আমি এবং আমার সঙ্গে যারা, তাদের সবাইকে নিয়ে আমি এগোবার চেষ্টা করব। এবং আমার সবথেকে যেটা আনন্দ, আমি যেটা আনন্দ পেয়েছি আমার মনের মধ্যে, একটা রাজনৈতিক দল প্রতিষ্ঠা হওয়ার 2 বছরের মধ্যে বিধানসভাতে বিরোধী দল 13 জন বিধায়ক জয়ী হওয়া, সেটা সাধারণ ব্যাপার না। আমি রাজনীতি করেছি, যার জন্য বলছি যে প্রথম নির্বাচনে একজন জিতাও আনন্দের হয়, সেখানে আমাদের 13 জন বিধায়ক জয়ী হয়েছেন। এবং আগামী নির্বাচন আস্তে আস্তে আমরা আগামী যে নির্বাচন, সেই নির্বাচনের মধ্যে হয়তো আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের আমরা সরকার প্রতিষ্ঠিত করব তিপ্রা মথার নেতৃত্বে। সেই আশা আমার আছে, আমার আছে। কেননা আমি সেদিনও বলেছি যে একটা পার্টি এত অল্প দিনের মধ্যে রিকগনাইজ পার্টি হয়ে গেছে, বিধানসভাতে ঢুকে গেছে, এডিসি দখলে নিয়ে এসছে। তার জন্যে এখন আমাদের যে আন্দোলন, সংগঠনকে যদি বিস্তার করতে হয়, তাহলে আন্দোলন কর্মসূচি হাতে থাকতে হবে। আন্দোলন কর্মসূচি যদি হাতে না থাকে, সংগঠন শক্তিশালী হবে না। যার জন্যে আমার পার্টি নেতৃত্বের কাছেও আমার অনুরোধ থাকবে যে কর্মসূচি, সেই কর্মসূচি, ঘন ঘন কর্মসূচি, সেই কর্মসূচি, ছোট ছোট কর্মসূচি আছে। আপনারা জানেন, হাসপাতালগুলাতে দেখছেন কি অবস্থা। জিবি হাসপাতাল ছাড়া যতগুলা ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতাল আছে, কোনো ফ্যাসিলিটি নেই। বড় বড় বিল্ডিং তৈরি হয়েছে, জেনেরিক মেডিসিন পাওয়া যায় না। সেগুলা নিয়ে ছোট ছোট আন্দোলন, ডেপুটেশন, কর্মসূচি কন্টিনিউ থাকতে হবে। তখনই গিয়ে আমাদের সংগঠন আরও শক্তিশালী হবে এবং এই সংগঠনকে শক্তিশালী করলেই আগামী দিনের আমাদের ভবিষ্যৎ উজ্জ্বল থাকবে। একটা কথা বারবার কালকেও এখানে শুনেছি, আমি কালকে সারাদিন ছিলাম এখানে। আমি ধন্যবাদ জানাই তিপ্রা মথা পার্টিকে, কালকে এই মঞ্চের থেকে যারা বক্তব্য রেখেছেন, প্রত্যেকটা একটা হিরোর মতো বক্তব্য রেখেছেন। প্রত্যেককে আমি ধন্যবাদ জানাই, এত সুন্দর বক্তব্য। আমি সারা প্রোগ্রাম আমি বসে শুনেছি এখানে, হয়তো ভাষা বুঝতে না পারি, কিছু কিছু বুঝি, কিন্তু কালকে যে তিপ্রা মথার যে টিম, একটা টিম যেটা লাগে, সেই টিম তিপ্রা মথাতে তৈরি হয়ে গেছে। তো বেশি দিন আর নেই, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের সরকার আমরাই প্রতিষ্ঠিত করব। এই কথা আপনাদেরকে বলে এবং সবাইকে অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানিয়ে এবং আমাদের যে প্লেনারি সেশনের সফলতা কামনা করে আমি আমার সংক্ষিপ্ত আলোচনা এখানে শেষ করছি। সবাইকে ধন্যবাদ, নমস্কার। তিপ্রা মথা পার্টি জিন্দাবাদ। ধন্যবাদ আমাদের রঞ্জন সিনহা মহোদয়কে আপনার মূল্যবান বক্তব্যের জন্য। Phaidi hingkhe chwng tabuk, chwng next speaker phainani sai swkang. Chini ano Tipra Mothani Honorable President, chini Sir Bikram Rangkhol, bobo tini o pandani khoroksa bobo presidium no, sir no koinai bini bachamung rwi kisa sini bo kisa wngna bagwi. Jotono pal khe yapha khoroknwi. Hambai. Haino hai tei kaisa saklaimung. Haino hai tei kisa saklaimung, puila o bo saklai khe. Chini takhuk Khachuk Debbarma, nini Punjab National Bank ni ATM ani yago, nwng jodi no oro tong hwnkhe nwng phaina phaidi. Tabuk haino hai koi phinai, chini bwskango kok narwk phainani bagwi, chini Madam Pabitra Bhakti Jamatia, TWF ni Advisory Chairman. Madam no koinai dangsa o phaiwi nini nangkukmani kok kwchar phainani bagwi. Ang to bubagra phai khe kok sao kok. Jotono no hambai. Chini ha nokphang bubagrani twiphang bai 15 July salnini chini hani bagwi achuklaimani pandani tini tritiyo adhibeshon. Ani je phai manjak phainai ang puila swkang chini hani bubagra Tripura Motha hwnwi chini bwskang phai bacha phaiwi chwngno twi dulwi chini manthaino chini odhikarno nanai hwnwi chwngno twi dul phainai ang bubagrano puila paiphlaimung kwrwi. Tini ni hai salo ang bono khulumung yapharo. Tei bo ani khulumung hamjakmung yapharo. Chini sara Tripura rajyoni tabukni sinmiya ang malai phaimani 1967 son theke tini homchang twi hani bangwi thwi ronai, khaklo guli yachaknai samung tang phainai. Tabuk chini bubagrani khoroksa sengkrak hwnwi tabukbo tongkho chini Tripura Mothani bubagra chongwi nahorwi tongmani gandao. Tiri Bijoy Kumar Rangkhol, Tripura Mothani President. Bono bang jottoni palni wngwi, Mothani wngwi, TWF ni wngwi, ani bektongtwi bono khulumma hamjakma yapharo, bo ayuk kolok khe teibo kaham khlaiwi, chwngno twi dului bubagrano logi rwui tonglangthung hwnwi ang khulumma yapharjao. Teibo ang yapharo bisini bisingono chini bubagrani twi dului tongmung bai 13 jon Bidhan Sabha o tini birodhi dol neta khlaiwi chini bubagra achuk rwmani borok ani khachuksa birodhi dol neta Animesh Debbarmano bani paiphlaimmung kwrwi ani hamjakmung khachuksa Animesh no bani hamjakmung yapharo. Tei ang yapharo chini Tripura ni Motha, Tripura Mothani wngwi bubagra twi dului tongmani tini ADC jara EM, CM, member tongnairokno bo ani khakchangma hamjakmung yapharo. Tei chini MLA tongnairok Bidhan Sabha chini dophani wngwi chini Greater Tipraland ni bagwi je kok chirikhok sai tongnairok Bidhan Sabha mwchang rwui borokno bo ani khakchangma hamjakmung yapharo. Tei yapharo ang chini TWF buma bodol wngwi chini president khlai achuk tabukbo tongo, tak bortoman bo Bidhan Sabha chini MLA Swapna Debbarma. Ang bono bo haino ani khakchangma hamjakma yapharo. Teibo yapharo ani TWF Bwrwi Motha hani bangwi tabukbo thwi rw khe thwi rwnai, bubagrano logi rwui tongnai hwnwi je phai manjak phainani Central Executive Body ang mung khuliya. Oro jotono achukjak nohorwi tongo ani bukhuk songno. Hathai thaisini twibo buksini mwchang rwui, buphang waphang, toksa tokmwlwi, gwdal rwi mwchang rwui, hathai thaisini buphang waphang, bubar bai mwchang rwui, toksa tokmwlwi khorang bai, kukila khorang bai khlai mwchang rwi tong tini. Chini Tripura hao tabukbono nijini kamung chwngbono twi mwchang rwi, je bukhuk song ani buma bodol song phainairokno jotto sai ang ani khak kwchangma hamjakma paiphlai ang yapharo. Tei yapharo oro je phainai ani manjak phainai Tripura Mothani, YTF ni, TSA ni jotto phainairok ani takhuk songno hano hamjagwi, dophano hamjagwi, satung hiya, watwi hiya, tini nokni samungno yakarwi phai oro. Omo kaisa chuba, chuba twmano ho, silai twiwi, da twiwi, thang bachai bulai toklai bono chuba hwnya. Oro je tini Chini bubagra phai sopaikha, chwng jotono kisa bachalaina. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Chini bubagra tini second chini bubagra lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! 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 Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Jotono no hambai. Tini chini oro chini hani nokphang bubagra chwngno twi dului tongnai phai sok phaikha. Hai nwng bubagrano ang joto nwng ang khulumwi yapharjao. Tini khe hai buphang waphang toksa tomlwi pwngrwi mwchangrok tini chini bwrwirok. sakni kamung chumung twi je mwchangrwi oro achuk phaikha hani bangwi hwnwi. Bo mwchangrokni borok phaiya, kamung chumung twiwi. Borok phaiwi Tripura hani wngwi, Tiprasani wngwi samung tang thangnai mwchangrok hi borok phaimani se swmai tangwi. Takhuk bukhukrok, ano nirok tini chini bubagra ano TWF ni advisor chairperson khlai rwmani siya, bon se asibad. Tini nirok ano bubagra chini joro phainairok Tiprasarok ano joro kok thaisa thaini sani sujuk rwjakma bai. Ang mone khlaio, ang asao, ang oroni hao Tripura hao khoroksa achaimani ang sarthok wngkha hwnwi. Takhuk bukhukrok, ang ainjibi ya, burdijibi ya, gyani ya, ang rajnitibid ya, ang Hindi bo maya, English bo maya, kono kisu maya, ang Kokborok ani amani kokno sasa ang poriskar suddo khe sai norokno khna rwjakmaya. Hai phano tini ang kisisa kok sai thangna nangsinai, ang je oroni tini ei boyoso tao phano nirokni thani bachawi kok sani sujuk manwi belai ang khakchangma mano. Bubagrano khulumo. Ang o boyoso ani protigya tongo kaisa. Ang chwrai phoro 10-11 bosor nukha, Rayoti hwnwi Tripura hao. Wansa toboi burung burung rupiji. Aroni je Musulman tongnairokno nok takhragwi okharwi rohoru, gari gari sukdai roho military tobogwi nukha. Boroni musuk pun takhono je refugee phainairok borok tlang thango, a borokno okhari a refugee daphai nukha. Aphuru ang chwrai, hai phano ang uansukha, tamoni omo klai. Joro Musulman rok bai chwrai phoro ching ching tongmani, borok bwlai no rwkhlai horjago, ar phatani borok phai haphai, omo tamo klai. Ang aphuru chini uansuk phaimani. Takhurok, ang kok kwbang logroi sani naiya. Chini bubagra tongo, chini babu soro jotono tongo, borok kok kaham kaham borok thike khwnanai, aswkni kok ang sani muchung. Ani takhuk bukhuk song, omoni ses chini swbaiya, omoni ses chini andolon ya, chini oroni o, e house o, e hall o, e prothom tini Tripura Mothani wngwi achuklaimani panda oro tini swmai tang thangbai jadi hang kobokjago. Toma hwnbale, kebo pod ni bangwi norok asai ta phaiya nai hwn kha kha o, kebo chair ni bang phaiya nai hwn kha kha o. Toma hwnkhe bubagra naharwi je chini poriboti chwrairokni bangwi, bobiswtni bangwi, bahai khe porjonmoni borokni bobiswtni khlai khlai thangmanai, bono asawi norok phainai ang kha kha jago. Ani buma borokrok, nirok oron swmai tang thangbai jadi, chwngno o chini nukhungo aichuk bachawi thapla khibiwi maitwk kasla hugwi twi gola swpwngwi maitwk boksawi jati satrai sogwi. Bwsaino, buphano, bwsano maichuchugwi maimui sung rohoru. Hakhe khai phaiwi tini ani buma bodolok thik tak bohaino. Ani buma song aswk kebo ta tongsini jorao. Chini jora bubagra bachajak, bubagra phaijak, chini jorano bo narwk tong, narwk bo thanai. Bono chwng loge ma rwnai tini, bono pha ma rwnai, ani buma song kebo aswk ta tongwi jadi. Tini chwng nukha, chini bwrwini, bwrwini shokti komya. Nukha na jotono ang kok kisa tisaima tisa sinai. 1980 jon Juner Dangai, jara oro boyosko tongnairok, ani ama takhuk bukhuk soro kebo poknaya kebo buli ta thanglangthung. 80 joner Juner Dangao tabok porjonto aphuru achaiyarok tongjana hwnwi ang kha kao. Bono kisa kisa kok sawi thang ang chesta khainai. Aphuru tamo wngkha, Jotoni sio achukjak chini kwthang Bijoy Rangkhol president tongjago. Chini kwthang tongjago tabok ex EM Chandrodoi Rupini, 1967 son theke borok jokhon TSF jonmo nao aphuru theke ni bo tong tabok bo achukjak kwthang tongo. Bo sio association juner dangai sabo bo tamo wng thangkha. Je oro jara boyosko senior tongnai rok borok jotoni sio association juner danga tamo wngkha. Sukolpito babe Congress 30 bosor sasonni pore Congress song tamo khlaiya 30 bosoro Raima Sharma tangkhlai tei tangkhlai tei horwi ses boroni bunu bikolpo tongjaknai kwrwi. 30 bosor khlaikha. Boni pore tamo kha Congress to khlaikha, khlaikha. Tiprasano komol roni hwnwi komol romaliya. Erpore pahari Bangali bai bai biya korle khoti nai. Aro chini bororok buchiya, kubui chasano Congress thangliya, kwchak phai khele kisa de chini Tiprasa. Aphuru boni sijak, Tiprasa rok kisa bo de chini tongthai jaga de wngna mathai de wngjano hwnwi asa laiwi CPM no vote rwi roi rohorkha. Ekonish babe borok ekok babe tlang thangkha. Chini 1967 jono chini Tripura Bai Jati Jubo Samiti achaimani chini Tiprasa rokno mwthangna nangnai hwnwi songothon bachamani bisingo aphuru TUJS ni khorokbwrwi MLA thangwi recognize wngkha. Jai hok, ang aswk kok lok rwliya, aswkno bukhuk sok. Bachadi, rakdi, 1980 sonno chini bwrwi rok achuk tongliya, chwla rok hajar hajar Shanti Committee hwnwi miya khoroksa borok saka, Shanti Committee hwnwi ring tilangwi line rwi guli bo rwi butharwi chakliya sara Tripura ni jail. O jorao chini bwrwi rok tamo khlaikha, yokliya baidho wngwi chini bwrwi rok kok chaplai chwla rok bolong kharjak, jelo chojak, jaga kwrwikha, chwla rok ma kharliya. Nini CRP, BSF, Shanti Committee tobo twi roknwi jotoni jelo aphani buma rok tongliya. Chwng jekhane chwla rok si kwrwikha, line kok butharjakha, jail chakliya, borok bophuru yok de phaino phailiya. Chwng jekha phano kwthwi kwthwi phaidi. Hanok sorok, bibi sorok, buma sorok, chwng achuk tongliya. Chwng bwrwi hi thwiya ringya. Ani bwsa chikon sano, ani buma biri chwngno, bupha biri jwk bura no bo sabo pusinai, jekbo chwng kwtwi phaidi chwng tongliya, thangwi Dharmagad achuk lai sinai, thwikhe thwikhe oro thwilang sitan hinwi. Killa CRP camp thang singma kasalaikha bukhuksa 250 jona twi. Abro sabo netritwo ro. Tabobo kwthang tongkho kisi Horinath, boni buhi Kriparani Debbarma. Chwng 250 jona twi CRP camp kasaimani. Abro kasai tamo hwnkha borok. Nirok hathai ta kasa phaidi, nirok camp ta phaidi. Oro chwla mamoni camp kwplwng. Nirok ta thani nirokno yak korojwk khe Santharam commandant yak korojwk khe ano sao. Madam, oro ta phaidi. Oro chwla mamoni chwng nirokno narwk maya. Ek kothai chwng sakha. Kichu nirok khal nirok guli rok khe guli roi buthardi chwng khaklai guli yachaknai. Chwng oro ha saka o Tripura o chini odhikar kuno mungsa se kwrwi. Chini Sixth Schedule dabi ni bagwi si Roman script bai Kokborok sani bagwi se chini odhikar no na bagwi se jodi omo hai khe danga khlai police dress narwi kokrwi jodi nwng nok lokho lokho sompoti aswk ni dongso khlai thango borok bwswk thwikha. Tabuk porjonto chini buma buphani mokolni muktwi rangya, 80 sonni jone dangri je butharjakni buma bupha sorok. Tak bo rangya. Kebo ta bokdi bono. Hwnkhe chwng oro kwthang tongwi tamo wngnai, chini bwsai bwsa kwrwi ar chikon chikon rokno sabo pusinai. Buthar khe chwngno bo guli rwi buthar di saheb. Chwng thang 250 jona bachai chwng. Siya, tabo hai satung tongo. Bohok mai kwrwi, satung salo tongo, horo watwi wao satung tongo, salo horo watwi wai. Bwsagoni chini joto ri si thang, bwsagno rani khlaiwi, chwng thang hajar hajar bwrwi thang achuk lai kha. Bukhuk song, chwng bwrwi rok, 80 juner dangkai churi chwng or hai khe bwrwi rok swmai tangwi, thangwi 1 mas 5 din joni tongya khlai. Oro hai khe achogwi bubagra bacha phaiwi bubagra twi dulor hai khe kok salini chwng jora bai ang khamung. Ang tini sani muchungo. Kebono kaisa hingsa dola doli tanglai bai jadi hwnwi. Sudu chwngno mansoknai bubagrani Tiprasani bagwi je oro bai bacha phaimani Greater Tipraland hwnwi bono kaisa chini wansok di hwnwi tini tego sani muchungo. Kebo oro grow vision khelaini ta phari. Kebo oro tongwi BJP thang muchungnai hai khaina hai khaina ang pot bai hangka oro tongya. Ang oro hakhe mai hangka ang tongya. Kebo tangla jon muchung laka tabok phano okhori thangmani jekuno dole thang thangmani hi ang hwno. Kiriya chwng sikrimano kiriya, bubagra bo kiriya. Bubagra is bubagra, Maharaja is Maharaja bo. Bo sara Tripura, kendro sorkarni rang puisa don tobuya phano bo ta bubagra chwngno Tripura hano kaham khlai prosason khlai chalok thangmani bono aswk sompoti tongni paima kwrwi. Tamo chwng buchi. Tak BJP song bubagra hwnya salsa borok chathang wase phano khithaba ma soknai. Bubagra, bubagra, raja, raja. Hani bai bukhuk song, 80 son mokabela khai phaikha. Je hare eker por ek sangbad ano proshno khaikha aphuru no, ang kisa kok ma sasinai. Soyod Muzaffar Hossain barni Rajyopal phaikha. Parai teo ano tilang thangkha. Ar G Bidya Shashi Prakash DM ano nokni tilang thanglaikha. Tamo swng Soyod Muzaffar Hossain barni. Ang siwo Hindi maya, ang buchiya, ang samaya, hai phano ani kaisa bisas. Jodi ang hani wngwi, borokni wngwi, dophani ang jodi samung tangma tongkhlai, ang Kokborok bai sainai, Kokborok bo nanglai khe bo onubad khlainai translation kheno borok tlang lanthung. Aswk kwrak khe ang Kokborokni mang bachajak. Ang kok saikha Kokborok bai, Soyod Muzaffar bo se translation khlainai borok mano hak khana bole. Sao, tamo mano swng. Oro Tripura hao khorok bwswk officer kotor tong, khorok bwswk doctor tong, khorok bwswk police officer tong, khorok bwswk education ni officer tong. Eker por ek bano swng thangkha, ang kha, "Saheb, kebo kwrwi oro ang hisab no romaya." Haini bangwino tini chwng Tripura hani borok rok sosto toposil chwng dabi ma khaio. Haini sawi bo kok thaisa bono aphuru uttor lang maliya. Chwng kichu naya. Boni bangwino officer kwrwi, hai kwrwi, hai kwrwi, mungsa bo se kwrwi kha. Sob bilupto chwngno sujug se rwliya, haini bangni Sixth Schedule dabi ma khaio. Hai rok khe phaikha, Ingreji Hindi maya, abo ani Kokborok se kotor. Hai khe phai bukhuk song, tawan nalai tak do bura jotono si to, nok bwrwi nok bwrwi, English medium bo se porinai tabok, kuno osubida wngliya. Chini phoro kintu osubida wngkha, hai phano chwng chini sudu bwkha rakma bai, bwkha torma bai chwng khlai phai andolon. Ang aphuru bo andolon hwnya ang. Hani niti, jatini niti, dophani niti hini aphuru bo ang khai phaio. Thik tak bo haino ang 14 bosor achogwi ma tongkha. 14 bosor achok tongmani bisingo haino ang bubagra phai sokphai phikha, hani nokphang ang okhari phai phio. Tongmaya. Bwkha tongmaya. O boyos phano tongmaya. Ang oro phai nirok thani je nirok no ani takhuk bukhuk sono. Nirok je mwkhang nuk phaikha. Ani bwswk bo kha bachao, kha thangwi bachao. Ang boyos no boyos maya. Nirok ni mwkhang nukma bai ang asa khlaiwi bubagra je wansukmani Greater Tripura chini dophani phiyokmani phaimani phiyokjaknai, kwbwi kwbwi phiyokjaknai, phiyokjaknai, phiyokjaknai. Kebo ta katwi de. Japhano bui sai tolong thang birodhi dol sanai no borok chiri khogoi. Haphano kebo khunju ta kapai jade. Bwkhao raga nangnai, bwkha tora nangnai. 80 jono poriskar nuk phaikha chwng bwrwirok bachaui. Indira Gandhi mari horkha. Siwo borok. Siphano bo Indira Gandhi raharkha direct bukhuk malai salainai kok hwnwi thangkha chwng. Media song tak bwskango tongo, khub khatungmani borok kaham kaham prochar khai tongo. Kintu aphuruni media rok jon ang Delhi o thangnai teini dino media song Buddha Deb Barma president TUJS ni Abhaynogoro ang saichung aswk press meet khaio, borok 10 jon tongo sangbadi rok. Khoroksa chini paharisa tongo, Srota Ranjan Khisa hwnwi chakma masa tongjak, tabuk tongjak ho. Bo masani chini borokni media kebo kwrwi. Bo swngo Dainik Sangbad, nini boyos bwswk, nini bwsai twma khai, nwng boro achai, nwng bwswk pore kha, mane 10 jona 10 ta kok. Khwnai tongkha, ang kok thaisa phano uttor kha. Media bai sangbadi song, ang kaisa onurudh. Nirok 10 jona, 10 jona, 10 ta, 1 second bai se norok proshno khlai hwnkhlai. Ang o nirok 10 jonani question proshno no ang kok thaisa 1 second bai jawab rwnai. Nirok je swngmani bono nirok o wahai kano reply rokhono uttor rokhono nirok wansuk nadi hwnwi. Tabuk jora tong, agi je Bangla media tongnai rok tak thwi thangbai kha baksa, borok kok samaliya. Bibhinno dabi twi bahai khe thangnai hai khe ang kaisa phano aphuru sakhlai laiya. Ang jokhon Delhi o Indira Gandhi ro thangnai bo pore nirok collection khaidi nirok manai. Ang kuno demand ni bai tam thang no saya. Hai khe khlaiwi takhuk song thangkha, malaikha, phailaikha, onek bo dukhu prokash khlaikha. Kubui kubui no bo tini samung khaiya wngya. Kaham khlaikha, jibonni mote o jara thwinaini poribaro chakri kaisa rwdi hwnwi bo rwkha. Jara sornathi relief camp maya bono bo rwkha. Mane je chwng 11 ta dabi twlang thangmani motamuti bugo si bo samung khlaikha ni. Ang khaiya hwmaliya Indira Gandhi bo khlai langkha chini bangwi. Sixth Schedule bahini aphuru bo rwnai hinwi gosi rwkha. Saptam, Ponchom, Tosil aphuru Sixth Schedule ya. 3 bosor orono ADC o wng bagwi 3 bosorni pore aphuru ani bwsai tongo. ADC member 3 bosor pore swbaiwi khibiwi haini Sixth Schedule gosona khlai Sixth Schedule nirbachonni bagwi ani bwsai boro 5 bosor Sixth Schedule ni member wng thangkha. Dukho nango. Dukho nango hani bangwi, dophani bangwi. Ani bwsarok borok tamo saba, ama, baba nirok hani bangwi, dophani bangwi, jatini bangwi nirok samung khai thango. ADC o no chakri manglai chakri khainai, central o general o ang Tripura hani general o khaiya hwnwi. Ani chwla okra tabo oro engineer, nirokni ashirbad bai loge loge no offer sok phaijak rajya sarkarni, bo yakarwi khibri ang rajya sarkar thangya ama. Ang ADC o khainai, bo ADC o tabuk khai tongo. Takhukrok, ani bwsa chwla kusu, Jamatia hodani gothontantro swiwi, resolution swiwi, porichalona khai thango. Bo hwno ama, ang hodani, Jamatia hodani ang kakmaya. Ang Jamatia hoda bai nang kwrwng thangnai. Babani bumung ang narwkna nangnai, ang tongnai hwnwi bo tabuk bo hoda o bo hin tongo. Takhuk song. Dukho nango. Ang last kok sani naio, kebo ta khathwi di, tebo dukho ta nang di. Cherjaya hwnwi kebo ta wansuk jadi, sabole chernai, sabole cherjaknai. Sabole oro phaidi, meeting o phaidi, misil phaidi, sabole ringnai, sabole ringjaknai. Sak sak si ringjago nangnai. Sak sak si ringjak di. Sak sak si ringjak di. Ang ke oro phaini ridi ringjak. Hai phano ani dorkar tongo, ani proyojon tongo. Bahai Tiprasa ni wngwi, ha ni wngwi, bobisot chwrai busuk bwsai ni wngwi ang tongna nangnai. Ang khoroksa thongkhlai ang mone khlaio, hazar hazar lakh lakh borok tongo oro hwnwi. Hagi jotono wansuk thangbai jadi. Ang last, omo ang ani bubagrano ang khulumwi onurod khaio. Je ano bo oro no kok sani sujuk rojama bai, ani takhuk bokhorok bai malayani sujuk rojama bai, ang belai belai ano ani achaima satta ang bubagrano khulumo. Ang kaisano bubagrano sani muchu, bubagra, omon ang oro moncho kasai kok samani omo last wngnai ang kha kau. Ang omoni ses, ang aswk tongnai, tongsinai. Joto kha thamsa khe tongbai jadi, ta kha thwilai di. Bubagra chairperson khlai rokha, 2 bosor boni kok bai ang tongjakha. Bubagra ang pot naiya, ano pot ta rwdi. Ang nini warriors khoroksa, sengkrakjak chubanai hwnwi ang nini logoni tongnai. Ang omo hai mathe moidano ano ta twi sidi. Kebo ham chajaknai tongo, kebo chajakya tongo. Ang keni bwkhano kosto rwnaiya. Birchik borok bomani bomano ang kebono hongrogwi sarogwi bwkha kosto rwni naiya ang. Ang je jagao tongna thung, takhuk bukhukrok, ang nirokno logi rwi tongnai. Ano nukya hwnwi, phaiya hwnwi ta hwnbai jadi. Phaiwi oro ma bono mangni himbo ta hwnbai jadi. Ang aswkni kok nirok swmai tang thung nirok house o. Tini bubagra chini thani kok kwbangma kwcharnai, tabo kwcharwi tongo. Boni bwkhani je chubai maya, boni bwkhani bubagrani bwkhani chubai maya, boni bwkhani kok sajaknai borok maya, boni yagra debra twi bwkha bai samung tangnai borok loge maya, boni bwkha hwlwima, boni ruk kwrwi. Ekmatro rok boni borok hwnwi bwkhani borok manya kho. Nango boni borok khoroksa. Je borok boni thani khiklai je tongmanai bubagra nini ja ichha nwng charwi bai charwi di karwi bai karwi jepha nwng khaidi hwnwi bwkha berai rok manai manya kho bo haini bo bwkha hwlijak. Bo bwkha dukho nangjak. Tamo bani miya sao, phona, nwng bai ang kok kongmani salaijaknai tongo, salainai. Ang hwnkha bubagra, tongo nini gana o. Ang salainai, ang kichu ya, je nwng samani, je nwng khna rwmani, je samung dage mani, bono ang bwkha bai yachak nangnai ang sao. Tamo sao bubagrano. Je bo ano bermano aro nang tongnai, bo aro berai rw dingkha aro nang tongnai. Ni bukhuk sok. Ta khathi beri, group vision ta khlai lai jadi, chair no ta swi lai jadi. Sudo thangwi, bobisot ni bangwi je bubagra khaitwi, bubagra je khaitwi je achoroi te bono kaisani chwng nahor lai tongnai. Jephuru bo aro hindi, aro phaidi chwba khlai nai, hai khlai nai ka. Aro no joto no kuthui ni thang ning jalang thung. Hin kobogwi no, hai hai. Ang jottono no ani bwkhani hamjakmung paiphlai yapharwi, jottono je jaga tongo, norok jottono kaham khlai orni paimani pore twlwk twlwk thangwi nogo nukhungni bangwi wansok di, nukhung khaitwtwi no chini or dopha bo kaisa Tripura ha bo chini nukhung hwnwi wansok nabai jadi hwn kobok jao. Tamo hwnkhe omoni se se chini andolon kwbangmani chini tongo somoi, chini bwskang 24 Lok Sabha tongo chini, village council tini nirbachon tongo. Ses ya jate village committee je nirbachon wngphuru kaisa phano chini maya khlai joton Tipra Motha sini no achogwi dokhol khaima langthani swmai tang thangbai jadi. Ar 24 Lok Sabha nirbachon bo jotini ni borok oro khoroksa khoroksa kwnwi MP tongmano chwng Kendra Sarkar Delhi Parliament no fight khlainai chwng rohorani wngnai hwnwi joto swmai tang thangbai jadi kobo. Tei ani bubagra jora phainai ani joto tongbainai chini Tipra Mothani chini TW je bwrwi oro bwkha rwui oro phai hamjagwi khulumui tongphainai rok khwnam thai tongnai rok bono hai hai ang khulum phijago. Hai no swmai tang thangbai je kobogwi ni ang khulumma ano kok kisi sabana pare. Chaya tongkhlai joto nakar bai jadi hambai joto no khulumbai jago. Tipra Motha ayuk lok thung. Chini Tiprasa daiti daitini chini odhikar mai bachalangthung. Bubagra chwngno twi dului sak kaham khlaiwi ayuk kologwi tongjalangthung hi hwno tei chini Mata Maharani Bibu Devi bobo sak kaham khlaiwi tongjalangthung hwnwi ang bono bo oro je jaga tongthang bono khulumjagwi jotono no hambai khulumbai jakha. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Hello. Belai khe hambai chini TWF ni advisor chairperson borom gwnangjwk Pabitra Bhakti Jamatia no. Bo bini langma kwswng sao kwbangma violence, kwbangma fights, kwbangma movements khlaima rokno tini sai khna rwkha. Tabuk ang dangsao ringnai chini borom gwnang ex MLA Mwchang Rajeshwar Debbarma no kok narwknani bagwi. Bini kok narwkjaknai kok bothoma hwnkhe History of Tiprasa Oppression Then and Now. Jotono no phung kaham. Tini mo chini bubagrani chaitomung bai kaisa laibuma swijaknani eba swi tongmani panda. Town bai hinkhe omo Tipra Motha achaimani yagulo eba songchamani yagulo puilani plenary session. O plenary session no rwgwinai oro chini bwskango achukjak chini jottoni khani imang, chini khani chati, chini khani mokol, chini manijak kotorkuk, borom gwnang chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma, oro achukjak chini regional fight khlaitani o khoroksa pathfinder, chini oro chwng saimano, chini party ni bo president, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, bono khobwi oro chini bwrwi rokni netri, chairperson jwk Pabitra Bhakti Jamatia, oro achukjak ex minister rok, ex MLA, tabukni Bidhan Sabha ni opposition party chini norok saimano largest opposition party chini mo Tripura hasteni chini party ni no LOP borom gwnang Animesh Debbarma, Chief Executive Members, Executive Members, oro achukjak MDC, MLA, oro achukjak joto Tiprasano hamjaknai, chini dophano mwthangnani bagwinai, lama himjak, lamao himwi tongnai, joto khajani ma phokra takhuk tai bukhuk song. Belai kheno hambai norokno. Miyao ang first session ang attend khai manya. Bahut ani personal obstacle, ani personal task ni bagwi nai ang attend khai maliya. Boni bagwi miya bwkha bisingo norok bai tongphano ang phai maliya. Tini Kaitor eba chini bubagra tini kaham kaham oro privilege rwmani bagwi, especially I thank to Maharaja for giving this privilege. Tini ni mo program o ano emon ekta topics rwkha. Really, the topics is very beautiful. The history of oppression of Tiprasa. The history of Tiprasa oppression then and now. Indeed, it's very beautiful topic. But on the other hand, very sad. Oppression, very sad. O kokno sanani bagwi ano tinini nokni bwskango sanani bagwi nai topic rwkha khajini takhurok bukhurok. Chini mo hao chwng tini Greater Tipraland hok, Tipraland hok, mo shobdo, mo word, chwng chini sak sak belai kheno mokol mukti kwlaio, belai kheno lachima singcha kok, nijini oro je history no chwng repeat khlaikhe, je history no chwng revisit khlaikhe, oro chini monarchy o Maharajani je regime o ekdom non stop 184 king chwng rule khaima nukha. Then 185, now 186. After merger with Indian Union, what we have experienced? Chwng tamo experience wngkha naidi khajani takhurok. Oro chwng tini onek chini population dik theke onek larger tongmani chwng rule khlaimani thousands of year. Kintu after merger with Indian, ekbare drastically chwng tabuk reduce wngkhe only 31% sobaikha. This is the only reason today we are demanding, we are struggling, we are fighting for our survival, we are demanding for Greater Tipraland. Belai kheno uanama singcha khajani takhurok. Ei je 70 years o tamo wngkha chini experience operation. Bibhinno kaida twinai, bibhinno design, single design ya, there are multiple design. Jara oro phatani borok phainai, tabuk je rule khlai tongmani, successive government, 30 years Congress led government, then 10 years CPM, 5 year Congress TUJS, 25 years lagatar nini five consecutive term led by CPM government. And now 6 year, for 10 years baginai BJP IPFT led government. Ei je period o phainai, chini hao chwng Sixth Schedule ma sankha, ষষ্ঠ তফসিল দিতে হবে, Sixth Schedule দিতে হবে, no autonomous, no rest, no Sixth Schedule, no rest. It was our slogan. It was our demand, it was our slogan. A slogan rwi chwng tini oro ADC chwng tini mano. Oro ADC o chwng tini khomota tongnani mano. Chini borokni overall development ni bagwi nai nokni bisingo nok bwsa ani Sixth Schedule salaikha. Sei 60 doshok, 70 doshok, 80 doshogo. Kintu tini sei ADC Sixth Schedule mamani almost 40 years. Almost 40 years. Sei 40 years o chwng tini downtrodden people. In all respect, we are lag behind in comparison to the plains area people. In terms of economic, in terms of education, in terms of socio-cultural, all sphere. Chwng tini onek lag behind. Tamni bagwi onek chini thene operation cholikha, depression cholikha, exploitation, deprivation, oppression. This is the only reason. Aboni khajani ma phokro takhuk tai bukhuk song. Chini boro muchungmani o Rajbarni borok buphuru chini ancholik dol khaino. O Rajbarni susontan, o Rajbarini chini borok buphuru kaisa mosol twi chwngno lama phunukno. Chini borok baru ki halam 19 ta jonojati gusti rokha khainani bagwi nai. Aswk din chwng tini chini bwkha sanwi tongmani chwng tini mankha. 2019, 2020 phainai onek borokno bujokmang bujokmang phainai. In the beginning of 2021, Tipraha Progressive Regional Alliance, different political party, onek ego, onek differences bagwi nai. Once united, then splitted, divided in the name of NCT, in the name of NSPT, in the name of et cetera, et cetera. Kintu chwng tini belai kheno tongthokmani kok khajani takhurok. Ei je prekhapoto phainai, Chwng tini je operation khlaijakmani, aboni kok wngkha chwng sai mano. Ani obhigota ang student movement theke ang politics o phaio. Because I am coming from student politics. Aboni bagwi ang sai mano. Onek swkang da Bijoy song oro jara senior tongnai rok to Bachwi Pabitra songni kok, oro chini da Ananto songni kok, oro chini kwtal chini executive member Robindra Debbarma, Honorable Executive Member Education. Onek swkang borok sinchai. At least 10 years before, 8 years, 5 years before. Da Bijoy song to tebo 25, 30 years before. Chini slai o Tiprasani bagwi khorang tisamani. Thachungo sai thangkha, 18 years babo kaisa operation no. Kintu nukha tamo? Oro chini borok struggle ma khe arm struggle. Chini borokni bagwi nai. O hani bagwi nai freedom. Tiprasani freedom bagwi ma fight ma khlaikha. Kintu chwng sadharon borok rok tamo oporad khlaikha? Kutnabari chwng tamo oporad khlaikha? Kutnabari o ATTF namok dol, militant force, 1996 o ambush o TSR no buthar kwlangkha. Sara Kutnabari, Chakmapara, aro thapla chawi thangkha. Tinjon toru taja sini, kaisa college porinai Hiramoni Debbarma, class 12 porinai Sopon Debbarma, Niranjan Debbarma master, gulli khlai jento. Kwthang pra pra khe buphang saka khawi nai, gulli tham tham khainai, sogwi butharkha ei hao sini hao. Pogwi thangya chwng khajani takhurok. Bwswk violence, bwswk atrocity ei Tripura rajyo chwng nukha. Chwng witness, taboni young blood, young generation rok onok siya. Jara 20 years, 25 years, bororok, boyos rok sikla, tokbok sikla rok siya o gotona rokno. Boro Holdi, sei Satnala Kanchanpurni, aro bai ekoi obostha, sini Riyangjwk bwrwi khorokchano, nok hor soginai, sei nok bisingo khawinai, sogwi khibika. Sabo sok? TSR, jara TSR nirapotta rokhi, nini ani nirapotta ni bagwi nai, sorkarni beton twinai, desh rokhani bagwi tongnai, wansa bai aro communal sristi khlainai, sei bhabe communal turn talangwi sei bhabe butharkha. They are peace loving people from Tiprasa and wansa, borok kuni dino violence naiya. Kintu ek sreni borok tongo violence khlaikha. Eibhabe nini sei oro obo bai bisi chaliya. Nini sai mankha na je ei je Rajchontai, aro bai ekoi obostha. Buthari khibika police, TSR torture. Abo hai khe bohu gotona nukha sini Tripura rajyo o. Nini sei Korbukni digi thangdi, Takumbari o. Aro bo ekoi obostha, sini bukhuk khoroksano. Naked, eto de third degree atrocity khlaikha police TSR rok. Nini se Borobari, sini Uchui para, a para tini parade khlaikha himrikha. Nok soka. Aboni pore chwng saimano TSF ni role onek important, tini ang TSF ni kok ma sao. Chwng oro ni Romoni Babu tongo. Mebar Kumar Jamatia sini former minister. Chwng jotoni ekui batch TSF khlaio. A jaga o sini Manabendra Debbarma. O Mohorani ni ta tong saimaya, sini Manabendra Babu to tong iko iko iko. Ba, iko sini bo. He's a Manabendra Debbarma, former TSF from Mohorani, Kamalpur. Bini nogo bo chwngno shelter o. Bini nogo chwng thuyo. Tan bagwi ma thuikha aro TSR o combing operation thangkha. Boro thang, sini pahari bororokni thani o. Huk chanai rokni thani o. A parani bumung tamo? Saimano bole parani bumung tamo? Asapurno Ruajapara. Salome PS aphuru, tabuk Salome PS. Onek hachal. Mwtai rilaio sini bor ruksung khe hamya chaya wngkha khe. Mwtai rwi tongmano nugwi nai. Thangwi tham tham guli khlai butharwi nai. Wak butharwi bazaro phalwi sogwi tangna bagwi, songna bagwi bali tangma hai khe twi phaikha. Chini borokno kwthwi. Omo khe experience. Bwswk chwng operation khlaijakha. Sadharon borok phaikha o jagao. Bisi dinni kokya. Jirania Chomoni jora phainai dui political rival, Congress and CPM ni political clash ni bisingo phainai Robi Liton thwi thangkha. Robi Liton no buro butharkha? Robi Liton khe ugroponthi. Ei Robi Liton no CPM ni party office bwskango CPM ni neta rok kogo pogwi ta thangdi, sei din Robi Liton no norok sei jaga butharmani chwng pokya. Poriskar. Abo se tamo saka, sei din TTAADC ni mohamanyo Chief Executive Member nai Executive Member a somoyo 2012 sal. Saka traffic accident. Puila puila othocho bini jati, bini bongso, bini takhuk, ei Robi Liton. Kintu Melarman ni nirdeshe, nini boro takhuk phano wngthung, boro bukhuk phano wngthung, nwng party ni line o se kok ma sanai. Kubui gotona no sana muchung tongo bwkha bisingo. Kintu bukhuk twi perekliya, traffic accident hinwi ma saka Radha Charan Babu song. Justice ma mankha? Sandria Debbarma kwthang, tabuk Dosram para kwthang. I was close touch with this family, victim's family. Ei Sandria Debbarma bai. Oro tabuk chini kwtal EM, chini young leader, Runel Debbarma, very close to me on that point of time, still ang remember tongo. Muitu tongo. Bo bai ang thangkha GB hospital o. Thangwi nai FIR TFIR khlainai. All possible means help khlaikha Sandria Debbarma tai Robi Liton family no. Kintu till today, jara criminal, jara borok involve tongnai, khoroksa bo arrest ya, khoroksa bo sasti manya. Ei holo Tripura rajyoni itihas. This is called oppression. Amoni khajani takhurok, sudu abo simiya, police, TSR, rashtriyo sontras simiya. There are so many sontras. Hate mare na bate mare. Boni bagwi chwng ei je Greater Tipraland separate state, chini last vision. Ei je Greater Tipraland, ebong Tipraland ni bisingo fight khai lab kwrwi. Don't fight inside of assembly, outside of assembly. This is my holistic approach to you all of. Though today IPFT party allied with BJP party, but IPFT also fighting for our cause. If today we are fighting each other, then tomorrow we have no word for unification. Maharaja ni vision chwng success ma khainai. Maharaja da bo sulli, bo muchungo je IPFT, please come out, please come out and tie up with us for the greater interest, for the sake of indigenous people of Tripura. Bini bwkha bisingni kok. Hingke chwng sudu bwkha bubagrani bwkha bisingni kok simi chwng hwnai. Chwng bo ma bilap ma khainai, we must also create ourselves. Solely. Chwng thansa naio, chwng thansa naio. Nwng biyang khari yoknai nwng IPFT, nono chwng hasa hamjago, phasu phaidi, phasu phaidi hingke, tini ya khna IPFT no way. Bo realize ma khainai, bo ma phainai. Kintu lama onek hachal. Lama onek hachal. Bono khajani takhurok. Sidu sudu issue twi chwng tini differences wngwi lab kwrwi. Tini oro INPT, tini oro NCT, tini oro Tipraha, tini oro TSP jodi thansa wngwi mothok phaimano khe, tamni bagwi IPFT phaimaya wngnai, tamni bagwi onno party khlai tongnai rokbo phaimaya wngnai. Kintu question of time wngwi mano. Bono bagwi chwng chini bwkha bai chwng love and affection. Only word, four word, LOVE. We have to maintain it. O love no chwng ma khainai. O love bubagrani thani bo tongo, nini thani bo tongo. Hate khlai khe chwng ses wngnai. Boni khajani takhurok bukhurok, Tini ang nong thani o kok sana muchungo abono. Greater Tipraland ni chobani bisingo chwng thangwi nai. Onek onek kisu chini problem tongo tabuk. Ei je present government onek suni deprivation khlaio. Alike nini 25 years CPIM. Chini borok siklano chakri manya. There are thousands of thousands backlog vacancy and current vacancy for ST and SC. Especially ST, not filling up by the present government. Tani bagwi, because of apathy. Borok kuni din nai chini borok. Aboni bai khajani takhurok, kormochari rok bahaino promotion manya. Chini sikito chwrairok bohut, NET SLET, engineer, doctor, MA pass, bohut qualified degree dari chini borok tongo takbo. Kintu borok tini chakri manya. Abo bo kaisa oppression. Aboni khajani takhurok bukhurok. Obono twibo chwng khubui special attention ma tubunai. Jara TISF, jara TSF usongo khubui burning. Whole day ang thwi maliya. Only small issue twinai. That incident occur in the heart of ADC headquarter, Khumulwng, Khumulwng Degree College. Tamoni bagwi TSF and TISF fighting nai? Obo da bubagrani imang? Obo da chini Tiprasani imang? Aboni bagwi ang tini oro sana muchungo joto guardian, joto Tiprasani hamkrai nainai chini joto warriors rokno, leaders, all rank and file. Please, chwng TSF tai TISF no thansa khe tonani bagwi nai ma chaituknai. Borok chini future. TSF bo chini future, TISF bo chini future. Aboni bagwi somosto twinai je fighting, clash, abo belai kheno hamya chini bisingo, abo chini bisingo differences bisi tubu. On bagwi ang tini mo historic ekta momento, time to 10 minutes, 10 minutes lai thangkha na, ang tai bisi kwbang pholongna nailiya. Orono ang ani speech conclude khainai, karon 10 minutes kaisa borok rokni thani hwnkhe onek superstar nayok rokni thani ba nini tamo nai o, tamo nai display khainai wngkhe rokni hwnkhe 10 minutes khe nango, jeta stage rogo thangwi nai o mwsa tamo nai celebrity rokni hwnkha hwnkhe fashion show. 10 minutes bai tamo kok sanai, othocho Maharaja given me such a beautiful topic today. It is quite impossible to conclude within 10 minutes. However, thank you all, my dear brothers. Thank you. Keep unity. Thank you, hambai khulumkha, bubagra khulumkha, hambai. Belai khe hambai, chini borom gwnang ex MLA mwchang Rajeshwar Debbarmano nangkukmani kokrok sai khna rwma bagwi. Tabuk kok sana bagwi jora yapharjaknai borom gwnangjwk EM mwchangjwk Dolly Reangno bo sai khna rwnai The Resurgence of Indigenous Tiprasa Through Thansa abono twi. Jotono no phuaing kaham. Tre ek baki 12ta basa jala so himphi maya ko. Puila o tini 16 tarik 7 mas 2023 Tipra Motha achaimoni 26 mas tao choleha. Boni bsingyo regional party ni prothom bar Tripura rajyo ni history yo plenary session wngo. Amo panda o bo Tiprasa thang anmani kau chalaimo bo pandani dais o achuk tongnai chini sobhapoti bromnang chini BK sir, abin khe Ayung Monindro Reang, chini honorable ex minister, chini bubagra, LOP, all executive members, CM, ex ministers and MLAs, abin khe chini aini colleague MDCs, joto chini TWF ni warriors, YTF ni warriors, TISF, joto nono chini second session bo pandao lamsauye aini khapang khakchangma yaphaiye ano bai Sormila sao 10 minute se kok ma sanai. Khe 10 minute bisingo ang 5 minute sasinai. Aini topic khe kma plenary ortho se puila. Plenary mane kma, chwng football ba cricket je kuno competition o thanai hinkhe puila chini within the team o chini plan nao. Sbo le goalkeeper wngnai, sbo khe defense o tongnai, sbo khe bale, mangle team aswk side, sbo khe bale yathai taknai, sbo khe bale wicket de hi kma kma, abo de ma tongnai nang le planning system. That is called planning ba plenary. Amo ye chwng to 11 jona ya. We are lakhs of lakhs Tiprasa. Bono tuya chwng nai khe chini session nango. Aboni ba pandamo tini aini topic khe kma resurgence of indigenous people through thansa ba thangha. Bo unity o Tipra Motha ni activities bai shortcut o santhang khe Tipra Motha ni thangha bo ideology o Tripura joni Tiprasa rok bo Tipra Motha platform o msa jona o msa jona NGO phu chini participant tong, ADC election phu msa participant tong, ta Bidhan Sabha paiye ba Bidhan Sabha ni chini performance ni mutabek o chini Tipra Motha ni supporter msa bang abono sanma se. Amo pandao ang phu computer ya ba. Computer ya pandao pa record exact figure lang siya, arpho aini bo 26 mas ni experience o je ang kma nuk, abono ang samchu. Akhe Maharaj to busy talking. Ang khe tini o chini uttor side bai tongnai bro, ang to Damsara ni. Uttor side bai tongnai bro khe chini bai medical facility wngtho, education facility wngtho, chini bai closer hinkhe buktwi chwng ma thang, chwng Silchar ma thango. Hoi Karimganj ma thango. Chini Tripura rajyoni phose bro jaga thang chwng Magunda ma thang for medical treatment. Hakhe buktwi khe chini bai distance close, aro jaga no chwng ma thang. Ano bai ang to gorib sa, ang to bini Mumbai, Kolkata ba o foreign rok thang pore jamai ang khe aini education background Silchar jora no paijak kha. Abo pandao ang Silchar tongye pore ha 96 ni 2000 jora ang Assam o tongye toye pore o. Abo bai ang TSF ni khna ha, arpho ang TSF o yapri pai ha, aini life o, aini student jibon ang ma tang biya. TUJS ni khna ha, arpho ang abo si asu bini kahini ba brekhe performance khe abo ang sibiya. College o pore phu ang NGO samung tango bini msa bai pa. Naga rok no support khe o, Dimasa student support khe ha, abini khe ta samo, Khasi student no support khe ye. Silchar o ek somoy o 2009 o jokhon Mizoram o 1997 o chini Bru rok no district council saime, chini Bru rok Mizoram ha o district council ma saimoni keha karon le kma hinkhe abo jaga o bethike discrimination chole o. Nwng rojili chini ha se, ro o achai ro nao raj khe tongnai ro thang tongnai hinkhe government facility lanai hinkhe chini mung bai khe nao ma soinai. Abo panda nao tao naidi chini borok rok Mizoram ni haskam ni phainai rok, kali Tripura jono borok ma sio, Lalbia thangi, ma trek ma pui ma sio. Aro Riang sui rok ya Bru sui rok mami. Thet male joto krim le kine. Thet ma krimoni panda o thang tole nao government ni facility avail khe na panda o baidota dopha no haya phono abo jaga o borok suppress wngya ma tongo. Hinkhe borok sa jemon bubagra samani khe kriye kriye sapsule tongnai. Nije ha saka o thang to panda o nao sal hale khorang twi sadi. Khorang twi sadi, thoi khe thoi ha, thang khe thang ha, arpho sasa ni maithai no chwng dabi ma khe nai. Himo doi khe ye, Mizoram chini Bru tongnai rok khorang twi salai jaha. Kintu bad luck. Khorang twi sai phono, borok le kok baha, dormo bo thang ha, aro kuno Hindu kroi, joto se Christian, slai bo tongo open, borok ba ye. Sorkar bo borok ni, dopha bo borok ni, dormo bo borok ni, ari twi kuk mai mai, kau di hinkhe ba kau ye chini borok pa ma khai jaha dabi kaphano success wngya. Second time wng phiya 2009, bung thramo Jarjukima, 18 years old boy, skam no, keha miscreant, criminal spo baha siya, bung thangye kauthai khuya. Bung kauha, kauya abo jaga o dosa maya Riang rok 2009 o. Hinkhe abo jaga o Riang rok dosa maye, second time 2009 o khe chini Bru no haskam ni no sauye rukhle phiya, apho ang third year pore tong. My God, tini ang pho ekjon bo level o sobai tong khe, ang part of as a community, ani dophani rokhani ba pandale, ang problem solve khe maya phano, ani kau twi se maini odhikar tongo hiya. Ani tini o Tipra Motha no 99% ani abo aphuni songothon, apho Bru student ang vice president Silchar o. Apho ani yugdan joto chung pala khe organize kheye, All Assam Tribal Songho, Dimasa, All Assam Dimasa Student Union, All Assam Khasi Student Union, brao joto Naga Student Union ano nangkhruye chung whole Assam bo Silchar district koloi riye, whole day Deputy Commissioner thio chwng deputation riye, aphu Congress ni amol. Abo khe chwng khe ha. Arphono memorandum joma ripho je khe phono, kintu violence le stop wngtha. Arpho je 1997 chio chini borok sling klaiya tongmo Tripura rajyo o, abo kintu solve khe maya. Aboni bak panda o miyani je clip, video clip chwng nukha. Maharaj ni intervention, Maharaj ni performance, Maharaj ni dophani saka hamyakmung, aboni bak panda o tini ang Dolly Reang 2009 o fight khe ha as a student hisabe jotono tuye. Arpho abo problem I could not solve. Tini o Maharaj Pradyot Kishore ni netrite, bini leadership bai Tripura rajyo o eto 25 bosor, 23 bosor sling klaiye tongmo. They got the chance to breathe in. They got the chance to survive. They, the Bru people in Tripura rajyo from Mizoram ni phainai rao, they got the identity with respect because of Maharaj. Aboni bagwi aini salam, aini khulumung Maharaj ni sakao tongnai. Ang abo je, I am Christian. Ang thwikha angno to hakho, they will bury me, obviously. Ang hakho thangphu joma, yes, Maharaj. Aini Bruno abo phruk nangha, abo lain thi tongnai. Aboni panda o Maharaj no ang second time hambai. Aboni ba panda o Tipra Motha has taught me many things. Ang 2010 o jokhon Tripura phaiphu o, Assam ni Bangla bai Tripura ni Bangla solaiya. Kaita de, saita de samo ang wasu Bangla maya mchiya. Ang Abhoynagar Chinu Das ni o bara to. Hingkhe bai Minoti Debbarma soi malaijakha Brahma sir no tuition phru. Abo khe chole je mai chalai phoro, oi monai tharuk twi di, moro ang mchiya, naisa ma tongkha mlang chai tamo tharuk. Ang khe to phaikho se hiyo. Abo khe salai koto, ai, mane, ang sanai ma khe bo, jokhon chwng community chwng pal khe tongya hinkhe, chini bwkha bo alada wngya tho. Mkoi bai jokhon chal thang khe, khaphang bai chalnai. Chwng jokhon pal khe tongnai, mkoi bai nuklainai, khaphang bo pal wngnai, dopha maya chalainai, chubachu phainai, yongmung phainai. Abo se freedom mainai. Aboni bagwi tini o, abo chini Christian ni Bible ni gan rok, song rok tong, ang khna naio. Asil abo keha gan tong, tao pau tongkha. Ang mchi lamaya, mar cha mung ha mchi lamaya, kintu tao khnate khnate ang mchi mai ha. Abono panda o, chini mind open one nango, broad mind one nangnai, let us be flexible. Chwng consider ma khenai. Tre keha khe chwng ma, let us not only look the black part of a person. Chwng bini character hamya mano ta se tatu kedi. Suppose ta, for example, ang bai Monihar ma sane. Just for example, bai ta joli di do. Just example, udaharon. Monihar bahai sible hai. Don't never look that. What Monihar has contributed in the Tiprasa. Monihar Debbarma Tiprasa e tamo khaika bini good points no se chwng count ma khenai. Abo khe se chini dol rok nai. Aboni o panda o chini o ang bo open up, ang Tiprasa phaika. Bo platform maikha, very prestigious platform. Ang bono sonman riye tini ang Tipra Motha join khemani karono. Bangma Tipra takhu. Je borok bai ang jibono malaikho, malaikha, kau salaikha, tini mchilaikha, maya chalaikha. Tipra Motha has given many things. Tipra Motha Maharaj has taught us how to love. Irrespective of all community, irrespective of all religion, every section of community, whether black or white or msi khana de sitra de, jotto, everyone is welcome on this stage. Everyone is welcome. Everyone is inclusive in Tipra Motha. Aboni bak panda o, tini bo Tipra Motha, bo emon jaga, angno hamyakmung, brekhe hamyaknai abo jinis ta angno phungha. Tini tre keha kau ang ma sanai, ang to Assam-o maximum time ang tongya to haba. 80 son danga, 80 son danga, khnale khnakha, apho we have never experienced. Ang le 80 son danga la achaikho, ang 84 o achaio. Hinkhe takbo jang kaijak phaiye Tipra Motha achai, o 80 son danga, hai wngkha, hai wngkha, joto khnaha. Aboni bagwi ma ong, BK Rangkhol sir no, BK Rangkhol ang se, Bijoy Kumar Rangkhol ni khna. Bah, Bijoy Rangkhol Kumar le, Blongbrook ni top spo. Blongbrook ni top, Bijoy Kumar Rangkhol is very dangerous, he is a militants, underground. Narok jara student sikhito nang bwrwi rok no pho kidnap khetna o. Narok hostel o, mane school ta phai, practically, narok no o ta phai di. Ani babu song ama song bo sao. Who does not love their kids? Na suti wngpho, hostel o tongdi, BK Rangkhol soni dol khna khe, bwrwi no sasuli khakmai nale blongo tnango. Are really ake sao. Kintu in practical, abo mane ang san naimi, pho jinis no never believe. What is pho? Without proof, we should never consider that is truth. Abo panda o tini o, I am proudly, with due respect, but I am sharing the dais with my sir BK Rangkhol, where he has not kidnapped me. Bono kidnap kheya ble, aboni bagwi bini kok bai pho pho himo jinis tano chwng khna ya. Bo boi plus ang chini party bono san naio je tini msingo Phonale hai se, dokhnale hai se, himo abo hai se no jibono takha thwidi. Kehani pisoni o backbiting, abo jibono chwng khe nai ya. Ang bai ang phainai abo Maharaj sao, ang to political experience ya. My political experience in, this is the first time and this is 26 months old. Abo pandao, I have no idea much about politics, but in politics there are sweet as well as bitter part also. Politics o kha bo tongo, ktoi part bo tongo. Both we have to taste. Abo pandao, Tipra Motha, jokhon NGO start wngwi tongphuo, Corona ni somoyo, msa khe chwng door to door, chini ata Osiram song, Sukhobasi Babu song, Mongol Jamatia song, bangma chwng, Poncho Sadhan Jamatia song, bwrwi rok le phaise phai ya puila puila, abor khe chwng movement khailaikha, khailaikha. Din salsa, din salsa, o ang Silchar pore ang Assam tongphu khe, nwng broni phai khe ang le Tripura, broni Tripura, Raja hani ima sao. Raja hani khe joto sio, that means, trin Tripura jobre khe siya phatani borok bai, Raja ni ha hiye sniya o. Mden chiha, Tripura ni identity khe kmai sniya, Raja ni ha. Ang bai chwng joto Raja ni msa, Raja ni bongso, boroni borokno chwng, abono chini porichoi. Abo pandao chwng abor khe samung tanglai tanglai ye. Chini ata Osiram song, chini Ranjit sir ni, bo bini khas bokto borok. TYPC ni movement o, ang pho bung bai palse ang pho join khe ha. Raja hani borok Doli Reang, kintu I have never seen who is Raja. Ang jibono nukya kho. Then one day, 15 of February 2022, 2020 ni 15 tarik February, Maharaj ni Rajbari prothom bar ang jibon nugo. Phaiklai laikha, gari Alto kungha reserve lakha, aro chwng sabo sabo Jamatia tongo, Reang tongo, kebo chwng singlaiya. Masai masai garo gari no chini introduction wngkha, abono thansa. Phailai Rajbari nukha, aphu se prothom bar Raja no nugo. Aphu ang spo spo malaikha, Ranjit Debbarma sir bai malaikha, chini EM Ananto Babu bai malaikha, Bishu Debbarma bai malaikha, broi ni msike spo bai malaikha, Mirami Reang bai. Tini ahano Mirami je jaga bo tongtho ang kok buino ma sanai. Amo pandao no Tipra Motha tini TW tei waya phero phaidi nuno bo kabao bo stage o tongye. Aboni khe malaiye Tripura rajyoni jottoni Maharashtra nangkhrukrwi ma bro Tipra Mothani warrior hisabe prothom NGO o sara Tripura ni bwrwi rokno invite khe ha. Aphu o chwng only maybe we were 53 around. Hingkhe aphu o chini msio Maharaj no question khailaikha, bwrwi phuk kaijaknai, ei wngnai, Ranjit sir no sungniya da sunglaikha Kanchanpur ni bwrwi rok do. Hingkhe masa borok khe high pressure wngye fit wngkha aphu o. Then I ask Maharaj, Maharaj, now ta uba nu CAB ni andolon khai tongo. CAB ni andolon pai khe nini nahimung tamo? Ang bono sungkha. Then Maharaj ano kmasa, beside CAB, Doli, CAB is also a part of CAB keha andolon kma, naoni Tiprasa no, oro Tripura rajyo, naoni ha, ro naoni tre waisa sonman babe o, naoni style ni ba panda, naoni identity ba, naoni survival ba na se, aini bo CAB bo kasomo. Aini next step bo bono tongnai, naono sonman renmani, naoni odhikar loss wngmano, tre waha pheroi nang yao yaphai khuina no pana se, abo se aini future ni andolon hi Maharaj saha. Abo wngyano, ang kha kaiye, aini only question no Maharaj aphu answer rio. E bore kmangkha, ang Animesh Debbarma, tao chini bromno LOP no jibono nukya kho, khibo khnaya kho. E pore Rajbari phailaijaka, beyano so abo chini ex MLA Animesh Debbarma. Ang sa, sir, chubailani khemo se bo tamo khe, corona kri bo chubailai ang no khlumkha re khe. Tao khnaya, kok khnaya tongkha bo. Khe khlumkha pa. MLA wng thang khe, tor leader wng khe hai khe sible, mko yaksa chubailani moja malaya. Doa koi, hiye, dosar, hiye. Hambai hi bungno abo chwng ma thanglaio. Kintu abor khe salai salai bungno din salsa aini constituency bo chini jaga bo bungno tnai boktita rw rikha. Chwng sinilaikha. Hinkhe aboni wngyano jokhon chini 5 tarik February 2021 o khe Maharaj ni Malanchini bas o chini Tipra Motha poila party wngya achaio. Arde ariya na muido de tong. 5 tarik February 2021 Malanchoni bas nokhlao Maharaj khe satung tolao sako kotor khe tola achuk tongya de. Aphuno poila chini Tipra Motha NGO party wng thangkha. Abo pandao abo NGO ni chini movement bai party jokhon phuo taosa chini poriborton wngmo ang nukha. Hinkhe jokhon party wngphu khe chini borok aste aste taosa srang phaikha. O NGO to NGO, chakri bo maya, bokri bo maya. Abo tamo khainai ba? Parliament thangbo kok samaya khe, o Delhi thangbo kok samaya khe, jokhon party bo khe tru tru phailai sapaikha. Hinkhe abor khe chwng nukya nukya jokhon party wngpai pore o ADC ni nirbachon o sampha phu khe kwma wngkha. Maharaj, if you permit me little, I want to say. Jokhon aini experience ma sanai, Nirbachon jokhon wngnani bo khe aro Omorpuro spono rilainai, spono rilainai, hograrok rok propose khe Doli Reang no ridi. Bwrwino bo chance rinai nao. Chini Ranjit sa Doli no ridi. Chini LOP bung sa Doli no ridi. Ano sa Doli, don't poke your nose here and there. LOP ano sa pho, chini brom no oni Manik ma, bini jaga hai pho hai babo ta sadi, nini jaga nung bro tong, aro diyan ri nung samung tang di, heno sa. Abo ri khong ye, mungsa mungsa karono, Maharaj bang kichu ta tax khai laika, ani bad luck, ani ticket cancel wng ye thangkha. Cancel wng thangkhe, chini dol rok, tei waisa phai thani Maharaj no khoma saini phailai phika. Rajbari o phaikha. Phailai ye, aphuru khe mang thangkha, chung bai Patal Koinan dol alliance wngnai thangkha. Ong thang nem phu khe, Maharaj ano sa, "Doli go, now you go and speak to Patal," hin sao. Hai, ang to Patal ni team ya. Why should I speak to Patal? Ang Maharaj no saka, Maharaj ya sambre ye kamchilik phu chungwi tongo, o dui tala saka o. Hwnkhe ang saka, "Maharaj, nung Tripura rajyo achai phaimole, nung bo Bibu Kumari bai Kirit Bikram chini Maharaj ni bohok o. Ang Tripura rajyo no hai raja wngnai hinwi nung achai miya kho. God has sent you with a purpose. Isor nungno Tripura rajyo, Tiprasa ni bsio keha raja hinwi nungno hoimo. There must be a reason and there must be a purpose. Aboni pandao nung tini o twi no pho hor khemaio, hor no pho nung twi khemaio. Nung Patal Koina je jaga o Chandini Reang no hoikha. Aro jaga chung se klom twi khoye, brwi bai club bai chung hor thwiya sa chung feel khemo jaga o. Mang bai Patal Koina doro than nangnai. Aini abo su satma ki odhikar kroi. Abo pandao abor khe salaiye. Chung aro jaga o kuno kuno muha karono Isor ja kore mongol jono kore. Isor je khemo kahani ba sengkhe ba Patal Koinani krai thangkha, ulo hinkhe ang no ringya phikha. Abor khe chung hinlaiye Ranjit sir bo ang no continuously guide khaikha. Bo last dino je dino vote wngye counting phu bo ang no sao, "Doli, nini certificate o nung to painai, nini certificate o nini kamchil sing da twi di dok. Wngya khe boi phlak sa nini certificate no laiye chikhor nai se." Bono guide khe mphai ni hisabe o ang no onek Ranjit sir bo guide khaikha. Aboni bagwi aini heartfelt gratitude to Ranjit sir no hambai mario, chini LOP sahib no hambai mario, Maharaj no bo platform rimon bagwi. Maharaj is groom me up. Maharaj ano twi sakha. Politics oni, what is the taste of politics? Vote kwhamai kwkhoi imser politics ni taste no ano Maharaj phrungkha, ano taste kherikha. Abo bai aini tei waya salam, hinkhe politics o ang sao, somoi somoi o bai Sindhu Koina bai ang broi mangnoi pass wngkhe khub khusi anando, bo to experience bohut politics o hinchong tongmani. Horbo je chung je chongmo chongmori chakhe raja se cha. Ang je chongmo tini ang rangjak kola imo thuye sopno khe mai khe ang kuti poti wngnai. Ang maiya. Chongmori chakhe raja cha hiya o, chongmori no jibono chaya. Onek somoi chaya, dormo kaijo 100 bata hiya o. Abo ba bai Sindhu pass wng maiya, ang kuno mote pass wngjakha. Er pore o na waisuk nai de. Chung 18 jona phaikha, nokni bisas chamo bai, Tipra Motha 18 jona ADC o phainai kebo waisuk maya. Aphule chung blindly, o jara tir thungnai rok, bo number no sure tir nangnai hi chongni chongmai, chongmaya. Arphono keha bisas bai tir chung kaulaio ne, tir tangyo. Habo doino aphu somoi onek bro, chini kormochari pho wngtho, bises khe kormochari. Khikrok nuk khe mkhrok hoyo, mkhrok nuk khe khikrok hoyo. Abo khe kormochari bo wngo, baksa baksa chini bro bo wngkha. Kintu jokhon chung silent vote se abo khe bango. Jokhon chung Tipra Motha 18 jona phai phai pore khe chini bro twi sio dui sio ye, twi sio dui sio ye phai ye. Maharaj ni performance, Tipra Motha ni performance nuk yeno chini bro twi toi, todoi khe toi ye phai ha. Boni bsingo, abor khe omoni bsingo, jokhon chung administration o phai khe, bises khe klarao 17 of them men, and I'm only single a woman. Na waisuk nai di, waisuk nai di, ai bisong no waisuk nai di. Klarao 17 jona ang sang chok broi. Aro o ano IB lumnai kaijak ya sabo tong Rajesh Babu, Suhel, Debojit, borok se ano IB hinlung ye ador khe tong. Te bad baki joto kaijak, mane ang sanai mo khe bosi social media podi rok sao hine ariya. Chung politics o phai khe, kla bai broi pho palma kanai, kla bai broi ek somoi hok chupho wngnai, tini ang phona ma, ang dai phainai himo pho, dai phri phai maya phungnai. Tini msaino sanai, ang nile 3ta sok phainai, ang sok phai maya phungnai. Kintu lot of cooperation, understanding, bihik ni msai ni msio pho ma tongnai. Chini msio bo abo ma tongnai. Kintu je 17 jona men, ang only woman hinpho. I always receive love and respect, cooperation, chini team ni msio, aini colleague ni msio abo ang support maiha. Amo baiya aini colleague rokno bo hambai, chini msio onek somoi brok ba, wailai sulai to tongo no, apho bisut abo chung khabo twi nai ya. Wailai sulai mano, it is past is past. Let us look for the future. You can turn your back only one foot. Only one foot I can turn. But if you look forward, future no hinkhe miles and miles until your eyes go to the end of the sight. Aswk jora nini future tongo, chini bobishyot tongo. Amo panda o chini bsingyo keha platform, keha party no twinang thanai hinkhe chwng betha khe jrom soimo nangnai, patience nangnai, respect nangnai, discipline nangnai. Akhe Maharaj sao party structure bai khe wngnai nangnai. Ang to party experience wngya, chini LOP song, BK sir song, onek experience bo. Atoi no ang khlumung yaphaio. Raja Maharaj 7 bosong bo tibung andolon khe phaimani, tini Maharaj 45 years wngkha. Borokno ang khlumung yaphaio. Borokni tulona khe khe chwng le just bwchlwi siko, chwng bwlai pho se achayakho. Amo panda o atoi songno hambai mario chini chairperson songno. Political structure o khe bwrwi khe wngnai kha ang just mchumo hinkhe it should be a pyramid system. Head o sabo tongnai, party ni chairman, below sabo tongnai, committee, party president, then secretary or vice president, abor khe that should be in a pyramid system. Tre keha ang mchumo khe kma, abor khe no systematic phai nangnai, party ni rule and regulation, party ni constitution ni mutabek o, chini party choli ha singkhe, chini party dingklok khe thangwano ang asa kheo. Aboni o panda o tre keha ang mchumo khe bose. Chwng houhgra pod rikhe khaksa buwa kak wng phano, ta koni koi khaksa buwa kak wng phano, ang ye mung khable na, norok nono yosui sui ang, ano leader snaka. Buwa kak hin phano ano man sonman riyani nangnai. Ang no ya, aini pod no, as LOP used to say. Abo pod no chwng man sonman rilai nangnai, chwng kok khnalai nangnai, abo khe se party le raknai. Jemon tao TWF wngtho, TWF wngtho koni kok ba, khaksa khunju kwkak no chwng riri phano, hai abo phona buma si ble, abo sijak, Takarjola ni si, abono man sonman ri abo ya. Bini chair no se chwng respect ma rwnai, abo khe se chwng future o chini hamnai, abo khe ang je tam chimoni. Abo panda YTF wngtho, TWF wngtho, TISF wngtho, Tipra Motha wngtho, chini party structure, pyramid system wngtho, plus bypass ta khelai di, chwng chair no sonman riye, chwng systematic babe from grassroots level onwards, ward wise, jemon tak Maharaj sao sub zonal level se party committee khana hinkhe, sub zonal level wngkhe, je what is according to my view, go to sub zonal wise, no problem, VC wise o ward wise, primary committee jodi se gothon wng asingkhe, grassroot o yarung rok khe se mphang rok nai, mphang rok khe se mdei bang nai, mdei bang khe se blai bang nai, mthai thai nai. Abo panda o chini ward wise jodi se chini primary committee khe hai hinkhe tre chawa no yang khe ma haio. Abo panda o jang bachai tongha, time to 10 minute se hinkhe ba tahsa lok thana chung Maharaj tongkho, chini LOP tongkho, tre BK sir song tongkho, party ni constitution layout wngnai, rule and regulation chung joto khnaye. Chini miya samo tini poknaima wngkha phujung ga wngkha chaya, ang swkang bo saka. 16 tarik January bo kokma saka, miya samo tini poknaima wngkha pepruma wngkha chaya. Tini o Maharaj ja sao, chini houhgra rok je sao, abono chwng wngkha chuye, ini practical o, field o chwng abo samung tangmaya khe betha khe chanai. Hinkhe tre keha ang kababung lar mchuo, suppose romdi, for example, chini Takarjola, just example, Takarjola ni EM ba MDC ba MLA phungtho, tre kuha constituency o thangye interfere ta khetho. Boini humble request tongnai. Ang le, I am against groupism, na groupism jibon khatungya. I am against politics within politics. Politics ni bisingo politics thungkhe le ang le abole chaya, suja kau. Aboni panda o Tipra Motha is thansa, chini ideology, equality, respect for all, abo ma tongnai. Aini nokhungo, aini constituency o, aini next time jodi se chance maya bacha khe ba, ang de pass wngnai, fail wngnai, abo ba aini slip dana. Aboni bagwi ang nono sujuk riya tho, aini constituency brekhe sajainai. Abo panda o tre kuha constituency ni, tre kuha constituency thangwi interfere khe mani tonglai ha singkhe, chawa nung yang khe ma hiyo. Hinkhe chini Maharaj Pradyot Kishore, bini keha good quality kma, he is a man for all. Bung joto bai equal, joto he embrace to everyone, bini doka o joto no phai kaham. Abo panda o tre keha Maharaj no bang request khemchu. We should never allow anyone meeting you single. Nao tamo hing, ang khe chungo, ang saisung thangye Maharaj bai pusur pusur malaikha. O bai atibo, ai doli ba tamo thang salai kha sido. Sababik abo sondeho phaimayo. Chini o te bai sopna sa, hai doli tam salai kha, bubagra, bro saisung salai kha, ble pusur bo chung khnaliya. Khorang toya khe samo kau hwnkhe abo kau mwnam se. Haya de? Khorang loud, loud o samo hwnkhe truth. Pus, pus, pus salai mo hwnkhe kau si hiyo chung khe riyang khe abo jibon abo kau kaham wngmaya. Abo bai Maharaj, I humbly request you. Whenever you come from Delhi, or London or from Asman se, anywhere, when you come after a 1 month or 2 month or 3, please call all of us and meet openly. Khulam khulam sadi, will be very much satisfied. Otherwise, what will happen? Suspicion will come. Suspicion phainai. Aro ba phona ba doli ba thang rang de la tongkha bu bang thriyo. Tre masa ano koni ko ba Debojit pho sondeho khenai. Haya de? Yes or no? Yes. Abo pando. Jori se bubagra manek ma ha bagra. We are all his kids. We are all his organs of his body. Hingke chung equal love nangnai. Yes, we need equal love, equal treatment, equal opportunity, equal respect. This is what we expect from you, Maharaj. And tre keha ang samchuo, we should never regret of what we have done. Ang aini para bo sao, from grassroots ni je president, sub-zonal ni chairman, VC ni chairman, think you are Maharaj Pradyot Kishore. Think you are EM Dolly Reang. Think you are LOP Animesh Debbarma. Think you are BK Hrangkhawl, Tipra Motha ni president, and think in that way and work. Abo khe chungye samung tangdi. Angno bubagra, angno EM, angno president ni chungye nini daitto, nini pod no tuye respect yourself, nini pod no respect riye daitto palon khe hingke Tipra Motha solid Tipra Motha nai all Tiprasa rok. 13 lokho Tiprasa all will be Tipra Motha. Abo pandao bono ang kabomung tongnai takhurom khuro. Tre keha hingke Maharaj sanai, Kaubru, Kaubru, my dear brothers and sisters, let us, chini mind o Kaubru, Kaubru bono toye hot discussion ta khedi. Jesu Kokborok Roman script ya Maha script bai phongtho, Reang ni kok recognition phongtho, nini purthimbi o nini tongthai sthir kroi hingke, that is nothing, my dear brothers and sisters. Aboni o pandao nini tongthai thir hingke, automatic nini kok phainai. Ang puila aini kok sanma ang tamo mangnai, ang ha saka achai nangnai blena. Yes or no? Ang kok sanai hinkhe, first I should be born on this earth. Amoni bohok twi ang achainai nangnai. Erpore aini jokhon sokphainai ang manai, hingnai, kok sani snungnai. That means aini first tamo tongnai, ha saka ang ma achaigranai. Aboni o pandao, nini kok sanman bagye, nini culture protection khenman bagye, nini religion protection khenma pandao, Tipra Motha is always welcoming. Tipra Motha is a platform. Tipra Motha, Maharaj will protect every community's language. Maharaj will protect every community's culture. Maharaj is equal for everyone. Aboni ba pandao, poila o chini ma, chini tai, chini tongthai no chung thir khe malanai. Yes or no? Yes. Abo pandao, boso nang le tre sanai, ang le bang kok phumai jaya, party ni kok samchuya. Asu sarung ya kau, ang baye, ang je samoni msingo, kromo deramo tongha hingke takhurok khoma khedi, aibi doli samo, chaha hingke bale, thang ya bo kau no, noni field o apply khedi, abo khe se chung chalainai. Bosu sanai kau bomung laruk ye, ai kau rono pairiha, Tiprasa ayuk lautho, Tipra Motha ayuk lautho, Greater Tipraland, khnai no minus to, khakchangha jotono. Hambai, chini Honorable EM, chini Madam Dolly Reang no, bini nangkukmani kok kwchar sono kwchar kwlangmani bagwi. Koinai chini joto speaker rokno kisa time maintain khainani bagwi, je allocated time rwmani tei 5 minutes rok chwng ago kisa mangkha belai chanai, because we have many speakers. Now may I call upon on stage the youngest MLA, the dynamic one. Come. Chini media ni in charge, none other than Mister Paul Dangsu to come over the stage and deliver his speech. A big hand and round of applause for Mister Paul Dangsu. Puilano jotono dipor kaham. Bubagrani blessings bai tini aswk kotor stage o kok sana thangwi tongo ang. This is my first time. And dais o achukjak chini Honorable President, chini elected members, MDCs, MLAs, all the senior leaders, ex-MLAs, ex-ministers, jotono ani kha kaham yapharo. Tini o stage o tongwi, o stage o ang kisisa kok narwknani je sep manmani, chini bubagra no je sep rwmani, obo Tripura haste o bubagra simi no mano. He can make someone From Nobody to Somebody. 4-5 mas swkang kebo ani bumung maya tongmani, siniya tongmani, tini 100-200 le ano sinika. All because of Bubagra. Am bagwi ang hambai ma yapharo. Tini ani topic wngkha Social Media and Digital Communication Unit ni twiwi. O unit ni in charge hisabe ang tini o kok narwgwi tongo. Chini Tipra Mothani char pasta unit ni bisingo chini o Media and Digital Communication Unit bo khobjago kaisa. Chwng frontal o nukjakya phano uklogo tongwi chwng jothesto o movement ni twiwi samung khlai tongo. Ang sana thanai o chini social media ni importance. Social media wngkha chaku hai. Je chaku bai borok butharman, a chaku bai no hospital o operation bo wngo. Am bagwino social media jephuru use khai, chini specially youths rokno sanai, social media no chwng khub sensitive khe use khaina nangnai. Nini kaisa statement chini o movement no, chini dopha tai chini society no hamya message rohoi mano. Chini choba, chini movement no hamya direction no twlang thang mano. Chwng kwbangma nugo social media o chini leaders rok kwbangma kok swilaio. Social media emon kaisa platform, oro nwng bukhuk bwklap kwrwi kebo nono restriction rwya. Nwng je sana muchung, je swina muchung, obono public nugo. Hingke nini o kisisa chikonsa statement pura chini movement no wrong message, buini dopha bai chaya, buini dopha chwngno hamya amhai kaisa message rwrwi mano. Chini je digital media, chini je o communication unit, chwng bahai khe form khaikha. Bubagra saka chini TTADC election paiwi chwng chini o unit no torina nangnai. Election ni swkang, chini Bidhan Sabha election ni swkang, election ni swkang BJP hai kotorma party, CPM hai kwcham party no chwng Tipra Motha chini chikonsa kaisa unit tongo. Chwng borok bai baksa dumlaikha, borokno chwng mechenwi rwkha social media o, borokno chwng chini o media field o chwng borokno phunugwi rwkha chini Tiprasa bo komya hwnwi. Chwng borok hai kwbang salary rwi maya wngo, ba chini borok hai kaham equipments kwrwi wngwi mano. Hai phano chwng Bubagrani chini ideology, chini thansani phan, obno twiwi chwng election o kaham performance khai phunukha. Chwng bo tabuk chini para para kami kami o phunugwi rwkha, Bubagrani khorangno sogwi rwkha. Amtwi hai kheno bwskango bo chini taibo kwbangma plannings tongo. Chwng taibo para para o Bubagrani kokno pirnani, chini o movement, chini o constitutional solution no chwng bahai khe pirnai. Bura burchwk jara smartphone use khaiya, borokni thani bahai khe chwng o kokno tunkhaknai, obono chwng twi chaitogwi tongo. Norok nugwi mankhana uklogo LED screen, norokni phone o salsa salnwi swkang invitation sogwi mani, video sogwi mani, oro videos play wngmani, obo chini uro achukjak kaisa chikonsa unit, chini o team ni samung. Chwng o team ni samung bai se chini 12-13 lakh Tiprasano chwng aware khainani bagwi chaitok lai tongo. Am bagwi ang sana thanai, Bubagra chwngno je 0 ni simi 100 o tisamani, chini Tiprasano tisamani, obo chwng chini Tipra hasteo tai jekunu leader phano bo hai achaiglak. Am bagwi ang bo bono paiphlaiya hambai ma rio, ano o sep rima bagwi. Chini biggest challenge tamo? Chini biggest challenge wngkha chwng 60s, 70s, 80-90 sonno tabukbo follow khai tongkho. Thikno chini naharmung kaisa no wngnai, hai phano chini je da seng, chini je ostro tongmani chwng abono change ma khainai. Tabuk wngkha digital media ni jug. O digital media ni jugo norok bo, norokni jotoni yagono smartphone tongo. Norok kisisa active wngdi, specially chini youths already active tongo, chini youths rok taisa active wngdi. Karon khe chini already district pages tongo, official pages, handles joto block level chwng khulogwi paikha. Norok abono follow khainani se. Norok abono utilize khainani se. Norok abono naiwi norok bubagrani message no pirnani se. Chini unit ni bisingo digital warriors hwnwi tongo. Oro norokni bisingo no achukjak kwbangma tini. Borok chwngno tamo khai norokni kamio jekunu program event wngkha hwnkhe norokni a footage, norokni a clips chwngno rohogo. Hwnkhe tabuk chini oro 30% se amhai message phaio ba footage phaio, videos phaio. Norok active wngwi norok jara block presidents, secretaries jara tongnai, norokno ang koinai, norok active wngwi norok jani jani blocks ni jara digital warriors tongnai, borok bai kwrwngdi, borok bai kwrwngwi chwngno taibo norokni activities rok chwngno rohordi, haikhe se chwng taibo Tipra hasteo chini Tiprani chini o movement ni kokno pirwi mannai. Aswk sawino ang bubagrano hambai yapharwi ani kok pairikha, hambai. Hambai, chini Honorable MLA, chini bubagra kisa chwngno kok kwcharna muchungjao. अच्छा, मैं तो बात करूंगा, लेकिन आप सबसे एक सवाल पूछना था, क्वेश्चन था। आप लोग को भूख लगा है? क्योंकि हमारा एमएलए रंजीत बात करेगा, उसके बाद होंगशो है, उसके बाद मैं चाहता हूं कि हमारा एक दो लीडर्स और भी है जो बात करना चाहता है। आप लोगों को भी ओपन राउंड करना था। किसी को क्राउड से अगर किसी को, कोई लीडर को कुछ बात करना है, वृषकेतु, कमल, आप लोग जाकर, मेवार, आप लोग जाकर सबसे एक, जिसको बात करना है 5-5 मिनट के लिए, वो भी ओपन सेशन में पाँच-छः लीडर्स को, सबको चांस नहीं मिलेगा, क्योंकि leader of the opposition Animesh को भी बात करना है, विजय कुमार रांखल को भी बात करना है, और जगदीश बाबू का तबीयत ख़राब है, इसके लिए मैं बात करूंगा। तो आपको डिसाइड करना है कि अभी ब्रेक लेना चाहिए और उसके बाद मिलना चाहिए, या अभी कंटिन्यू करें और उसके बाद डायरेक्ट लंच होके ख़त्म कर दे। कंटिन्यू? ठीक, ठीक। तो क्लियर है। I expect everyone to come then. ठीक है। Next speaker is Ranjit Debbarma. Thank you, Bubagra. Now I would like to call upon Honorable MLA Sir Ranjit to come over the stage and deliver his speech. Puilano pandani okra Bubagrano ani khuluma yapharwi thaisa thaini kok sanani hinwi oro phaikha. Tai dais-o tongnai joto borom gwnang ojama, tai chini party plenary-o jara phainai jotonono kha kaham tai hamjakma yapharwi ang kok thaisa thainwi sanani naio. Kha khlaio, ani judi samani chaya tongkhai, norok jotono nakarnai, ang nongthani nakar sanwino puilano ani kokno chengnai. Party plenary je wngmani, ang o miya bai tini je asugwi naimani, oro basonni se competition choli lai sio, kintu oro chini songothon grassroot level ni sini top level porjonto bahai khe raknai, bo jaga bwtwi somosya wngwi tongkha, borok grouping wngwi tongkha, South Tripura o tangwi fail wngkha, Killa tangwi fail wngkha, Sa Monu tangwi fail wngkha, chini party tangwi durbol wngkha. Miyani simi tini swk pointo kuno alochona kwrwi. Party ni guideline kwrwi, party ni structure kwrwi, chobani bwtang kwrwi, kunu neta miyani simi tini swk pointo kok thaisa saya ko takhukrok. Tamni bagwi sajakya? Tamo tong? Party plenary ang khwnaka, ani boyos tabuk 60 plus. Party plenary wngo indur bisingo, selected leader, selected member ni bisingo wngo. Party ni hamya chaya, party ni boro durbolota, bo neta hamya khai tongkha, obono sukrubui criticize khaiwi hamlaiwi party no ma swlamo. Kintu miyani simi sabni se sabo yak tisalai bason ri mankha, omo se oro phunukjakha. Maharaj no sabo bisi malis ri mankha. Maharaj ni bongso bai, Rajmata bai, agini simi sabo somporko khai mankha. Omo simi se oro bason bisi competition wnglaisio. Omo bai songothon da rakno? Rakno? Ragwi maya. Omoni result Killa South Tripura Sa Monu o chwng mankha. 2026 phaiwi tongo. Chini bisingo high level kaisa committee wngkha party ni, Maharaj no khairo. Sara Tripura gurikha, chwng jara elected member, MLA wngkha, chwng kok thaisa swngjakya. Ani elaka o bo ang kwplai wngmani yagulo bwswk kosto khe kwplai wngkha. Ano fail khainani bagwi sabo sorojontro khlaikha. Kasuka. Aborok bo chwngno sanani chini bo to kaisa sujuk tongna nangan ble. Chwngno kuno dino swngkha kebo? Chwng MLA wngwi chwngno swngkha? Kebo swngya takhukrok. Tini swk porjonto Tipra Motha ni wngwi kebo swngya ko. Kuno MLA rokno taisa swngkha ang saimaya. Ranjit Debbarma no swngya ko tini swk porjonto. O high level committee ni report tamo wngkha? Tini o plenary o oro sajakna tongmani tini sajakya ko. Tangwi sajakya, tangwi khogwi tonijaknai abo? O party ki gupon party? Oro party raknani bagwi plenary. Oro ma salainai, oro kaham bo ma sanai, criticize ma khainai, oro kaham bo ma sanai. Kintu oro sajakya kho. Party ni kwbangma ojama plenary o sokpailiya. Sridam Debbarma sokpaiya. MLA Chittaranjan Debbarma sokpaiya. Chini oinono kisu neta mokolo jeta kwlainai borok sokpaiya. Borok tangwi sokpaiya, tangwi phaiya. Omoni bisoyo kebo kok tisanai kwrwi. Tangwi phailiya borok. Party plenary o ta oborok se chwng chetrwi salaina nango. Kintu oro phaiya. Oro phailiya borok tangwi. Borokno bo to khus khaina nangano. Borok bo to tabukno party ni yakar thangya kho. Sodagar Koloi tini oro sokpaiya. Dinesh Debbarma sokpaiya, tangwi sokpaiya. Borokni somporke bo chwng khus khobor nanan tongmani. Kintu tini oro kaisa ojama phano kebo khus nanai kwrwi. TTAADC Tipra Motha power o tongo. Rang kwrwi, rang kwrwi. Thik tongo. Je rang phaimani tam samung wngkha. Oro omo tini sanani tongmani. Oro sanani tongmani. Kaisa chikonsa dukhoni kok sabani ang. Mukti kwlaijaknani kok. Ani Ramchandra Ghat kendroni kaisa bwrwi sago kerosene rwui hor nangmani. ADC no, CM no, mung khuino sanai ang. Ano chajak kha chajak wngthun. Ang bono phone khaisa kha, ani kaisa bwrwi GB hospital o kwlai tongo, ang 5000 chubai kha. Ang bono saka bini injection rok nango, 80% khamwi thangkha, ADC o dorgasto swi ang nije tunui rio, ang nije tunui kabo, phone o bono saka kisa ridi. O bwrwi ni kaisa injection ni dam 4000, 10 ta nango. Bwswk sanction wngkha saiman? 2000 taka. Othocho ekwi ni sanction ni list o Killa ni khai 7000 taka sanction wngkha. Tangwi discrimination. Rang kwrwi khai jotono soman khai ridi. Kebo khai 7000 mannai, kebo khai 2000 mannai. Omo da? Omo choli maya, omo tei khe party ragwi manglak. Party o borok tonglak. Ranjit Debbarma sub zonal, zonal chairman West District ni. Zonal chairman ni recommended bai onek borok upokar wngkha. Ang zonal chairman hisabe financial assistant ni bagwi borom gwnang chini deputy CM no rihokai bo ri rwo. Je matro complain kha MDC rok khaikha, MDC ni recommended khaya khai kuno financial assistant manglak hinwi chini borom gwnang deputy CM ano saka. Aboni pore ang khai rohoka. Ang kaisa recommended khai rohomani MDC ni oro thangka, o local MDC. Oroni bo recommended khaya tam hin sai roka bwrwi no Ranjit Debbarma zonal chairman soi khaika ang aro khaya hinwi. Omoni bichar wngkha. Uda wngkha. Ei lo obostha, party ni obostha. Omo wngkha ang norokno tabuk sai khwna rwmani kok se. Omo wngkha ei obostha party ni. Organization no kwrak khlainani hinkha kai chethorwi bui, chethorwi sukrubui salainani nangnai. Omono party plenary o sanani. Tini norok oro kwbangma phaikha. Oroni hoite norok tamo sikka nawi para amchaio songothon khainai sadi. O bason khwnama bai simi. Tamo khainai norok, ano sadi. O party plenary bai. Onek borok kok sanani bagwi kha dujagwi tongo. Ang saimano. Borok sujok kwrwi. Mo bai khai mutwi khaiwi party. Tini party kaisa kuisu yakarwi thangkha. Party kaisa kuisu yakarwi thangkha. Khoroksa leader Kumar Halam ano sao, "Da Ranjit, Maharaja bai malaina khe ang Kisan Koloini permission da nana nangno?" Omo sao ano, o party o kuno discipline kwrwi, aboni bagwi ang party yakar sinai hinwi sao bo. Thang paikha. Jara party yakar thangkha, tangwi thangkha, tamni bagwi thangkha. Omono bo chwng chethoro nainani dorkar tongo, party rak rinani hinkha kai, party no bwskango jodi kwrak khainani thangkha kai. Organization ni somporke ang kisa sanai. Zonal, sub zonal level o je committee khawano kaham kok, ani kuno apos kwrwi, opos kwrwi, ang birodita khaiya. Kintu chini omtwino je chini kaisa kaisa sub zonal ba zonal, o sub zonal ni phataro bo Tiprasa kami tongo. Khe tabuk chwng sub zonal wise jodi chwng committee khai rikha khai, o sub zonal ni phataro tongnai Tiprasa rokno khai boro danai chwng. Zonal ni phataro tongnai borokno khai boro danai. Omono bo chwng committee khanani swkang kisa uansuknani nangnai. Omo uansukna nangnai chwng. Karon borok phataro thangnai. Jodi o committee khatini o central committee ni kunu leader, kunu ojamani chapogwi rijak neta jodi chongwi rikha khai, a party bo ragwi manglak. Sub zonal, zonal committee muti kene khajaknai nungthon, mo ani proposal, ani personal proposal. Sub zonal elaka conference wngthun, amchaini je lukurok jeno hamjago leader hini chongo, buta buti wngkhai buta buti wngthun, bono leader wngna wngthun, bono wngna wngthun, kono central leader, kono ojama EM, MDC, MLA ni chapok rijak neta no chongwi rima bai elaka o leader songothon no kwrak khaina rwng mangla. Jesa committee phano wngthun, committee 50 ni niche hingkha khai chanai. Ramchandra Ghat block committee 120 jona, meeting asuk kha 21 jona pungya. 21 jona pungya block committee meeting khai. Omtwi committee ni dorkar kwrwi. Working committee char jona, vice president panch jona, General Secretary soi jona, omo rokno riwi lab kwrwi. Samung khainai khoroksano President, Vice President, Secretary chongwi ridi. Ei je ani kaisa onurudh tongnai, ei somosto post kwbangma je ri tonmani, mono remove khaima khaino chini party o kaham wngnai, srai srai khai choli manani hwnwi ang kha khlaio. Chini Central Committee, Executive Committee, omtwi o jama rokno no chongjakna nungthun, je borokni sangathanik knowledge tongo, borokno convince khai manani khomota tongo, borokno kok bai lobwi romwi toninani phan tongo ba knowledge tongo, borokno no chongkha khai chanai. Maharaj ni gana o utung utung thangwi sobi tisai Facebook o rinai rokno ojama khai khai choli glak. Omtwi ojama nangya chini Tipra Motha o. Tebo ojama tongo. Misil kaisa phaikha. Misil si phaikha na bwle iko. Nahari a bwskango thangwi flag kaisa nai, "Jinabad, jinabad, ai photo tisadi, photo tisadi," hinwi tisanai rokno neta bo nangya chini. O Facebook neta rokno, omo rokno chwng remove ma khainai. Morok tongkha Tipra Motha. Je din Bubagra party yakari thangano, Tipra Motha gola bai, bai ma hai wagwi bai thangnai. Tongya. Omorokno ani bektigoto proposal, jara knowledge gwnang sangathanik hindi, songothon jesa phano hindi, borokno no ojama chongnani wngthun, omo ani kaisa request tongnai. Party ni post kwbang wngkha khai, ang nukha o je kisu ani je obhiggota, aro walaimung phaio. Secretary se ekta bisi iko bo block o soi jona hinkha khai, bobo secretary, bobo secretary, meeting khlai di hinwi khe borok khai tikhlai maya. Tikhlai maya. O neta simi bike behek phaiwi nukjak phaio. Borok khai tubui maya. Sutrang post bangma bai songothon torya. Samung tangnai se kaham wngna nango. Administration ni somporke bo ang kisa sanani muchungo. Jehetu Tipra Motha ADC o khomota o tongo, oboni somporke bo ani kisa sanani muchungo, omoni sikang tei kaisa. Khumulwngo chini party office kaisa khaijak kha Khejur Mura o. Omo khoroksa engineer ni pai tongmani. Aro chini party office tangjak kha. Sara engineer ni bisingo alochona wngo. Omo bwtwi chini kaisa borokni jaga pai tongmani i rungjakno norwi aro party office tangkha. Tamo lab wngkha chwng aro party office tangwi? Chini image barikha, Bubagrani image barikha, party ni image barikha. Party office to chini tong ble. Buini ni jaga no tangwi dokhol khai chwng aro nok tangna ba. Omo bai, omtwi khai chini wngkoya. Ang Maharaj ni thani onurodh khainai. O je jaga malik, bono kiphilwi rina nungthon party office, bini jaga no. Ang chwng tabuk ADC o khomota tongo, jotono khakla bulaio, Tipra Motha Bubagrani twiphang bai khomota wngkha. 2.5 bosor wngwi tongo. Onek elaka o sudu rang kwrwi, rang phaiya, state government riya. Kintu je phaima bai simi tangwi samung tangjakya. Udahoron ri sawana, ani Ramchandra Ghat, Poddobil Bazar, open market, oro Poddobil ni kebo phai khe khwaini phai khe bwsadi kisa. Poddobil ni iko tongo oro, borok sai mano. 6 mas bo market open repairing wngya. Concern department engineer no phone khe khe romya, mobile bondo. Chini EM rok tongo, department twi tongo, tam khai? Tamo khai? Khobor nai maya da? Ani Ramchandra Ghat o duita sub zonal wngnani kok. MLA hisabe ang chithi rikha. 17ta VC ni chairman ni soi riwi CM ni aro chithi rikha. Tini sik porjonto sub zonal kwtal abo notification khlaijak ya kho. Joto jagani khaijak baikha. Ramchandra Ghat o khaijak ya kho. Ani thani copy tongo, tangwi khaijak ya. Omtwi khe cholino. Omtwi khe cholino. Morokno jodi sukrubwi salaiya hinkha khai, chini party no thinango romwi narwknani, borokni bwkhano romwi narwknani belai khe kothin wngnai takhukrok, songramni takhuk bukhukrok belai khe kothin wngnai. Chini party ni bobisotno twisa ang kok sao, ani personal hamnani chanani bagwi ang saya. Chini party ni bobisot jodi kaham khainani hinkha khai, chwng mo ma khainai. Ani kok painani nungwi tongkha. Sub zonal, zonal o tabuk je post tongmani, abono joint chairman tongmani, vice chairman tongmani, abo remove khainani kwlaio. Tamo output tong nwng joint chairman ni oi zonal o? Bono maso maso 9000 taka beton riwi tamo bo output tong? Vice chairman nongni kunu kam kwrwi zonal o tabuk, zonal o kam rohojakya. Abo wngya. Na kun sana da? Na kuch bolega? Dom nahi dena chahiye. Sikri manglak Ranjit Debbarma no. Kiriya kebno bo. Keni humki no kiriya. Zonal chairman tong borok pistol painai tongo. Kiriyang. Obo onek dukhoni kok. Sutorang ang sanani muchungo, ano chajakya phano wngwi mano, hamjakya phano wngwi mano, nangkhai ang oro nokhor thanai, oro nokhorwi thanai. Kebo chajakya wngwi mano. Ang tei kok saliya, aswk tino hambai jotono no. Kisa siring siring lai re. Kisa chwng jotono achuk lai di. Kisa achuk lai di. Phaidi, chwng tabuk chini next speaker no ang ringnai. Phaidi. Chini next speaker no ringnai. Chini bisingo kok sanai, chini borom gwnang Sir Hongso Kumar Tripura. Ang nono koinai nini nangkukmani kok chwngno sapainani bagwi. Jotono achuk lai di. Bubagra ke! Tipra Motha ke! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Thansa ke! Tiprasa ke! Jotono achuk lai di. Relax. Bubagra phai tong, kisa saklaini bubagra. Bubagra ke sanai. Hello. Chwng kisa kwchang kwchang khe achuk lai ano, bubagra tabuk kok sanai. Ang jotono koyo, bubagra kok sanai, kisa siring siring khe achuk lai ano. सब लोग, सब लोग, श्श्श। ए, श्श्श। जो भी बात हुआ है, point by point Bubagra उसको सुन रहा है। सच कड़वा भी हो सकता है, लेकिन सुनना चाहिए। सुनना चाहिए कि नहीं? किसी को दिल में कुछ नहीं लगना चाहिए। किसी को दिल में कुछ खराब नहीं लगना चाहिए। ये डेमोक्रेटिक पार्टी है, freedom of speech है, freedom of speech है। और बुबागरा हमेशा बोलता है, सच बोलने से किसी का कुछ खराब नहीं होता, झूठ को दबाने से और खराब होता है। तो जो भी हमारे एमएलए ने बात किया है, मैं उसका अच्छे तरीके से, मुझे 1 घंटा चाहिए, मैं बात करूंगा 1 घंटा, और point by point जो भी दिल के अंदर बात है उसको क्लियर करके, तिपरा मोथा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना तिपरासा इंपॉर्टेंट है। तो अच्छा है कि मैंने सुना है, गुड। और इसको और अच्छे तरीके से इंप्रूव करने के लिए रिस्पॉन्स मैं दूंगा, ठीक है? आप लोग सब शांति, एक परिवार है कि नहीं? Are we one family or not? अगर एक परिवार है तो परिवार के अंदर बात होना चाहिए, परिवार के बाहर नहीं होना चाहिए। ये बुकुंगबारा का प्रॉब्लम है, बुकुंगबारा इसको सॉल्व करेगा, ठीक है? Belaino hambai, इसके बाद मैं बात करूंगा। Thank you, Bubagra. Now I would like to call upon on stage Sir Hongso Kumar Tripura, Honorable MDC, sir, to come over the stage and deliver your speech. Sir. Acha, tamni bagwi chirikhokla ang bo wana ble. Yang kunu wngya. Nothing is here. Bubagra chwngno sai kwlangmani yagoro poito chwng maniya hwnkhe, we are not called as warriors of Bubagra. Bubagra has clarified you and me and all of us. So chwng Bubagrani kok nai maya khe, we are not warriors of Bubagra. We are one family. Please be seated. Jotono kisa khorang kokno khwnadi. Chini Bubagra tong hai se. Chini Bubagra tongkho. Bubagra phai sai kwlangkha. Oro poito chwng mani maya hwnkhe not warriors. Volunteer rokno koijao, borok rokno janja jagao achuk rinani bagwi ayang uyang kuthum riyawi kisa control khainani bagwi koijao. Belai khe hambai, jotono khulumbaikha. Tini Tipra Motha Party ni je 2 din bepi chini party ni plenary, o plenary o tini second day ebong ditiyo din. O ditiyo dino bibinno jagani phaijak ani Tipra Mothani jara warriors rok, chini Tiprasa rok, oro tinini main chini o sobani achukphang okra, orthat chini Tripurani kusung kusung rajani je busung, chini Tripura rajyoni Maharaj Pradyut Bikram Manikya Mohodoy, bono belai belai khe ang khulumung yapharo. Bini logio oro tini most senior, orthat silaini kokrok oro tini sajakha. O alochonar madhyome silai twiwi Tiprasa rokno tinta assembly seat no tubui rwphainai neta chini Bijoy Kumar Rangkhol bo tini oro chini party ni president, bobo tini oro achukthai achukjak tongo. Tini oro phai manjak phaijak kwcham MLA theke suru khaiwi chini bortoman 13 jon, 13 MLA, chwng borokno dhonnobad ma rinai je goto kisudin age Bidhan Sabha je odhibeshon cholakalin chini Gondasorani MLA mohodoya ebong chini Swapna madam belai belai khe chini Tiprasa rokni bagwi Greater Tipraland ni bagwi kok sagwi Bidhan Sabha go sara Bharat borshoni borok, sara Tripura ni borok ebong chini opposition leader Animesh Debbarma ni netritwe chwng belai belai khe chini Tiprasa rokni bagwi output chini bagwi ba agami dino chini bagwi kaham, aboni bagwi chwng borokni khlaiwi norokno koinai joto waisa hattali rinani bagwi. Hambai, ang tini besi kok saya. Bubagra sao ano kisa kok bai koyekta kok nangmani kok sai khnaridi. Bubagra saka je chini Tiprasarokni bagwi je chwng unity, poila jati ulo party ang kaisa format o nungkha Hongso Tripura kok sanai poila jati ulo party bai. Jai ho ang kisa khai sagwi ullekh khaiwi ani kok mwthangnani ang chesta khlainai, ang tini bubagrani kok khnani hin phaio. Ang norokni oro taibo khoma sano, ang saririk osustoni bagwi hotat khlaiwi miyani program ang manjak manliya. Ang Silisoro doctor, Shillongo doctor naijakni bagwi ani bondhuni loge thangkha, ani PG dui jon. Churaibari gate o GD entry khlaiwi nine man no joma rigwi police dui jon soho ang Silsoro thangwi tini hopung gari chalaiwi kwbangma borok rok ani samno Bidhan Sabhani phainai ani warriors rok ebong koyekjon MLA rok ani sara Tripura rajyoni bibhinno jagani Tipra Mothani jara warriors, youth ni jara tongnai, TWF ni jara tongnai rok ano sago, "Mwnai nwng boro ba?" Tabuk gari phaitwi phaitwi kwbangma phone khlai ani samnoni chwng plenary section o thangya phano onek MDC rokni kok khnakha, kintu nwng boro ba? Ang saka ang thangwi tongo. Ang bwkha mone ma khaikha je ani bo follower tongo, Hongso Tripura no bo boi naisugwi tongo. Obono ani santusto. Tei ang tini sanai, Tripura rajyogo prai 37-38 lokho borok tongo. Ebong Tripura rajyoni borgo kilometer 10,700 borgo kilometer. Ei 10,700 borgo kilometer o chini ST ebong chini Tiprasarokni elaka Tripura Tribal Area Autonomous District Council prai 70% theke 75% elaka ADC elaka. O jaga o jonosongkha mutabik chwng hisab khaikha hinkhe chwng 35 theke 30% bortoman government record o chwng aro kome tongo takhurok. Ei je 35 ebong 30% je Tiprasarokni bagwi ang poila abar ditiyo bar ang mung ma khunai chini Bijoy Rangkholni netrite, tini oro ani chairman Jagadish Debbarmani netrite, chini sorgiyo Samacharan Tripurani netrite, chini Nogendra Debbarmani netrite, chwng ADC tinta seat manjak ebong o ADC elaka tini Tiprasani MDC hisabe, tini Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni member hisabe, tini oro kok samani MDC hisabe Hongso Tripura hinjakmani borokni obodan, borokni phosol. Kaje chwng sinani nangnai. Ani Ranjit Babu MLA koyekta kok saka. Ang bo kisa kisa kok sanani ang chesta khlainai. Tobe ani ekta rekhao ang kok sanai. Ang tini norokno sanai. Chwng dirgo bosor Tiprasarok kintu oro jara phainai. Bibhinno elakani jara chini warriors rok, TWA, YTF ni rok, borok jotoni bibhinno somosya. Mentally theke shuru khaiye economics, arthik somosya, arthik somosya theke shuru khaiye BJP, Congress ni bwswk ottachar, BJP, sorry, BJP nini bibhinno dol rokni neta rokni bai bibhinno pressure, bibhinno somosya jorjorito khlaiwi tini chini Tiprasarok goto 2018 Bidhan Sabha nirbachono bo chwng BJP no vote rwjak Tiprasarok, chini Kokborok sanairok. Jar jolonto proman 18ta Bidhan Sabha MLA chwng swnamjak. Kintu Bidhan Sabha MLA wngmani poreo chini MLA hai khlaiwi Animesh Debbarmani netrite chini Brishoketu theke shuru khai chini 13 jon MLA hai khlai kokhono Bidhan Sabha go bwchagwi chwng kok samani nungya chwng, kintu eibar chwng jolonto proman rikha Tipra Motha Party ni MLA rok kok saka. Kintu takhuk ang tini norok jara oro phainai rokno ang tini kaisa kok sanani muchugo. Chwng oneke sago thansa. Chwng thansa mane unity, thansa mane kha baksa. Unity mane equality chwng tongnani dorkar. Ebong ei je kha baksa wngmani jagao ang tini goto assembly nirbachono 49 kendro ang prarthi rijak. Ang sara Tripura rajyo kwma phano, je fail wng phano, Hongso Tripura kwplai wngnai hwnya ang kaisa ongko khosaiwi, hisab potro khlaiwi, tini BJP ni yakagwi ang tini Tipra Motha phaimani, kintu ang fail wng thangkha, BJP ano fail khaiya. Ani gor sotru Bibhishon sodoliyo karon bai ang tini hario. Obo norok joto sara Tripura rajyoni borok sio. Obono tam khainai? Obo ang tini angbo ei alochonar madhyome ang bubagrani oro ani party president ni oro ang nalis khainani naio. Obo susto bichar wngnani nangnai. Kenona sara Tripura rajyoni borok ekta asa tongmani, ekta akankha tongmani je IPFT rok Great Tripura Land mung rwgwi jokhon MLA wng paikha, CPM no sorai nani hinwi se tini chwng Tripura Land mar sango. Taile chwngbo ki vote mannani bagwi Greater Tripura lo sango? Chini court demand chwng kwrwi. Ei je party, oneke party khaina phaio. Oneke tini party ni loge loge, politics ni loge loge fashion khainani phaio o party o, ang kaham khe sio. Fashion khainani phaio. Party ni loge loge panel khainani phaio. Rajniti ni loge loge raj prosar khainani phaio. Hongso Tripura, Tipra Motha fashion khaina phaiya. Poriskar. Abono bai nono tini sanai. Tini dukho nango. Ang tini Tipra Motha phaimani bubagrano hamjai phaio. Kintu oro phaimani porio je poristiti, are koto Facebook live, koto gari ani gari use khai ani biruddhe. Omo hai poristiti takhoro ang kebono dusarop riya, ang party o bichar naio. Erpore onek jaga chwng naikha, chini sara Tripura rajyo chwng bubagra poila jati ulo party ni kok sadi hin sajak ani je schedule o poila jati ulo party bubagra jokhon je poila jati ulo party hingkha chini sara Tripura rajyo ni borok joto poila jati ulo party o phaijak. Bubagra jokhon Congress birat daitto tongmani sara Tripura rajyo ni national party, ei national party ni president tongphuni bo jokhon Congress bo khlaikha bini family chini Pragya madam prathi bo sara Tripura rajyo ni borok Tiprasa rok prai 80% vote rijak chwng bubagrani loge tongo tabuk bo. Kintu public rok tongo, jonosadharon rok tongo, jara bwrwi rok tongo, youth rok tongo, sikkito somaj rok tongo, chini neta rok se chaya, jara jonoprotinidhi wngnai rok chaya ni bagwi chwng tini o jaga phaio. Chwng tini borok sago social media r madhyome nungo, oro social media rok kwbangma tongo, news o sago, Delhi news, English news, Hindi news. Chwng kaham khe rwngya siya hinphano chwngbo mokol tongo chwng naio. Eibar Maharaj king maker Tipra Motha party. Ang saka king nahi hai, king maker nahi hai, king hona chahiye. Chwng saka. Kintu king bo kwrwi kha, king maker bo kwrwi kha chwng. Karon? Obo karon tamo? Oboni bistarito je bisleshon khainai sabo, obono chwng khaijaknai dorkar nango takhuro. Karon chwng chini senior ni kok khnaliya. Chini netritto rokni kok khnaliya. Taising je satoi chini Tipra kok bai khai sago gai gai raja gai gai pasa. Othocho chini borok rok ang taising sanai BJP rok bai bibhinno sujog subida theke bonchito. Tripura rajyo emon poristiti, kormochari rok, sadharon borok, ortho samajik theke suru khlaiyo jeibhabe prottarona, jeibhabe lanchona, hat wngkha Tripura rajyoni borok. Hat! Eibar 2023 nirbachono je obono protibad khainani bagwi borok kintu strong, ekdom strongly moidano akhojao. Karon chini karon bai chwng o jagani chwng tini ei poristitio phaikha. Taubo somoi tongo takhurok. Taubo somoi tongo, ang bubagrano koinai, bubagrano ang khulumnai. Agami dino jate chwng joto jara Tiprasa, jara chini kongthai bara hin tongnai rok, BJP rok sorojontro khaio, BJP rok sorojontro khaio, Tiprasa rokno divide khainani nai tongo. Chini 19 ta 20 ta somproday jara kongthai bara Tiprasa rokno part part khlaioi, bhasha bai, rajnitik bhabe, samajik bhabe ebong bibhinno bhabe sorojontro khlai tongo. Borok chongkha Tiprasano atkainani thangkha hinkhe kata diya kata khuaite hobe. Tiprasa rokno Chakma bai Tripurano lagalagi khlainai, Riyang bai Tripurano, ang tini oro somproday kok saya, please ano khoma khlai di, ang bul wngkha hinkhe ano maaf khlai di. Sorojontro khai tongo, tini RSS ni netrite, tini Chakma somproday rokno state, Chakma District Council sangrwi tongo, abo Chakma, susto Chakma rok kuno demand kwrwi. RSS ni jara jorito tongnai, RSS ni jara abo tongnai rok, borok tini ei Chakma Council sanrwo jate Tipra Mothano begat khlaiwi Greater Tipraland no atkainani bagwi. Bhasha, ei bhasha baibo sorojontro. Kaje chwng sinani nangnai takhurok, chwng joto Tiprasa, chwng joto thansa hinkhe, chwng joto unity hinkhe, unity ni loge equality ma phainai, chwng joto thansa hinkhe chwng kha baksa mangnai, tarpore khaise chwng bubagrani je mwkhangno aro kuchugo tisanani bagwi chwng obo khlainai. Ang sio, onek jaga election ni poreo kwbangma bibhinno bhabe protarona wng tongo chini borok rok, sorkari sujog subida theke bibhinno obo chini je bwrwi rok, buma rok, chini youth rok khub mojbut. Karon bibhinno bhabe protarona Tipra Motha kuno sujog rimaya. Tipra Motha chwng elaka kuno sujog rimaya, chini oro rang kwrwi, chini oro poisa kwrwi. Erpore bo jeibhabe tini oro phaioi norok manjak phaimani ang mone khaio, tabukbo bubagrani borokno hamjago, bubagrano borok somorthon khaio. Oboni bagwi takhurok ang sanai, Ang bubagrano koinai, bubagra sinani nangnai je kaisa borokni bektigoto kok bai keboni upor dusarop khaikha hinkhe obo chini khoti wngnai. Ang nono ekta jinis ang norokno bekha khainai. Chini onek netarok sago, "Ei Hongso kiya kerega?" Aro kaisa sago, "Ei Mala Debbarma kiya kerega?" Are bubagra usko soro, soroya. Emon ekti prottekti bekti, prottekti bwrwirok, prottekti jubokrokni prottekti ekta obodan tongo, prottektini ekta khomota tongo, borokni ekta shoktisali, ekta borokni jaga borok tongo. Oneke speech rimango. Oro dialogue rima ani Ranjit Babu sai bubagrano sorbodona khlaio. Chwng aswk khlaiya. Chwng elaka borokno se khainani muchungo. Public kwrwi, neta kwrwi. Tini ang tini oro actually really ang phaiya hin tongmani. Ano pressure rikha ani elakani borokrok, "Nwng boro phaidi." Ano kormochari songothon saka, "Nwng boro phaidi." Ani bibinno samajik songothon, Khotriyo somaj theke Tripura Chubalai Buthorok saka, "Nwng phaidi, kisa kok sai thangpaidi." Bubagra kosto nangnai. Oboni bai tini aro phai. Ang public ni kok bai se tongo. Poriskar. Agami dino ang MLA wngnai ba MDC wngnai, public se ano khlainai. Sudu ang oro moncho bason rigwi, boro boro kok sagwi, kam bai ebong kok bai mil kwrwi, borok obono agami dino bichar bisleson khlaio takhukrok. Aboni bai poriskar sanai, chini bai somke eki category kintu, chehara eki. Chini ebong chini bai som eki, kintu sini maya, bul phano obo chini, obo chini, som sini maya. Jokhon test khlainai, khukchio rinai, erpore khaise sinai, omo chini sugar, omo khai tini nun, obo khai som hi ai puchi sinai. Thik todrup sini jangnai nangnai chwng sobo. Sini jangnai nangnai, sudu oi je taising sanai Facebook bai, ani loge phaina, oro phaina bo, obo khaina, obo bai songothon wngya. Party kebo bektigoto khlai maya. Party public bai se party wngo. Dol kebo bai se wngo. Dol elakani netritwo rok bai se, elakani jara worker tongnai rok, warriors tongnai rok, borok bai se chwng party khlaio. Kebo bektigoto, party bektigoto ni kebo son poriya, kebo buphani sani registration jaga ya party. Party jotoni bagwi, party jotoni odhikar tongo. Oboni bagwi sago Bangla bhasha bai, Bangla bhasha bai ekta kok tongo, ruwani ekta khomota je kural, kural buphang tannai ruwa, hino chini Tipra rok khe. Obo khe buphang tamano kintu bwkhanai simaya. Obo bai bwkhanai simaya. Kintu blade bai bwkhanai sio, buphang tanmaniya. Blade ni alada khomota ebong ruwani alada khomota, dani alada khomota, bwrwini alada khomota, prottekta warriors rokni ekta khomota tongo. Kebono suto chukhe, kebono kisisa chikon nukha hinkhe, obo bul sara kichu wngya takhukrok. Oboni bagwi ang aro bisi kok saliya, ang bubagrani kok khwnanai, ang sio joto Tripura rajyoni chini Tiprasa rok tabukbo thansa tongo, netritwo rok thansa kwrwi, office no nini bektigoto poribar ni sompot mone khaio, ebong party no bektigoto bhabe sompot khlaio, party no bektigoto ta khlaidi, sorbojoniyo ebong samogrik khlaiwi chwng agami dino kam ma tanglainai. Kaje ang aro bisi kok saliya, ang jodi bul khaikha hinkhe bubagra ano khoma khlaidi. Ani party president, ani sir Bijoy Kumar Rangkhol, oro Animesh da tongo, ani senior leader rok tongo, ang borokno oro khoma sano jodi ang bul sakha hinkhe, ebong norok jara oro phainai rok, oneke norok sak chwng oneke mone khaio je oroni borok oro achoi tongnai rok kichu siya. Borokno jodi moncho tisai twi phaikha hinkhe borokni bo kaisa dukho tongo, borok bo kok samanai ang kaham khe sio. Borokni bo tongo, kintu prokash khaijaknai jaga kwrwi. Chwng ki obhibhabok hin? Chini ki party ni kuno ideology kwrwi? Chini ki party ni kuno sringkhola kwrwi? Chwng sringkhola khaina nangnai, ideology khaina nangnai, abar phainai. Abar phainai dolo, ang tini abar bo kok thaisa sanai. Chwng taising je sanai, poila jeta kok sanai, Tripura rajyoni borgo bwswk, Tripura rajyoni tribal rok bwswk percent tong, ebong area bhugolik obostha, obono naibo chwng party, post, prosasonik, obo bo dige chwng nojor khlaijaknai nango. Kaje obo manus matre bul wngo, Tipra rok khai sago, Tipra rok ang khe Tripura. Tipra rok khai sago borok masani 1600 matri tongphu. Obo thik de thik ya, buma rok sadi? Thik de? Kaisa borokni 1600 matri tongo. Joto borok ta sadi ang fit, ang ekre upojukto, ani kuno dus kwrwi ta sadi. Joto borokni dus tongo, joto borokni kobor tongo, joto borokni truti tongo. Kuno MLA, kuno neta no jodi eke eke bini biodata othoba bini background naikha hinkhe jotoni bul tongo. Jotoni bul tongo. Kaje bul, 100ta bul, 100ta bul jaga jodio 70ta bul, jodio 70ta jodi bul wngkha hinkhe obo reject, obo reject, obo kobor hiyo chwngkhe. 100ta go jodio 90ta chaya hinkhe obo kobor no. 1600 matrio jodio 1500 kakha hinkhe kobor, bo khe ri kanliya. O moidano guri swnai lamango. Kintu joto borokni kisu kisu bul tongo. Tobe ang bul ebong sotik, kaham bai chayano chwng o Jom Raja kata pala rwtatwi khe bubagra ma rwtanai. Sotik sabo. Ebong koita bul khaikha, 100ta samung daito rikha bubagra, Hongso tum 100ta daito le jao, ye kam koro. 100ta daito dayo jodi ang 70ta kam jodi fit khaikha hinkhe bubagra hino, thik he, 30ta kam to bul khlaikha, 30ta bul kiya, aur baki 70ta kam accha kam kiya Hongso. Taile kaham de sanai chaya sanai takhurao? Kaham de sanai chaya sanai? Kaham ma sanai. Aboni bai ang tini sanai, kebo borok kisu bul bai kintu bini upor allegation. Kebo borok kisu bul khaikha bono directly chwng attack na. Attack khlaiwi kuno songothon wngya, kebono humki rwi kuno songothon wngya. Kintu attack khaikha hinkhe Bijoy Rangkhol hai khlaiwi bo silai twiwi duita seat bare rwdi. Ang tini sanai, tinta seat bare rwdi. Bijoy Rangkhol hai khai tinta seat bare rwdi. Hongso Tripura no humki rwgwi, nono obo hai khai kuno kam ya, humki rwtwi rwtwi khai borok kiriya. Chwrai rokno besi bukha hinkhe, guardian rok buma bupha rok besi bukha hinkhe, chwrai rok kobor khai thango, kobor. Tai kiriya buma buphano, bini mentally obo wng thango. Kaje besi otirikto hamya takhurok. Chwng agami dino area bhugolik obostha, sthan kal patro area naiwi chwng sangothon ni porikathamo bahai khe khaina oboni chwng nojor ma tongnai. Ebong bubagrano last mote ang kaisa request khlainai, bubagra tabukbo chini somoi tongo, ei somoi tongsani Bangla kok bai tongo, somoi thakte basalo, jeta bul truti tongmani ang saka manus matre bul tongo, borok songsodon khlainai, bubagra abono songsodon khainani wngtho, tabukbo toiri tongo, Sodagar Koloi bo tongo, Debojit Tripura bo tongo, joto borok tongo, tini oro joto kisu kebo kono obo kwrwi, kintu ekmatro taising jeta kok sanai, party no borok fashion khlaio, politics no borok fashion khlaio. Party mane patient, party mane patient. Joto neta rokni kaisa kaisa osusto tongnai, mentally pressure tongnai, sangothonik obo tongnai, kuno somoi kuno kichu kokbo sajaknai. Obono neta rok chul sera bisleson hiyo Bangla kok bai, obono bisleson khlaiwi chwng agami dino songothonni samung study ma khainai. Kaje ang bubagrano onurodh khaio, ang aro besi kok saliya, ang bubagrani kok khnamani poreo tini hopung gari chalaio, driver bo kwrwi, driver beton nango, driver lakha hinkhe bibinno pressure o tongo, beton mano 30,000 taka, loan lajak, chwrai porainai tongo, gari installment tongo, bibinno babe mentally, physically ebong politically babe bibinno pressure o tongo takhurok, jodio bul khaikha hinkhe ano khoma khlaidi. Hambai jotono, khulumbaikha, Tipra Motha ayuk lokthong, Bubagra ayuk lokthong, Bijoy Kumar Rangkhol aro dirgo ayuk khaima thung, bo hai khlai aro chwng seat bridhi khlaima thung, aswk kok sawi norok joto warriors rokno ang khulumung yapharwi ani kok orono pairkha. Hambai jotono, kha kaham kobogo jotono, phainaio chwng ek sate, ek loge, thansa, equality, unity ebong thansa kok baksa khlai samung tangnani bagwi jotoni mentally wngthung, aswk kok sai ani kok orono pairkha. Hambai jotono. Belai khe hambai chini sir Hongso Kumar Tripura no. Tabuk o jorano yapharnai kok narwknani bagwi chini YTF ni president borom gwnang EM Runel Debbarma no. Dibor kaham jotono, puilano ha bubagrano khulumung yapharo, tai chini dais o achukjak, tai chini party president, chini sir BK Rangkhol, tai joto adongrokno, tai chini leader of opposition, tai joto adongrokno ang bung khuliya. Tai joto block ni, district ni, joto adongrokno, joto warriors rokno, tini je miya bai, tini je Tipra Mothani puila plenary session, je historical je plenary session wngwi tongo, tabuk paiya khomo, karon ki bubagrani kok si last kok, chini party o hwnkhe, Tipra Motha party o hwnkhe, bubagrani decision hwnkhe final decision. Tei bini kok khnaino chwng party khai tongo, tei Greater Tipraland movement bo khai tongo, ebong bwskangni salo bo chwng khai thanai. Je baksa borok samani party discipline kwrwi, party ni kunu niyom kanun kwrwi, party discipline tongwi Bubagra tongwino tabuk jora ADC election bo paikha, Bidhan Sabha bo paikha. Je party discipline kwrwi hwnai rok, bo nije se discipline kwrwi. Omono bisi kok saliya je ani kok sajakna tongmani, joto Bubagrani khuktwi khwnalai si norok, o thaijak thaini kok sai ani kok oron pairi sino, hambai khulumbai khe jotono. Hambai chini borom gwnang EM sir Runel Debbarmano. Tabuk o jorano yapharnai chini kok narwknani bagwi chini borom gwnang leader of opposition party mwchang Animesh Debbarmano. Jotono belai belai hambai. Ang 3 ghonta boktita rwnai haita. I would like to thank Honorable Presidium and my deepest gratitude to Maharaja for giving me this wonderful opportunity to share my views on this auspicious occasion. Tei oro tongo chini joto borom gwnang executive members, CEM, honorable MLAs, MDCs, ex-ministers, ex-MDCs, party ni joto top executive members rok, hakchal sampani chini phainai takhuk tei bukhuk songrokno chobani chibai tei hambai yapharwi ang ani kisisa kok sanai. Bui aswkha kok saka, ani kok se kwrwi khe hai je tam sanani. Maharaj bai Sir BK Rangkhol kok salai tongo. Sir BK Rangkhol sao ani kolom kaisa kwmai thangkha hinwi. Maharaj sao FIR de khlaikha hinwi. Abar Sir BK Rangkhol Maharaj no swngo, bo thana o kolom kwmamani FIR wngba hinwi. Chomotkar. Oro jolema tongnai, hamjakma tongnai, kokma banglainai, omono party hai. Tini ang sanan muchungo, neta sabo, bubagrano kaisa topic rwkha, Tipra Motha agi tam tongmani, Tipra Motha tini tamo, khwna Tipra Motha tam wngnai. Tipra Motha miya tam tongmani, that I can tell. Tipra Motha tini tamo, bobo kisa kisa sai mannai ang. Tipra Motha khwna tam wngnai, abo sai ulo ang bui bai phasi rijaknai. Ani kok nangya wng thang bro. Tobe ang chesta khainai. Tipra Motha jokhon chengphuru, I remember, Bubagrani logi, tini oro kwbangma chini dignitaries rok achukjak. I am not criticizing them. I am not condemning them. Kintu ang muitu tongo. Very few people were there with Bubagra at that time. Bubagra jedino Jogaibari o kapkha saka, adino chini Ananto Babu ekta boktobyo rikha khub short babe, tinini simino da ses wngkha hinwi sakhai. IPFT sap wngthaka aboni pore Ananto Babuni a kokni pore. Takhukrok, party o hazar hazar leader dorkar kwrwi. Ekjon Mahatma Gandhi no Bharatborsho no swadhinota labh khlai ri klangkha. And I strongly believe, it is my firm belief, Maharaja Pradyut Bikram Manikya saisungno chwngno mukto khai klangnai. I am not a leader. I am not a leader. Ang Maharaj no prain sao, Maharaj, you don't call me leader, I am not a leader. I am your worker. Nwng ja samani ang abo khainai. 21 bochor ang politics khaika. Ani chama tongo, chaya tongo. Everything Maharaj ke charan mein maine dal diya. Maharaj ja sao, abono order wngnai. Maharaj ja sao, abono chini bagwi khwnani thinangnai hai. Nwng chwng sabo khlai lai kable? 80 jon dangan kok saka tini. Kwbangma cherairok, angbo 80 jon dangan nukha. Chini my dear friend, ex-minister, Mebar Kumar Jamatia was telling, he was sikla at that time. I don't know what was his age. Sikla boslok rok wngkha na ta hai se. Abono bo khe sai tongo ang sikla sokjak hinwi hai se. Bini bo 56 ni lainani kok ya hai se. O montri manphru byam khaina time kwrwngwi kisa saisto kaka aswk se belai se. Nukha chwng 80 jon nanga. Para ganan borok rom tlango. Raidang bai rwcharwi buwi, kheto awarni twi khaniwi, police rok rom tlangmani chwng nukha hai se cherai cherai. Khowai jail o jaga kwrwi kha borok. Agartala Central Jail o borok ri kanwi thangma ri phonwi thangkha hai se. Warukni rikutu swnamwi nije rituku swnamma kanlaikha. Agartala Central Jail o jaga chagya Hapaniani Chotkolni aro quarter o thangwi jail ma swnamkha hai se. Pok ta thani takhukrok. Tini aboni bagwi jara 50 bosor, 55 bosor borokrok dophani bagwi chini sentiment tongo, kintu tini jara jubok jubok cherairok norok amtwi thwi kosokmani danga nukyani bagwi a sentiment chini swk wng manya na. Kintu aboni ortho abo ya, Ishorno mokol bai nugwino chwng puitu chao haiya. Johnny Lever ni kaisa cinema o Johnny Lever Salman Khan no swngo, "Hawa dekha, nokbar no nukha?" hinwi swngo. Hwnkhe bo Salman Khan bo sakha, "Hawa ko kaise dekhenge?" Johnny Lever sawa, "Humne hawa ko dekha hai." Salman Khan joljagwi sakha, "Kaise dekha?" Bo sao, "Aap shirt ka button khulo, oro nokbar sip sip wngo, wohi dekha maine." Ahaino bwle, joto kisu nugwi chwng sentiment wngnani kok ya. Tini chini mokol bwskango kwbangma chini biyal chwng nugwi tongo. Chwngno swkaknani bagwi chini kenarok chwngno sorojontro khlai tongo. Phainai ang koyekta kogo. Leader ekdin bai leader wngya. With all due respect to Sir B K Rangkhol, B K Rangkhol sir ekdin Khowai jail ni kogwi phaiwi, bo sorini ri khibwi pukuro pulum tukuwi, tawaisa a rino kanwi bo himwi bini parao ma thangkha hai se. Amtwi din phaikha. Sir B K Rangkhol song jokhon rajniti khaiphuru, 100, 200, 1000 Tripur Sena khlai Sir B K Rangkhol bai long march khai kwbangma borok phaikha, kintu joto borok neta hisabe tiki rwkliya. Bible o bo kok thaija tongo, mai holongo sarde, a holongni mai nokbar watwi phaikhai mai achai langya, a bwchlwi nosto wngwi thango. Kaham hao je maichwlwi kwlaio, bo se mai bwthai ri borok munuisuno mai chario. Bo haino Sir B K Rangkhol, Jagadish Debbarma, Robindra Debbarma, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia song chini dophani bagwi holongo khitarjakliya borok, hao khitarjagwi tini Sixth Schedule oro Autonomous District Council tubui phaikha. Ang a Facebook leader rokno ang criticize khaiya. Facebook o borok phai mano, a Maharaj bo phaio, ang bo phaio, jotono phaio, jotono ichha je ang dophan bagwi samung tango, abo phunuknani muchungo. Kintu takhukrok, jora se abono reply rwnai, khorok bwswk dophan bagwi leader hisabe tiki tongnai hai. Time will reply that. Oro bwsalai reply ri tam khainai. Ang Maharaj no prain sao. Maharaj party o teibo shoktisali khaina hwnkhe party o sabo samung tang, chwng abo identify ma khainai. Leader swnamwi maya, Mani bohokni achai phaiphuruno leader hisabe jonmo wngo. Mahatma Gandhi no ki kebo training riri leader da khai mankha ba? Ha? Kebo ki Kishore Kumar no jibono classical se swrwngya bo, bo se Bharatborsho ni Bollywood ni sera gayok wngwi thwikha bwlai te. Training bai leadership wngya, jora se sabo leader abo proman khainai hai te. Kwbangma chini warriors rok phaikha, all graduate, master degree holders, noita, 10ta language mannai chini kwbangma warriors rok phaikha. I really welcome all of you all. Norok hai borok dorkar tongo. But discipline kwrwi, okrani kok maniya, obiggotani kok maniya, hamsa bora o wanjwi rok hwnma hai, hamsa bora kon hai, hwnkhe le nwng paikha hai se. Je dino nwng chongo, nini bara ha saka kebo siya, nwng a din simino nwng tola klaina chengsinai hai se. Swrwngjaknai thwimani 1 minute age porjonto borok swrwngwi ma thango. Onek borok thwiphuru norok nuknai muktwi chop chop khe klaio. Tang saidaman bichar khai pung hai se. Monu bigyani rok samani, ang mwtwi mwtwi khai mankha mung, ang tangwi mwtwi khlailiya. Ang mo chaya kam tangwi khaikha, o prithibi ang yakar ma thangnai. Each of us, chwng munusyu, chini a feelings tongo. Chwng kebono sejanan kuno dorkar kwrwi. Tipra Motha tabukbo kwrak tongo. BJP, CPM, Congress jasapan satong. Tipra Motha is the strongest party in Tripura hai se. Tinibo tongo, khwnap tongnai. BJP rok khali bong media ri phunuknai. 41 poribar Tipra Mothani omok kendro theke BJP yak tisakha. আমি বিজেপি বন্ধুদের বলছি, একা বিশ্বজিৎ কলই nini tamo Jampuijala Takarjala বিধানসভা কেন্দ্র o 32,000 lead rwi bo jidikha, agami 5 bochoro 32,000 borokno tlangbo Biswajit Koloino norok fail khaimaya aro haite. Tamno kiri norok. Bidhansabha election ni age BJP kom khe phunukha. Chini borom gwnang prakton minister Mebar Kumar Jamatia IPFT o tongphuru burung sake burung surrender phunukha. He is there, he is smiling. Kintu jokhon parliament ni vote wngkha, IPFT party aphuru matro 40,000 da bwswk se vote manse waite. Finish. BJP jebhabe thangnai nirbachono borok surrender khai phunukha, taklai nirbachono phai matro 39% vote share twi se tak sorkaro achuk tongo. 61 jon borok bongni birudde haise pogwi da thangnai a kok haise. Borok da chwng bai challenge khainai. আর বিজেপিকে আমি আমন্ত্রণ করছি, আপনাদের যদি এত সাহস থাকে, village committee nirbachon khai phunuk de, BJP no tamasa phunuknai chwng haise. Phunuk glak takhukrok. Borok sio Maharaj ni netritwe Greater Tipraland tini dike dike Ranjan Sinha hai borokrok, Tapos De hai borokrok, buini Tipra dophani phatarni dophani borokrok porjonto Greater Tipraland amra somorthon korini phai tongo. Ekdin mo Greater Tipraland chini mukthang wngnai. Chwng tangwi borokno kirinai. Bidhan Sabha o Tiprasarokno tangwi twi khaniya. Tiprasa amchaio tangwi lama thangya. Tangwi current kwrwi. সেই প্রশ্ন যখন করি, এই প্রশ্নগুলো বাতিল করে দেয়। আমরা যখন ভিলেজ কমিটি নির্বাচনের জন্য আলোচনা করতে চাই বিধানসভায়, তখন সেই আলোচনা অনুরোধটা তার প্রত্যাখ্যান করে। কিন্তু chwng bai chwngno tangkhlai rinani bagwi, chwng bai chwngno bejal phwnangnani bagwi Pramod Reangni kokno ang tini oro sanani muchungo. Kaubruno Animesh Debbarma kuno din birud khai aro kok saya. Kaubru jodi Kanchanpurni Kaubru bai Shantir Bazarni Kaubru juda juda khai chalu khai phano Animesh Debbarma soho Tipra Mothani prottek warrior chwng somorthon khainai, chwng abono birud khai haite. Tamo saka, ang sorkarno abo se swngo, 5 bochor lai thanga norok, a jora khe nok chalu khai maliya. 6 bochor wngwi tongkha. Tabuk norok sorkaro tongo. Pramod Reang bo BJP ni MLA, Manik Saha bo BJP ni mukhyamantri. Bidhan Sabha o hai khai a prostab no tuyai phano chukhamung hai se. Nwng chalu khainai to chwngno phunugwi chalu khainai. Kintu tangwi abo tubukha takhukrok. Karon borok siwo Tiprasa thansa wngwi tabuk Greater Tipraland manwi thangkhai 19 sodani 35-36 ta dialect o Tripura rajyo o Maharaja Pradyut Kishore oro chalu khainai borok abo kaham khe siwo hai. A Greater Tipraland no kasuran bagwi tabuk Pramod Reang no kok sario hai. Ang challenge khaio. Kaubru no ang kuno birud khai kok saya, norok khna de. Ang saka sorkar Kokborok no se takbo 79 o chalungmani Kokborok, a Kokborok no se script twi takbo bejal srishti khai tono. Norok Kaubru no chalu khainai diba? Ar jodi mankhai Jamatia, Koloi, Rupini joto borok bagwi nok chalu khai phunuk de. Tini YouTube o kwbangma borok phaiwi Boboranjan sao, bono bo swila hwnkha. Ano khe swila hwnkhlai tebo hamya khai hwnkha hai se. Kok kwrwi takhukrok, salsa chini Bru takhuk tei bukhuk chwng, chwng jodi samung kaham tang tongkhai, Animesh Debbarmani murti pujinai borok hai se, samung se aboni reply rwnai hai. চাকমাদের জন্য বলছি, হঠাৎ করে আমি দেখলাম একটা ইউটিউবে বেরিয়েছে চাকমা রিজিওনাল কাউন্সিল চাই। আমি আপনাদের উদ্দেশ্যে বলছি, ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল আমরা পেয়েছি 40 বছর আগে। এই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল দিয়ে হবে না। এই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের মধ্যে কিচ্ছু নেই। ত্রিপুরা রাজ্যের 35% মানুষ ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল এলাকায় আমরা বসবাস করছি। আমাদের মাত্র 2.7%, 2.7% টাকা দেওয়া হচ্ছে। আমরা গলা ফাটিয়ে বিধানসভায় বলছি, তারপরেও টাকা দিচ্ছে না। এই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল দিয়ে হবে না, তার জন্যই আমরা 19 কমিউনিটি, 19 bosongni borok, আমরা মহারাজার নেতৃত্বে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আমরা মরে যাব, না হয় জীবিত থাকবো, আমাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড চাই। Aboni bagwi se chwng a dabi tisao. আর আপনারা এই পচা দাবি, আমি তো পচাই বলবো, এডিসি দিয়ে যেহেতু কাজ হচ্ছে না, এই পচা দাবি আপনাদের উঠাইতাছে এখন। চাকমাদের কইতাছে, "আর রিজিওনাল কাউন্সিল চাও, tamo wngnai, কি হবে? রিজিওনাল কাউন্সিল পেয়ে আপনার কি হবে? সিক্সথ শিডিউল দিয়ে আমাদের কিছু হচ্ছে না, চাকমার কিছু হচ্ছে না, দেববর্মার কিছু হচ্ছে না, রিয়াংয়ের কিছু হচ্ছে না, তিপ্রাসার কিছু হচ্ছে না। Regional council rwui manwi nwngle tam khai manai ba?" এই যে brain wash, a brain wash no chwng ma bujinai. আমি গৌরী বাবুর গতকালের বক্তব্যের জন্য ওনাকে প্রণাম জানাচ্ছি। উনি বলেছেন, মণিপুরও তিনি church sokchao, কুকিরংনো অত্যাচার খায়, খ্রিস্টানের উপর নির্যাতন খায়। আর গৌরীবাবু বলেছেন, ওইখানে যদি সেই এক্সপেরিমেন্টটা সাকসেস হয়, ত্রিপুরায় সেই ঘটনা হবে। তবে আজকে এই মঞ্চের মধ্যে দাঁড়িয়ে বলছি, খ্রিস্টান চার্চ তো যদি ধ্বংস khaina naikhai, আমিও একজন হিন্দু, আমরা হিন্দুরাও ঝাঁপিয়ে পড়বো, কারা তাদের চার্চ ধ্বংস করে, chwng nainai hai. Omo Manipur ya hai. Takhuk tei bukhuk chwng. Aboni bagwi neta achainai Maharaj kume, I will request Maharaj, leader will come up from the villages, leader will come up from the block level, district level, but we have to form the right committee. A committee nangnai. Ang bo Maharaj no ma sao je onek borok tini 13ta jidimano khaklap phuarwi chwng sao, 13 jon MLA, chini Nandita Debbarma Reang, ang swkang bo kaisa kok ma saka bini bagwi. Bono ekmatro Bidhan Sabha o duita title twi tongo hai. Abo bahai khe wngkha, ang bo puila uanakha, ang se koro koroi thango. Nandita Reang Debbarma de hwnai, na Nandita Debbarma Reang? Khoroksa borok ano khunju gana phai sao, "Sir, bo Debbarma se, Reang bai kaijagwi Reang thepaka. Hwnkhe ang no ma saka, te waithamswk jodi Molsom Kaipeng rok bai kaijak khe bini title ba mwswk logan ble. Nandita ni performance norok nuk khna hai. Chwng phunugwi rikha, Tripura Bidhan Sabha no phunugwi rikha, Tiprasani manthai, Tiprasarokno jodi chini odhikar ni kok sana riya khai, Bidhan Sabha ni table o simi se chwng achugo. Agami din jodi chwngno chance riya khai, table tukra, tukra, tukra gungra khai simnai hai se. Norok chwngno rohoka tam bagwi kok sanan bagwi, dabi khainan bagwi. Kintu takhuk tei bukhuk song, mo 13 ta 20 ta wng mankhamung, mo 13 ta 22 ta wng mankhamung, 42 jon prarthi rikha Tipra Motha. Kintu oswikar khainani kuno sujug kwrwi. With all due respect to Maharaja, I am sure some of our speakers might be with good intention, in wrong time, somalochona kisa achai khna. Proitek kendro o Japani kechi twiwi, Japan ni kechi wngkha sobche kubuk hai. Abo luha pa se swrwk swrwk rai man phung hai. A Japani kechi twiwi proitek Bidhan Sabha kendro o Tipra Mothani mukhuj rwui, mukhuj bolte nok bujio. Waisa boro se samunu da boro program thang phuru joto Maharaja ni mask mukhuj rijak. Ang hotat sa gari nokhorwi nai nima joto Maharaj mang bwsajak. Ba, bui salaimani chin Maharaj mwtaino Sri Krishna sagi kwbangma 10 obotar, 20 obotar wngmano ma, mo bahai khe o samono o Maharaj 12-14 jon bwsai tongkha, naiba mask thepajak hai Maharaj. Amtwi mask thepawi Tipra Mothani candidate rok birudde samung tangnai koyekjon borok tong, ang saya kwbangma borok tong. Jodi a borok rok nije nije repentance wngwi, "আমি যা করেছি, আমি ভুল করেছি," hwnkhe ক্ষমা দিয়ে দেওয়া উচিত। Kintu jodi agami din khaikai shokto shastini bebosta wngna uchit a borok bagwi. Na hoi chwng tini, আমি বাগমা বিধানসভা কেন্দ্রের কথা বলব। Maharaj cannot deny that fact. Our candidate Purna Chandra Jamatia was disturbed by many elements. Jidi mangkhomo amtwi si. Tini Monu Bidhan Sabha Kendro, I don't know. Aswk percentage Tiprasa tongma porebo chwng tini harwi thangkha takhukrok. Bini bagwi chwng Horendra Reang ni miyab je boktobyo, chwng thansa wngmaya kho takbo. Tabukbo Tiprasarok BJP khlai, CPM khlaiwi Bidhan Sabha o bukhuk tala rijak bongni borok kok saimaya hai se. Uswkang jokhon Shukla Charan Noatia saka tamo, 14 bochor bini tamo boyos wngkha Tipraland sanmani. CPM party sorkaro tongmani bagwi se borok Tipraland ma sanpho. Tini ang proshno khainani muchungo. Aphuru jodi CPM tongwi Tipraland ma san hwnkhe tini BJP montri tongwi bo Tipraland sade san sa sanya. Ar jodi bo sanwi tongkhai Tipraland bagwi Tipra Mothani MLA rok chiriklai tongphuru bo tang kok saya. Mo proshno rok se chwng ma kasaru takhuk tei bukhuk chwng. Tini oro hakchal sampani chini kwbangma warriors rok phaijak. Norok o kok chongwi tlangdi. Onek borok interlocutor no twiwi Maharaj no proshno khaio je interlocutor tangwi phailiya. Ang sao chwng thansa tongkhai interlocutor ya Bharatborsho ni Pradhan Mantri porjonto Khumulwngo phaiwi oro chwngno chin Greater Tipraland ghushona ma khainai. Nwng thansa tongnai dai. O jagano chwng je jaga moncho khlai boktita ri tongo. Bharatborsho ni BJP ni National President JP Nadda, he also delivered his speech here. A jonosobha no borok sao BJP r moha jonosobha, othocho chini plenary session ni mwswk borok phano kwrwi, matro ordek borok bai moha jonosobha khai thangkha borok khai. Omo tamo bujok bai. Omo bujogo tabukbo Greater Tipraland tei Maharaja, 90% Tiprasani bwkhao takbo Maharaja chati chwngtwi chwngwi tongo hai se. Abono se ma torjak. Sangbadirok proshno khaio, "মহারাজারে তো দেখি না।" Abo waisa ma sakha bole, "महाराजा के लिए कुछ पत्रकारों ने पूछते रहता, बुबागरा कहाँ है, दिखाई नहीं देता।" मैंने बोला था, "बुबागरा को उधर देखो, हर जगह बुबागरा दिखाई दे रहा है, हर तिपरासा के दिल में बुबागरा में दिखाई देता, bubagra tongo jotto Tiprasani bwkhao hai." Borok kok bai da chwng ma cholinai, borok hai sana naio bubagra, daily daily se norok bai gram paharo tongphaiya, norok le tang bongno hamjak. Tiprasa bai solai tongnai, tamo rilangkha? 25 bochor CPM kok pogwi ta thangnai. Ogur Debbarma, Jitendra Chaudhary, nini Bajubon Reang, 25-30 bochor MP khailangkha, tabuk Reboti Mohan Tripura MP, Tiprasani hamarini kok thaisa borok sai maya, karon National Party kuno dino Tiprasani bagwi kok saglak, BJP jemon maya, CPM bo maya, boni bagwi Tiprasarok tini jara bujiyarok, dophani kok sanan bagwi, even Jitendra Chaudhary theke arambho khaiwi Reboti Mohan Tripura porjonto ekdin wansarok bai thokokjagwi Tipra Mothao pok ma klai phainai borok hai. Ebo yoglak. Nukha ble, oro chini prakton montri Ata Monindra Reang oro phaijak. To tongkho ang siya hai na thang paikha. Dirghodin CPI khaiwi montri wngkha, MLA wngkha, khlai maliya. Ekta samung khlai maliya. PTG doptorni montri tongwi fund divert khai tlangjago. Ekta kok sai maliya hai se takhuk. Bini bagwi tini bo Tipra Motha ma phaikha. Gauri Shankar Reang ni chini borom gwnang prakton deputy speaker ni miya nok boktobyo khwnakha. Oro jokhon amora Bangali, Bangalistan dabi khaio, aphuru khai Tripuran sorkar mungsa saya hai. Ar chwng jokhon Greater Tipraland dabi khaio, aphuru khai sampradayik hinjago hai. O hao bo rajniti choli tong, chini bujinan tei kuno baki kwrwi khai se. Oro Tiprasani bagwi sudu development ya, chini nijoswo mukhyamantri, chini nijoswo police montri swnam maya khai. Chwng emon dophao sogwikha, chwng kwmai mano takhukrok, jeswk phano BA MA pass tongthung, jodi political power rajyo chaloknani chini thani khomota kwrwi khai, chwng kwmai thanai. Bini bagwi jara tini ideology ni kok sanai, what is the ideology of Tipra Motha? The ideology is achieving Greater Tipraland. Mo se chini ideology hai. Mon bara tei kuno ideology kwrwi. Kwbangma kok sai mano. Kintu ang kwbang saglak, bubagra bo phai oro bini mulloban boktobyo naraknai. Takhuk tei bukhuksong norok agami din tamo wngnai, jehetu thinangni kok, bubagra saono thinangni kisa kok sai khna. Thinang omono Tiprasa jodi thansa tongwi chwng lorai khaiya khe chwng kwmai thanai. Tini o joraya Debbarma Jamatia ni sotru ya, Jamatia Reang ni sotru ya, chini sotru abo sabo chwng abono ma sininai. The first thing is, chwng je borok rok bai lorai khainani, a lorai ni jaga se chwng ma sinai. Ang bubagra no onurudh khainai. Chwng je tini oro plenary session 30 ta mic thepawi tini oro boktita rinani jaga snamjak kha. Ani bwkhani onek kok tongmani, but I will not speak. Karon chini hano swkmanan bagwi phatar sarok koita mwtwi khe 30 ta mic thepawi plenary session khai chini ha sekka ba borok. Joto duniyani policy toiri wngo, nok bisingo kok serek serek sawino policy toiri wngo, mic thepai policy toiri khaimi hai se. Bini bagwi ang saglak tini hai se. Policy nangnai, borono bahai kai niti bai riti bai mechennai. Chini borok chwng policy khlai chwng thansa tongwi borok bai lorai ma khainai takhuk tei bukhuk song. Party ni jara, ang nugo onek jaga hai, jara party ni block level o president wngnai rok, borok teibo ma khatinai. Block president thangwi elaka elaka ma berainai, MLA rok elaka ma thangnai, MDC rok elaka ma thang, borok bai kutukjagwi mano. Abo obhiggota. Phung hai khe rang sanjago. Bwsa doctor bai naijaknani, Beluro chikitsa khaijaknani tekto tongnai, kintu borok bai chwng chalnani kok ya hai se. Chwng borok bai ma malainai, Greater Tipraland kok ma pirnai, Bubagra chwngno tini je message riwano, I am sure Bubagra is going to announce few key points for all the warriors. Chwng thinango bahai kai movement khlai thangnai, aborong twi Bubagra nischoi sanai hai. Bubagrani upor biswas ma narwknai, bono phan ma rwnai, tini jara nogo achugwi obhiman khlaiwi oro plenary session choli tong borok sio, kintu borok oro phaiya. Abo kintu belai belai kha dukho nangmani kok. Chwng dophani bagwi nongkhorjak borok rok, chwngno kebo yak tolwi twinani kok ya. Chwng se public no, sadharon borok no yak tolwi tuwi oro plenary session no tubunai chwng borok wngnani uchit hai. Borok jodi bwkha koi hai kai nogo aswk tongkhai, abo belai chaya wngnai. Ang kwbang kok sali, I think it is time for Sir BK Rangkhol, and then Maharaja will address all of you all. Kwbangma jora tongo, a jora rogo chwng kok sanai, kintu omo kok thaisa chwng ang kwchar klangnani muchungo je Tiprasa rok jodi thansa tongkhai Greater Tipraland o imang sure mukthang wngnai hai se. Abo kebo kasui maya. Jotono belai belai hambai, Tipra Motha ayuk lokthung. Tei chini tini wakthi rong de hwnai abono maroon colour ni Punjabi chumjak Bubagra kolok ayuk manwi tongthung hai se. Hambai. Belai khe hambai chini borom gwnang leader of opposition party, mwchang Animesh Debbarmano nangmani kok sai khna rwma bagwi. Tabuk ang jotono koinai tei kisa naisingdi, chwng Bubagrani kok khnanai. Oboni swkang chwng chini president, borom gwnang president Sir BK Rangkholni thani kok khnalaiano, o jorano bono yapharjago. Sir, o jora nini bagwi. Jotono khulumkha, hambai. Tini chini second day plenary session, Tipra Mothani. Oro achukjak tini Maharaj Pradyot Bikram Kishore, hwnkhe oro chini Leader of Opposition, Tripura Legislative Assembly, tai CM, ADC, EM rok, MDC, MLA, tai ex MLA, ex MDC, ex CM, ex EM, tai chini Bwrwi Mothani Advisor Committee ni Chairperson, tai President, tai Sikhlani President, Vice President, tai oro delegate phainai jotono ang kha kaham rio, khulumo. Onek kisu chwng khnakha. Ang bo jora jora muitu wngo je jibono chwng andolon ma khlaikha. অনেক কিছু আমরা আন্দোলন করে আসছি। আন্দোলনগুলি এখানে যারা ইয়ে আছেন, যারা বয়স্ক আছেন, বিভিন্ন কমিউনিটি থেকে, বিভিন্ন জায়গা থেকে যারা আসছেন, আপনারা জানেন, আমরা জীবনে অনেক আন্দোলন করি এবং আমরা ফলও পাই। আন্দোলন করি সত্যতার মাধ্যমে, দুঃখ কষ্ট হয়েই থাকে। কারাগারে আমাদেরকে বন্ধ করে, আমাদের উপরে লাঠি চার্জ হয়, ভালো ভালো লাঠি আমাদের উপরে, আমাদের পিঠে আসে, আমাদের পিঠ দাগ হয়ে যায়গা, অনেক লাঠি ঝাড়ুর মতন হয়ে যায়। এরকম আমরা জীবনে আমরা করে আসছি। একটা কারণে আমাদের ত্রিপুরাতে আমাদের অস্তিত্ব প্রয়োজন। ত্রিপুরা অস্তিত্ব kwmai thangkhamu. আমাদের অস্তিত্ব থাকতো না যদি আমরা ওই 65-66 সন হইতে যদি আমরা আন্দোলন না করি। কাজে আজকে তোমাদের জন্য প্রায় half a century, 100-র অর্ধেক, 50 বছরের বেশি আমরা আন্দোলন করে আসছি। আমার কয়েকটা অ্যাডভাইস খালি। এখন যারা ত্রিপুরা মথায় আছে, আমাদের অনেক কিছু সুযোগ আছে, কিন্তু আমরা যদি আমাদের এই সুযোগটা আমরা অন্যভাবে সুযোগটা নিয়ে যাই, আপনি এখানে যারা আছে সবারই এটা ক্ষতি হবে। আমার বয়সের, আমার সহ বয়সের লোক যারা পুরুষ মহিলা, আপনাদের কাছে আমার প্রশ্ন, আপনারাও তো আমাদের সঙ্গে দীর্ঘদিন আন্দোলন করেন এবং বিভিন্ন আমাদের মতবিরোধ হয়েই থাকে, কিন্তু ওইগুলি আমাদের একটা পাওয়ার কি, আমাদের ক্ষমতা যে আমরা সংশোধন হয়ে আবার একসঙ্গে কাজ করি। আমাদের মধ্যে যদি সংশোধন করার আপনার হিম্মত না থাকে, আপনার জাতির জন্য আপনি আন্দোলন করার আপনার হিম্মত নাই। যদি আমরা যদি একসঙ্গে আন্দোলন করতে চাই, you must have power to control your anger. Unless you can control your anger, your sentiment, you can never share for the deliverance of your people. You must be very careful. Today we have maximum, we are educated today, because I remember when I have revolutionized our education revolution from the year 1974. In the year 1974, I have opened English medium school right from unit number 1, Zion Hill, Rangamura. Number 2, Darchoi. Today it is 12 class. Number 3, Komlachora. Number 4, Morpara. These are the institutions I have opened from the grassroots level. At that point of time, it was only thatched roof, bamboo splitted wall, and bamboos are chair, bamboos are bench. So, but that was the spirit God had given us in our heart to go further and revolutionize the Kokborok in Roman script along with the English medium. We did it. We did with the whole heart. From that background, your father, your mother became English-speaking scholar. And you are speaking English today, competing the international standard, national standard. So what wrong we have done? What wrong? Tamo chwng bhul khlaikha ba? Chini bhul kwrwi. Tabuk jodi chaya wngkhlai, the next accusation will be on you. Because of your mistake, you are underestimating the achievement. So the fault will be on you only. What you have done for your next generation. We have done English medium schools, linking with Shillong, linking with Oxford University course, Delhi. I link it. I got books from there. I got books from Chapla stall, Shillong, Chapla book stall. We purchase books from there, we distribute, carrying on our head, on our shoulder. It was a revolution, switching over to English medium from Bengali medium. At that point of time, almost 50 government school defunct. All the students join our English medium school because they like it. And we have been able to successfully convince the parents, the guardian, we are doing not for me, we are doing for our future. Today, those who have gone to assembly in ADC, you are honored today, and you have no problem to speak in English, in Kokborok. So this is also another achievement in education. Thereby, many have taken IAS rank, IPS rank, and one Pu Darlong is there, I forgot his name, from Saikar. Tumar Mingha. What is his name? I forgot. He is likely retiring from Foreign Service cadre. He represented India in many foreign nations to become first secretary and become ambassador of the Indian Union. So we are led by our desire that we want to give our next generation a beautiful future and talented future that you should learn. Why you break your future? Tini narao jodi kuno ekta naraoni temper, if you fail to control your temper, you are a failure leader. Nini temper no nwng control khainani nini phan tongnai. Abo phan kwrwi wngkhlai nini jati no, nini ha no, nini party no bo nwng tlangmai wngnai. Kaisa chajaknai, kaisa chajakya wngnai. Aphuru nwng joliwi sarkar ma khlainai, because you broke your own house and you failed to control, to master your temper. Obo chwng tini sinai nango. Boni bai tini onno kisu kok sanani muchung yang kwbangma tongo. Onek chini speaker rok onek kisu sakha. Abono kaisa ani bwkhao phaio. Whether we take a pledge today that let me have a power to control my temper, my anger. Ani gingno, amar ক্রোধ, আমার মনে যে হিংসা নিন্দা আছে, এটা কি আমি কন্ট্রোল করতে পারবো? এটা যদি কন্ট্রোল আমি করতে না পারি, আমার নেতৃত্ব দূরদর্শী হবে না। যেহেতু you become a family broken house. Nini nokhung baijak wngnai. A man who has no control over in house anger and temper, he is a member of a broken house. Nini nok baijak, nini nok baijakni bwsa, bwsajwk bwsa wngnai nwng. Hwnkhe chini Maharaj phaikha, bini buma bupharok bai ang samung tangwi phaio. Ang chini je dynasty, Manikya dynasty, abono ang hamjago. Tini ang kuno muchungya, aro bo ang nwng ongya, aro bo nwng ongya hinjagwi tongkha ble ang bo. Ani manthai ang muchungmani kwrwi kwrwi wngwi thangkha, ang maya le hinya, kintu kwrwi kwrwi ongjagwi tongkha ang. Hai phano, I want to learn to control myself, because ahead of me there may be some better future. Tini onek borok phaio ani oro nogo. Chwng hai wngkha sub zonal, zonal, tamo tamo kwbangma chini institution ba, institution ni onek jaga tongo, je jaga chwng joto borokno accommodate khlai maya. Kintu ang advice khlaikha, party ni soldiers nwng ongkhonglai, party ni samung tangdi. Nwng bwrwi wngphuno, chwla wngphuno, tini very, very easily, onek chwla bwrwi tini without much labor, Chini Maharaj Pradyot Bikram ji ni uansukmung bai, bini leadership bai, kuno jibono kuno ang MLA wngnai, MDC wngnai, tamo tamo wngnai, wngwi tongmli tabuk. Abo ki bo sidi siba? Siya. Tai u Tipra Motha party bo tini bisi 2. Bini age bisi 2 kisa bangkha. A bisingo nwng tamo asa khlaiba? Asani baire tabuk Bidhan Sabha bo member wngkha, ADC bo tini ruling wngkha. Kisa dorjo romdi ta narao. Dorjo romdi, bwkha lokdi, you will feel very, very relief. Nini bwkha kolok khlai khai, you will feel relief. I am feeling today. I sit no chair today. Ani kuno chair kwrwi. Kuno jaga ang bwtwi bwtwi ani ang kwrwi. But I enjoy today. I have confidence on my next generation. Naraoni saka ani confidence tongo that you are united. Shall I repeat again? You are united. Am I right? Ang kubui de kok sa. We are united, and this united should be so strong, nobody shall be able to separate or break it. Kuno borok chini je united tongmani chwng, chini bwkha ragwi tongmani, chwngno keu bai rimaya. Onek borok yang sanai, yang sanai, chini Tripura Mothani party ni swbainani, chini Maharaj ni yakno durbol khlainani, songothon ni institutionalize no nosto khlainani phai tong bwle chwng nuk tongo. Tai singo chini opposition leader Animesh ji bo sakha. Abo chwng directly, indirectly, abono nwng mukabela wngkhlai, you must resist your opponent smilingly. Bono bohai twino ekbare chwng hai dok nawi emotionally thangwi bacha khlaibo bulainai, toklainai. Nwng bo haino invite khlai wngkhe ba bono bo. Why you should invite your opposition for physical confrontation? What is the use? What you are going to achieve? Chwng andolon khlai phuro, chwng bai chwng kunu jaga walaiya. Ani senior tongnai rok, Bir Chandra Debbarma, bo senior most advocate in those years of 1960, 65, 66, 67 rogo bo senior advocate. Abo Agartala o tongo. Bini nogo chwng meeting khlaio. Meeting khlaiwi fifth schedule, Ponchom Toposili, regional committee, abo se chwng dabi khlaio, siya ba chwng. Songbidan siya chwng bo. Ongkhe ukil no swngkha, what does it mean? What is the meaning of regional or autonomous? We had no idea. They opened constitution. In Constitution of India, Tripura name is not written. Aphuru Tripura bumung Songbidano kwrwi. Am I clear? Ani kok buji ble na? Jehetu Maharaj Bir Bikram bo sovereign country. Tripura rajani ha, tabok chini Pradyut Manikyani bupha buphani aphuru bo crown, Raj Mukut bai oro raja. Bini ha, Japan ongthung, British ongthung, juddo choleo. Chole phuno chini Tripura no borok akromon khlaiya. Akromon khlai kha, tamo hinkhe Musolman rok, Musolman somrat rok akromon khlaiwi Feni twio u kaman chumani himmani Agartala. Abo kamanno chini Tripura soinik rok, chini rajani sipai rok, Mughal samrajyono mechenwi borokni kamanno tubmani no kaman chumani. How many of you know the history? How many of you know the background? Nrao sio bo, tini sinai nang, if you do not know, you must know today and learn more and more about our ha. I'm not going to be very emotional. I spend my emotional before going to underground. I very emotion. I want to do things, and I succeeded through humbleness. Nrao jodi, if you do not become humble, your demand will not come near to you. When you become humble, the very holy things that you are demanding today, chini Tripura Bharat borshoni Songbidanni baire ba phuru. Jokhon merger wngkha, chini Maharani Kanchan Prabha Devi, chini Maharaj Pradyut jini buphani buma India bai merger wngkha. Merger wngpaino 49 o Tripura became an integral part of India. Aboni swkang Tripura ni bumung Bharat Songbidano kwrwi, boni bagwino Sixth Schedule provision Assam ni tongo, abo Tripura o kwrwi. Ulo jokhon Assam bo wngkha, chwng dabi khlaikha, ang onek chokkor rikha North Eastern riwi, ang jotono thangwi romwi chini Tripura no bo include khlai tini chwng Sixth Schedule abo ADC chwng mano tini. Abono narao respect riya. Narao sititwi siya. Chirikhok mano. Emotional wng mano. Kintu you do not respect the real things. Kubui kubui manwi bahai phaikha. Obo narao sititwi siya. This is an offense. Nwng je chini achievement mankha, obo nwng jodi recognize khlaiya khlai, you will have no future. It is out of experience. I came across all these barriers. I faced no problem. Many people wanted to kill me. They are no more today. Therefore, we have to love each other. Chini opposition leader kaisa taisingo holong bai ha kahamni kok sao. It is a very much from Bible. Sower went to sow paddy seed. Some fell on the roadside, some fell on the rocks, some fell on the roadside, some fell on the good ground. Tabuk chini bisingo holong sakani mai bwchwlwi kainai rok tongo chwng. Abo nwng sar phano bo achai maya bwle holong ba. Bolongo bo kwlaikha, bolongo bo phaiwi bo oro jabra bangmani ba jabra se bang wngkha ba bini bwthai tong maya. Nwng bo ang bo chwng emon jaga kwlainai nangnai je ha kahamo nwng ma kwlaio, chini Greater Tripuraland chini Maharaja je tabuk chini borokno thansa khlaiwi, thansa is above unity. Thansa is, kha baksa is unity. Thansa is oneness. Khoroksa ni joto oro. Oneness chini thansa. Boni bagwi tini miya ang close khlaikha tini. Chini chairman wngnai Maharaj Pradyut ji, ani ulo kok sanai narao kaham khlai, attention khlai di. Onek proshno ni uttor bo rinai, bahai toi chini Songbidan tabuk phaikha, abong chini Rajya Committee wngthung, CWC wngthung, tabuk bo base twi chwng committee khalainai. Aborok pass wngnai nango. Bibhinno narokni opinion tongmano. Ani advice, opinion tongkhlai narok chwngno swiwi ridi. Tai salnwi swk jodi protek district kiba protek block ni jodi chwng sanani wngkhlai, tai salnwi chwng chini plenary session chwng sowi kolok khlainai nangnai, kintu onek borok tonglak. Boni bagwino jeta system chwng oro sakhlainai, narokni advice chwngno swinai, state committee khalainai, CWC rok khalaiwi, aro chwng aro joto bibechona khlainai, khlaiwi chwng dirghodin party khlai phaio, bahai twi khlainai khlaiya, a line twi chini Mothano bo chwng tlangnani, ebong bo all India level phano, international level phano, Tripura Motha hinai kaisa party tongo, o party o borokni rules, regulation, borokni law ahai, ahai, ahai. Election Commission bo abo thangnai, bo jaga chini defect tongo, abo bo borok nainai. Boni bagwi ang jotono koyo norok phaikha, onek kok sanani chwng khnakha, ebong taibo kwbangma tongkho, obole chwng sharing ni subida tabok rimai wngwi tongkha. Hai phano tabok chwng jotono ang koyo, norok je baire tongnai rokbo bisingo phaidi, hablaidi, attentive, attention nawi, chini Maharaj ni kok khnawi, norok gist no tamo samani, ang tamo samani, bo tamo samani, chini speaker rok samani, bo bwtwi manwi abo norok kaham khlai siwi, norokni para thangwi, norokni jar district o, block o, sub division o, zonal o, sub zonal, jeta ekta dok ma romnai ba, aro norok thangwi kaham khlai interpretation, kaham khlai bujok rinai nangnai. Norok fail wngkhlai, norokni para borok jodi chini ba borok rohormani chwngno bujok ri maya wngkhlai, aphuru norok sobo sobo oro phaikha. Norokno ang call khlainai. Tamo norok kaham khlai khnawi thangya. Ma hinnai ble norokno ang. Ani tamo loss wngnai? Ani khoti no wngnai ta, je norok thangwi norokni para o kaham khlai bujok ri maya. Boni bai norok kaham khlai advice chwngno ri maya. Plenary ni system haino je chwng oro rajnoitik ni lecture ma riya, ebong oro kuno ekta election hai tei lecture bo ma riya, kintu chini Motha no bahai chwng discipline, bini kuno defect free wngnai nangnai, aborokno chwng ma salaio, uansugo. Oro there is no scope of individual, khoroksa khoroksani oro scope kwrwi. Nini scope, you must be open enough for your own people, own villagers, own leaders. Nwng jodi aswk bwkha khulok maya wngkhlai, you are a failure politician, you are a failure youth leader, you are a failure women leaders. Abo nwng muchung muchung, do you like? I never like it. I don't like to become a failure leader. I like to be a successful leader. I believe my younger generation, you are also convinced that you love the truth, and truth only can set you free. Am I clear to you? Thank you so much. God bless each one of you. God bless each one of you. Thank you. Thank you, sir, for your valuable speech. Phaidi hingkha khe chwng miyani simi tini sak jora chini khunju kwkwrwk bai chini mokol kaichomwi naising tongmani. Chini bubagra phai sokphaikha, bini kok last khlai sinai. Bubagra! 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 Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! High level committee ka report. Chini bubagra kok sana swkang, kisisa chwng high level committee ni report kisa khwnalaimani yagulono chini bubagra chwngno kok sa khwnanai. Hambai. Jara jara mai chanai hwnwi thangwi tongrokno ang koinani muchungo. Chini bubagra kok sani jotono twrwk twrwk yang agogwi phaidi. And Sandy gate rogo tongwi tongnai rok. Aro tongmani sini norok yang bwskango taisa agogwi phaibaidi. Belai kheno hambai bubagrano. Tini mo August House, second day plenary session. O pandao chini bubagra, the recently concluded general election to Tripura Legislative Assembly 2023. Obono twi high level committee kaisa form khlaikha, comprising six member, headed by Bijoy Kumar Hrangkhawl, chairman, myself convener of that high level committee, and the other members who are present here on the dais. Obono twinai thaisingo chini khub eagerly chini kaisa sommanito borom gwnang MLA, Borom gwnang Ranjit Kumar Debbarma, bono bini abo khubui mulyoban kok, khubui expected bo. Aboni bagwi tini mo ekta chini plenary session no je chini je outcome across the state, including nini 42 assembly constituency ni report, tai oro succeed and unsucceeded total oro tongo. Ar chini elected MLA rok bai hinkhe abo exempted. Borok bagwi chwng nai mane nana tongmani report, aboni khubui dukhito, abo exempted khlaikha chini bubagra bo soyong, bo norong thani report naha kana verbally, aboni bagwi chwngno permission puila o tongphano ulo abono abo suspend khlaikha. This is the only reason. We have no ill intention to meet with our elected, newly elected MLA. Oka belai kheno no hambai, tabuk chini mo report no chwng chini bubagra, chini party ni chief no chwng hand over khlainai. Jodio o report on 7th May o no chwng submit khlaikha. Haiphano jehetu mo chini mohoiti ekta plenary session, oro joto public ni tai sommanito leader ni thani o bwskango submit khaina bagwi bubagra on request, bubagra request khaimai chwng tini noni bwskango bono submit khlainai. Hambai, thank you. Jotono khulumkha. आज ये स्पीच देने से पहले मैं आप सबको एक दुखी का खबर देना चाहता हूं। हमारे एमडीसी उमा शंकर देबबर्मा के पिताजी का आज देहांत हो गया और अगर हम लोग एक परिवार हैं, हमको एक दूसरे को, हम एक दूसरे तिपरासा को प्यार करते हैं, तो आप लोग सब प्लीज़ खड़े होकर 30 सेकेंड्स के लिए उमा शंकर देबबर्मा के पिताजी के लिए श्रद्धांजलि के लिए 30 सेकेंड्स के लिए please keep silence. Thank you. आज यहाँ मैं बुबागरा भाषण देने नहीं आया है। यहाँ में मैं आपसे बात करने आया हूँ, आपके संग डिस्कशन करने आया हूँ। और सबसे पहले मैं अपने प्रेसिडेंट, प्रेसिडियम विजय कुमार रांखोल, यहाँ में हमारे सीनियर लीडर्स हैं, एलओपी हैं, एमएलएज़ हैं, एक्स मिनिस्टर्स हैं, सीईएम हैं, एमडीसीज़ हैं, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है, YTF president, TWF president, TISF, TCF, सबको मैं thank you बोलना चाहता हूँ। 2 दिन का ये प्लेनरी सेशन था और मैं यहाँ में ओपन राउंड भी करना चाहता था। सुरजीत मोग ने कल मुझे फ़ोन किया कि ओपन राउंड करो, ओपन डिस्कशन करो। मैंने आपके लिए 1 घंटा अलग से रखा था ओपन डिस्कशन के लिए कि कोई भी बात कर सके। I am sorry, क्योंकि स्पीकर्स ने इतना लंबा वक्तव्य दिया है कि आपको चांस नहीं मिला। मैं माफ़ी मांगता हूँ आपसे। लेकिन यही प्लेनरी सेशन मैं हर जोनल में करना चाहता हूं अगले एक महीने के अंदर। और उस जोनल में ख्वाई हो, नॉर्थ त्रिपुरा हो, साउथ हो, गोमती हो, सिपाहीजाला हो, ढलाई हो, उन्नकोटी हो, वहाँ में 2 दिन का प्लेनरी सेशन होना चाहिए और उस डिस्ट्रिक्ट के हर लीडर्स को आना चाहिए। बुबागरा भी रहेगा वहाँ में। और जैसा यहाँ में हुआ है, शाम को बैठो, खाना खाओ, बात करो, एक रात रुको, next day plenary करके वापस जाओ। और ये जो आईडी कार्ड्स मिला है, जो आपको अभी कॉन्स्टिट्यूशन डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, जो बैग्स दिया जाएगा, बैज दिया जाएगा, वो करना चाहिए। और मैं ये एक महीने के अंदर करना चाहता हूँ। I request all leaders, बड़ा या छोटा, आप लोग इसके बारे बात कीजिए। और एक चीज़ होना चाहिए कि प्लेनरी ख़त्म होने के बाद सबको एक संग खाना भी खाना चाहिए, सबको एक संग बैठना चाहिए। थानसा सिर्फ भाषण से नहीं होता है। थानसा को आपको समझना पड़ेगा। मैं यहाँ में एक स्पीच लिख के आया था, लेकिन मुझे लगता है कि भाषण से कुछ नहीं होगा। पहले आपको पार्टी का सिस्टम समझा दें। Is the presentation there? आज पार्टी का कॉन्स्टिट्यूशन बन गया है और पार्टी को, like what Dolly rightly said, pyramid effect, नीचे से मैं ऊपर करना चाहता हूं, ऊपर से नीचे नहीं करना चाहता हूं। तो ये है हमारा पार्टी का स्ट्रक्चर। आपको कागज में भी दिखाया जाएगा, लेकिन रंजीत, आपने ठीक कहा, 120 मेंबर नहीं चाहिए। हमने ये स्ट्रक्चर देखा है, आपने देखने से पहले गोली मार दिया रंजीत, हमने तो ये बना के रखा है। इसमें ना वर्किंग प्रेसिडेंट है, ना 120 मेंबर है। ये पूरा स्ट्रक्चर है। ब्लॉक में one president, one vice president, one general secretary, one organization secretary और हर गांव से, हर वीसी से एक मेंबर होना पड़ेगा। डिस्ट्रिक्ट में भी one president, one vice president, one general secretary, one organizing secretary और two members from every district. हमने ब्लॉक को बढ़ा दिया है, अब ब्लॉक 58 होगा, क्योंकि हमको वीसी इलेक्शन और एडीसी इलेक्शन के बारे में तैयारी करना है। मैंने पहले क्या देखा था कि राइटफुली जो लोग राजबाड़ी में आते हैं, महाराजा के संग सेल्फी लेते हैं, राजबाड़ी के सामने वीडियो बनाते हैं, उनको कहीं में कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिल रहा था। मैं आपको एक बात बोलूं, वो इम्पोर्टेंस मैंने नहीं दिया, आपने दिया। मैं आज तक नहीं जानता हूं पठान कहां से आया, मेरा रिश्तेदार है? डेविड मुरासिंग को उठाया मैंने, मेरा परिवार का है? विश्वजीत कोलोई का संग कोई रिश्ता है? पूर्णचंद्र मेरा भाईगना है? भवरंजन को मैं 2019 से पहले जानता था। डॉली को मैंने 2021 में मिला। सौदागर कोलोई को मैं डेविड मुरासिंग के संग मिला, उनको लाया। यहाँ में जेम्स है, दिल्ली में मिला। कोई निगोशिएशन तो नहीं किया हमने। गणेश को मैं पहचानते ही नहीं था। सोहेल को मैं 2019 में शुक्ला के संग पहले बार आया, तब मैं मिला। यहाँ में नंदिता, मैं जानती नहीं था, लेकिन मैंने क्या सोचा, राजेश त्रिपुरा, संजय मानिक, रंजीत, इनको मैं जानता नहीं था, लेकिन मुझे लगा कि एक कमिटमेंट है दोफा के लिए फाइट करने के लिए। हाँ, सीनियर लीडर्स हैं, विजय बाबू हम हमेशा जानते थे, मेवार को मैं बचपन से जानता था, राजेश्वर को पहले से जानता था, विजय बाबू को कौन नहीं जानता, अनिमेश को कौन नहीं जानता। लेकिन मैंने सबको, मुझे लगा कि ये लोग गरीब फैमिली से है, इनका ना पिताजी एमएलए था, ना इनका कोई परिवार में कोई बिजनेसमैन है, उद्योगपति है। ये आपका जैसा एक गरीब तिपरासा है, इनको चांस मिलना चाहिए। अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ गलती किया, तो मैं माफ मांगता हूं। हर regional party, NCP हो, आरजेडी हो, शिवसेना हो, समाजवादी पार्टी हो, अपना परिवार को आगे करता है, अपना फैमिली को आगे करता है। आज कांग्रेस में भी फैमिली है, बीजेपी में भी फैमिली है। मेरा मौसी चीफ मिनिस्टर था राजस्थान का, आज ज्योतिरादित्य सिंधिया है। शिवराज चौहान का बेटा पॉलिटिक्स में है, कांग्रेस में पॉलिटिक्स में परिवार है। लेकिन जब मैंने तिपरा मोथा स्टार्ट किया, तब मुझे लगा कि मेरा फैमिली को मैं आगे नहीं रखूंगा, मेरा फैमिली तिपरासा है, तिपरासा को प्रमोट करूंगा। गलती हुआ है, और सबसे बड़ा गलती क्या है? कि आज भी तिपरासा अपना बारे पहला सोचता है, उसके बाद कम्युनिटी के बारे सोचता है। Nobody thinks about the community, they think about themselves. पहले अपने बारे, उसके बाद अपने गांव के बारे, उसके बाद अपना सरनेम के बारे। मैं देबबर्मा, मैं जमातिया, मैं कोलोई, मैं रियांग, मैं त्रिपुरा, मैं चकमा, मैं मॉग। उसके बाद जब डंडा खाता है ना आप लोग, तब आप तिपरासा के बारे सोचता है। My education was in Shillong. Shillong में जब कोई बुकुंग बारा मुझसे मिलने आता था, मैं पूछता नहीं था, "आई, आप देबबर्मा है, आप रियांग है, आप जमातिया है।" मुझे लगता था सब हमारा है। अब त्रिपुरा में आके मालूम पड़ा कि प्रॉब्लम हम लोगों का थिंकिंग में है, सोच में है। कुछ गलत बोल रहा हूं? ग्रेटर तिपरालैंड, क्या है ये ग्रेटर तिपरालैंड? ग्रेटर तिपरालैंड में आपका भविष्य सिक्योर होगा, इसके लिए मैंने फाइट किया। मैं कांग्रेस का प्रेसिडेंट था, सिटिंग प्रेसिडेंट, बड़ा पोस्ट है, it's not a small post, Vijay Babu. National party का sitting state president, Sikkim in-charge, secretary, All India Congress. NRC और सीएए के मुद्दे में मैंने रिजाइन करके मैंने आपके संग अपना ईमानदारी दिखाया। लेकिन मैं क्या देखता हूं, आज मुझे एमडीसी का टिकट नहीं मिला तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा, आज मैं ईएम नहीं बना तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा, आज मैं मंत्री नहीं बना तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा। आज अगर हमको पार्टी में ये पोस्ट नहीं मिला तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा। मुझसे गलती हो गया। और यही प्रॉब्लम आईपीएफटी में भी है, क्योंकि ये प्रॉब्लम मोथा का नहीं है, ये प्रॉब्लम तिपरासा का है। दूसरा प्रॉब्लम निकला है। पहले मैं प्रॉब्लम बोलता हूं, मैं पार्टी का निंदा नहीं करता। I love my people, I love my community, I love my Tipra Motha. पहले 2021 में कौन निकला? MDCs, EMs। 2 साल बाद असेंबली इलेक्शन हुआ, एमएलएज आया, 13 एमएलएज। अब मैं क्या देखता हूं? एमडीसी और ईएम, बुबागरा मुझे इनवाइट नहीं किया, बुबागरा वो ज़्यादा वो कर रहा है, बुबागरा ये कर रहा है। प्रॉब्लम क्या है जानता है? आपका घर में बच्चा है, किसी के पास दो बच्चा होगा, पहला बच्चा पैदा होता है, 5-6 साल के बाद दूसरा बच्चा पैदा होता है। जब दूसरा बच्चा पैदा होता है तो माँ बाप दूसरा बच्चा को भी देखता है। पहला बच्चा को लगता है, अरे, पहले तो हमको सब अटेंशन दे रहा था, अब किसी और को अटेंशन मिल रहा है। पहले एमडीसीज, ईएम को फीता काटने के लिए बुलाया जाता था, अब एमएलए को भी बुलाया जा रहा है, हम तो निग्लेक्ट हो गया। उनको ये बात नहीं समझ में आता है कि माँ बाप के लिए पहला बच्चा भी एक ही है, दूसरा बच्चा भी एक ही है। मुझे बोला जाता है, आप बताइए बुबागरा, आप किसको ज्यादा प्यार करता है? वो खराब है, वो खराब है। अपने बारे अच्छा बोलो, दूसरे के बारे खराब मत बोलो। विजय बाबू, हेट्रेड, एंगर, ये जो गुस्सा, नफरत, क्रोध, कुछ मिलेगा? क्रोध दिखाना है, फ्रस्ट्रेशन दिखाना है, तो तिपरासा को क्यों टारगेट करता है? जाके उनको टारगेट करो जिसने आपको नीचे रखा। थानसा उसको बोलता है। उस दिन शुक्ला ने जो भी बोला, मैं आपको विनती करता हूं, आप मार के किसी को अपने पास नहीं ला सकते, प्यार से ला सकते हो। आईपीएफटी को भी तिपरा मोथा से प्यार समझना पड़ेगा, लेकिन पहले हमको एक दूसरे को प्यार करना पड़ेगा, तभी तो कोई आएगा। बहुत लोग आईपीएफटी से आया है, धनंजय आया है, मेवार आया है, गीता आया है, प्रकाश आया है, बहुत लोग आए हैं, वृषकेतु आया है। आप पहले सोचिए, हमने उनको प्यार दिया, हमने उनको इज्जत दिया? Phaidi, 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 Bubagra bola raha, phaidi. जब आता है तो हम लोग प्यार देता है। I am very sorry to say, हम एक दूसरे को प्यार नहीं कर सकते तो बाहर को क्यों प्यार करेंगे? Tipra Motha, Animesh, you spoke, Gauri बाबू कल बहुत अच्छा बात किया। रंजीत, आपने बहुत अच्छे तरीके से अपना पॉइंट रखा। I respect freedom of speech, होना चाहिए कि नहीं? Freedom of love भी होना चाहिए। तो थोड़ा आपने जो बोला, इमोशन में बोला, इसके बाद गला भी मिल लो, एक दूसरे को गोली मारने से कुछ नहीं होता। देखो ये है ना, मोदी जी बोलते रहता, "वसुधैव कुटुम्ब भव।" गला मिलो। आप बुबागरा को देखो, यहाँ में आपने फेसबुक के बारे बात किया, अच्छा बात है। बहुत लोग, "हे लेमन, आप तो हमको कॉपी करता है, काला कुर्ता, अपन काला चश्मा।" नो प्रॉब्लम, ठीक है, अभी भी कॉपी कर सकता है आप। लेकिन जो बुबागरा बात बोलता है, उसको रोल मॉडल बनाओ। जो प्यार के बारे बात करता है, जो अपना तिपरासा को दिल से प्यार करता है, उसको भी कॉपी करो। सिर्फ वो आईफोन लेके, ईयरपॉड्स लेके, काला चश्मा, स्कॉर्पियो लेके, ठीक है, आपका उम्र है, लेकिन बुबागरा का जो सिद्धांत है, उसको भी कॉपी करो। Party is not important. Party is not important. क्या मैं बोर कर रहा हूं आपको? कुछ गलत बोल रहा हूं तो आपको अगर भूख लगा तो आप चले जाइए। मैं अकेला बोलते रहूंगा। फेसबुक लाइव जा रहा है, फेसबुक भी इतना खराब नहीं है। 1980 में फेसबुक नहीं था, चौबा था। अब अगर कम्युनिकेट करना है, सिर्फ त्रिपुरा में नहीं, त्रिपुरा से बाहर भी, तो सोशल मीडिया का हमको इसका रखना पड़ेगा, समय के संग बदलना भी पड़ेगा। लेकिन अगर आप लोग बोर हो रहा है, आप लोग थक गया है, भूख लगा है, तो आप लोग चले जाइए। लेकिन अगर बैठ के सुनना है, तो एक बात समझिए, हमारा क्या चैलेंज है? What is the challenges of Tipra Motha? Number one challenge कि हम लोग करप्शन को कैसा रोकें। आज हमारा फाइट करप्शन के अगेंस्ट भी है, और अगर करप्शन को रोकना है तो सबसे पहले ये कॉन्ट्रैक्टर राज, ये सिंडिकेट राज, ये लोग जो तिपरासा एरिया में तिपरासा कॉन्ट्रैक्टर कच्चा जमीन बनाता है, जो लोग ऑफिसर को बिगाड़ता है, जो एमडीसी को आके पैसा देता है, वैसा लोगों को भी समझना चाहिए। हम लोग का तिपरासा लोग कि आप धंधा कर रहा है, आप कॉपी कर रहा है अगरतला का लोगों को। तिपरासा का प्रॉब्लम और बड़ा है। करप्शन को अगर रोकना है तो सिर्फ MDC, EM, CEM, MLA से नहीं रुकेगा, लोकल लीडर को भी करप्शन को रोकना पड़ेगा। आप लोग खुद कॉन्ट्रैक्टर बन गया है बहुत जगह में। ताली कम मिलेगा हमको, सबको पैसा चाहिए, पैसा चाहिए ना, चाहिए ना पैसा। मैं लेके आऊंगा government of India से, लेकिन वो पैसा हमारा कम्युनिटी का है, वो पैसा हमारा बच्चा का है। आज हमारे सोसाइटी में करप्शन जैसा घुसा है, not only नेता, स्कूल में करप्शन है, ऑफिसर लेवल में करप्शन है, मंदिर में करप्शन है, चर्च में करप्शन है, करप्शन सब जगह फैल रहा है। और अगर आपको अपना कम्युनिटी से प्यार है तो सबसे पहले आपको लालच को छोड़ना पड़ेगा। लालच ही आपको दबाएगा। करप्शन स्टेट में भी है। Leader of the opposition Animesh ने बोला, मुझे लीडर मत बोलिए, opposition leader, can I call you opposition MLA? ADC में सिर्फ 2% बजट आया, 2%, 2.7%। 35%, 15 लाख लोग तिपरासा जो एडीसी में रहते हैं, उनको सिर्फ 2% पैसा मिलेगा और 65% जो तिपरासा नहीं है, जो एडीसी से बाहर है, कुछ कुछ तिपरासा भी है, उनको 98% मिलेगा। ये सबका साथ सबका विकास है? ये डेवलपमेंट है? ये डेवलपमेंट है कि नहीं? ये डिस्क्रिमिनेशन है। ये डिस्क्रिमिनेशन सिर्फ तिपरा मोथा के संग नहीं है, ये डिस्क्रिमिनेशन हर वो बुकुंग बारा, हर वो तिपरासा जिसने बीजेपी को भी वोट किया, जिसने सीपीएम को वोट किया, जिसने वोट नहीं किया, उनके अगेंस्ट भी डिस्क्रिमिनेशन है, क्योंकि ये 2% नहीं देखता है कौन है तिपरा मोथा, कौन है सीपीएम, कौन है कांग्रेस, कौन है बीजेपी। वो लोग देखता है कि तिपरासा एडीसी एरिया में सिर्फ 2.7% रुपया दिया गया। क्यों? इलेक्शन के पहले तो घोषणा पत्र में सब चीज बोला गया। आज I am proud of my MLAs। मुझे गर्व है अपने एमएलए से कि उन्होंने असेंबली में हलचल किया है। दिल्ली से फोन आया, अरे, आपने तो त्रिपुरा में वो कर दिया जो यूपी में समाजवादी पार्टी नहीं कर सकता है, वो कर दिया जो मध्य प्रदेश में कांग्रेस नहीं कर सकता है, वो कर दिया जो महाराष्ट्र में शिवसेना नहीं कर सकता है। त्रिपुरा में हमारा 13 एमएलए ने हमारा 13 एमएलए ने उनको दिखाया कि तिपरासा का थानसा रहेगा तो हम लोग क्या जवाब दे सकते हैं। ये पहले बार है कि 13 एमएलए मिला? पहले भी तो 20 एमएलए था, 19 सीपीएम का, एक विजय रंखल। जब महाराजा बीर विक्रम एयरपोर्ट का नाम को बदल के उस समय कुछ और नाम दिया जा रहा था, 19 का 19 एमएलए चुप बैठा, चुप बैठा। ये हम लोग का बुरा सीनियर उग्रपंथी खराब आदमी। उस time I didn't even know you, Vijay Babu, we didn't know each other. ये आदमी उठ के बोला, I oppose. उसको बोलता है फाइटिंग का स्पिरिट। एक दूसरा से फाइट करने से क्या मिलेगा? जो डेविड मुरासिंग ने कल बोला, महाराज, हमको मूवमेंट चाहिए, हमको भी मूवमेंट चाहिए, लेकिन मूवमेंट से पहले थानसा चाहिए। ये प्लेनरी सेशन क्यों किया? दिल का बात रखने के लिए। डिस्ट्रिक्ट लेवल में प्लेनरी सेशन अगले एक महीने के अंदर सब जगह में करना क्यों है? थानसा के लिए। बंदूक में गोली नहीं है अभी। प्लेनरी सेशन हर जोन में करो, बुबागरा आएगा, बंदूक को भारी करो, तब मूवमेंट शुरू होगा। ये मीडिया, आज रंजीत ने फायरी स्पीच दिया तो सब बोलेगा रंजीत ने पार्टी का खिलाफ बोला। रंजीत ने तो मेरे खिलाफ एक शब्द नहीं बोला। कुछ बोला रंजीत आपने बुबागरा के खिलाफ? आप प्यार करता है कि नहीं हमको? Do you love me or not? खड़ा होके बोलो ना। अरे अनंत बाबू, अनंत बाबू, आप तो मेरे लिए मोमो लाता है, आप मुझे प्यार करता है कि नहीं? अगर आप, गणेश कहाँ है? मायुंग, आप प्यार करता है कि नहीं? गला मिलो, प्यार से बात करो। और आपको एक बात मैं बोल रहा हूं प्यार से, 5 लाख रुपया मैं दूंगा, खुमुलुंग में नया जगह में जमीन खरीद के पार्टी ऑफिस को शुरू करो। 5 लाख मैं आज कमिटमेंट दे रहा हूं। हाँ कि नहीं? किसी का डोनेशन नहीं चाहिए गणेश, और आप लोग भी कंट्रीब्यूट करो। 5 लाख मेरे तरफ से आज ही ले जाओ, जमीन खरीद के पार्टी ऑफिस बनाओ, हम लोग बनाएगा। और जोनल लेवल को बुबागरा आज बोल रहा है, क्लियरली बोल रहा है, सात जोन और है, खुमुलुंग को छोड़ के सात जोन और है। हर जोनल लेवल में बुबागरा 5 लाख रुपया आपको देगा। आप लोग पार्टी ऑफिस जमीन खरीद के तिप्रा मोथा के नाम में, तिप्रा मोथा के नाम में जमीन खरीद के पार्टी ऑफिस बनाओ। ये पार्टी किसी का भीख से नहीं चाहिए हमको, राजा का पार्टी है, जमीन में लेकर खरीद के हम लोग बनाएंगे। सबसे बड़ा गलती, सबसे बड़ा गलती अंचलिक पार्टी का यह था कि हमने हमेशा डोनेशन में काम किया। सबसे बड़ा गलती अंचलिक पार्टी का क्या था? एनसी देबबर्मा आठ एमएलए लेके भी मेवार युवदे पार्टी ऑफिस नहीं बना सका। आज इस मंच से बुबागरा आपको बोल रहा है, आठ जोनल में आठ ऑफिस होगा, 5 लाख रुपया, 40 लाख रुपया बुबागरा पार्टी को डोनेट कर रहा है। ठीक बोला ना एंथनी? वहां में नंदू है, वहां में अबू खैर है, ये पार्टी को मैं, रंजीत बाबू आप वहां में है, ये पार्टी को मैं सबसे पहचानता हूं। रंजीत बाबू, यहां में बुरी बदल है। थानसा को तोड़ने का कोशिश किया जा रहा है, आप लोग मानता है कि नहीं? कभी रेगा के नाम में, कभी नौकरी के नाम में, ये कॉन्स्टिट्यूशन थोड़ी देर के बाद दे दो, कॉन्स्टिट्यूशन थोड़ी देर बाद दे दो, सब लोग बैठ जाओ। कॉन्स्टिट्यूशन बाद में दे दो, कॉन्स्टिट्यूशन बाद में दे दो, सबको मिलेगा। थानसा को तोड़ने का प्रयत्न हो रहा है, हाँ कि नहीं? यस नहीं, पीछे वाला बोलो यस, आगे तो यस बोले ही गए। कैसे? कभी भाषा में, कॉकब्रॉक, काउब्रू, हालाम। मैं, बाबा रंजन, गौरी बाबू, डॉली, नंदिता, यहां में जो भी हमारा ब्रू है, मैं आपको एक प्रपोजल देना चाहता हूं। एक संग बैठ के बात करो। हम लोगों का भाषा है तिप्रासा। काउ तिप्रासा, कॉक तिप्रासा, भाषा है तिप्रासा। ब्रू लैंग्वेज कितना मीठा है, it's such a sweet language. Jamatia language हमको तो बहुत अच्छा लगता है। ए पूर्णो, पठान, संजय, कलॉय तो अब कॉकब्रोक ही बोलता है, काउब्रू बोलता है, कॉकब्रोक बोलता है। इतना अच्छा लैंग्वेज है। रूपिनी, त्रिपुरा, हमारा राजेश नहीं है, चुबलाई बुथु वीरेंद्र बाबू बोलते रहता है, हंशो है वहाँ में, देवजीत है। हम लोग का भाषा ऑलमोस्ट 90% सेम है। अब नाम क्या रखना है, वो हम लोग बैठ के डिसाइड कर ले। लेकिन ये बात को डिसाइड करने वाला कोई कमिटी नहीं होगा जिसका लीडर वांसा है। ये तिपरासा का प्रॉब्लम है, तिपरासा बैठ के बात करेगा। बाहर में जाके अपना गंदा कपड़ा को धोने से पूरा गांव भी देखता है कि घर का गंदगी बाहर गया। ठीक बोला? लेकिन हम हर भाषा को, हर डायलेक्ट को, भाषा और डायलेक्ट में फर्क है। There is a difference between dialect and language. Bangla में भी আমি এই জায়গাতে আসবো, এই জায়গাতে আমি আইতাম না, তুমি বসে যাও, তুমি এখানে বও। আমি সিলেট দিয়ে আইছে তো, ফ্যান ফেফর লিয়া পুকুরে পাথর ফালাই দিছে। तो क्या आप अलग अलग भाषा करेगा? এই আমার দায়িত্ব নেই, এই তো হইবে না। अलग अलग, बांग्ला बांग्ला है, भाषा बंगाली है, बदल सकता है। कुमिल्ला में कोई अलग बोलता है, ब्राह्मणबाड़ी में कोई अलग बोलता है, पश्चिम बंगाल में घोटी बोलता है, सिलेट में सिलेटिया बोलता है, फुसका बोलता है। हिंदी में भी वही है। अरे, हम तो बिहार से आए हैं, लल्लू बोलता है। भोजपुरी है, बिहारी, भाषा तो एक ही है। लेकिन ये डिसाइड कौन करेगा कि भाषा का क्या होना चाहिए? ये हम लोग डिसाइड करेगा। बाहर का कोई भी आदमी डिसाइड किया तो थानसा को तोड़ने का चक्कर में है। You have to be very careful. Gauri Shankar Reang ने कल एक बात बोला, थानसा को तोड़ने का चक्कर है मणिपुर। Oh, my Tiprasa people, Manipur is an experiment. Tripura, Tiprasa identity will be a reality. अगर मणिपुर में ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हुआ तो त्रिपुरा में भी होगा। Be careful, समझ के रखो। ये लोग अलग अलग तरीका से हम लोगों का थानसा को तोड़ने का कोशिश करेगा, अलग अलग तरीके से। थानसा को नहीं टूटने दो, थानसा को नहीं टूटने दो। थानसा टूटा तो बहुत मुश्किल होगा। हमारे चाकमास को, जिनको मैं खुद अपना मानता हूं, डिमांड हुआ है रीजनल काउंसिल का, डिमांड कीजिए। अरुणाचल में भी डिमांड कीजिए। अरुणाचल में डिमांड कर पाओगे? नहीं। मैंने डिस्ट्रिक्ट काउंसिल देखा है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का कोई पावर ही नहीं। जब आज डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में, एडीसी में 15 लाख लोगों का कुछ पैसा नहीं मिल रहा है, 1 लाख लोग रीजनल काउंसिल मांग के आपको क्या मिलेगा? आपको डिमांड करना है तो लैंग्वेज डिमांड करो, आपको डिमांड करना है तो और MLA seats demand करो। अगर डिमांड तिपरासा को करना है तो जमीन का अधिकार के बारे डिमांड करो। अगर डिमांड करना है तो स्कूल को English medium school में रख के डिमांड करो। अगर डिमांड करना है तो डिमांड करो हॉस्पिटल, डिमांड करो अच्छा रास्ता, डिमांड करो। 2% से कुछ नहीं मिलेगा। हमको 50% डिमांड करना चाहिए, ये जगह हमारा है। अलग अलग करके डिमांड किया तो ना मैतेई को कुछ मिलेगा, ना कुकी को कुछ मिलेगा, ना जमातिया को कुछ मिलेगा, ना चकमा को कुछ मिलेगा, ना त्रिपुरा को कुछ मिलेगा, ना मुरासिंग, तोताराम, कोलोय, रूपिनी, काइपेंग को कुछ मिलेगा। अगर डिमांड करना है पुरनो ईएम्स, बोंगचेर भाषा, सिर्फ 40 लोग बाकी है त्रिपुरा में। कार्बोंग को भी प्रोटेक्शन के लिए हमको कुछ करना चाहिए। एक लैंग्वेज काउंसिल बनना चाहिए, लेकिन जो भी हो, अंदर होना चाहिए, बाहर में नहीं। ये अगर हमने किया तो नेक्स्ट जनरेशन बच के रहेगा। बहुत लोग मेरे ऊपर विश्वास नहीं करते, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं कि आज आसाम में डीलिमिटेशन हुआ, हुआ कि नहीं? क्यों हुआ? हेमंत बिस्व शर्मा, आसाम का मुख्यमंत्री ने अपना माइंड मेकअप किया कि असमिया को आसाम का मुख्यमंत्री होना चाहिए, इसके लिए डीलिमिटेशन किया। आज अगर हम लोग का डिमांड है ग्रेटर तिपरालैंड, क्योंकि तिपरासा को अपना अधिकार चाहिए, तो हम भी वही कर रहा है जो डीलिमिटेशन के साथ आज हेमंत बिस्व शर्मा आसाम में कर रहा है। कोई तो उसको अपोज नहीं कर रहा है। क्यों? जब तिपरासा कुछ डिमांड करे तो खराब है, कोई और करे, very good idea, Tiprasa करे, very bad idea. आप लोग सोचो, क्या है ये? सब लोग बोलता है। उस दिन मुझे बहुत दुख लगा, मुझे लगा कि मैं छोड़ ही दूं पॉलिटिक्स उस टाइम। किसी ने बोला, "बुबागरा, आप तो सिर्फ देबबर्मा को प्यार करता है।" मैं महाराजा बीर विक्रम का नाती। I was born a Tiprasa. I will live as a Tiprasa and I will die as a Tiprasa. Bhavaranjan, Philip, Bruno यहाँ में नहीं है, साउबुंगा नहीं है, फिलिप अपेतो बीजेपी में चला गया, डॉली, you know कितना काम किया हमने ब्रू अकॉर्ड के लिए। जब हम लोग का ब्रू लोग कंचनपुर में फायरिंग रेंज के लिए हटा रहा था, मैं गया कांग्रेस के साथ। कांग्रेस पार्टी ने मेरा अपोज किया, तभी भी मैं गया, क्योंकि फायरिंग रेंज में ब्रू लोगों को हटा जा रहा था। नकुल जॉय, जब Bru accord sign हुआ, ना मिजोरम का गवर्नमेंट, ना कांग्रेस, ना सीपीएम, ना बीजेपी। मेवार, आप भी गया था कंचनपुर, "চলে যাও, আর রাশন পাওয়া যাবে না।" हमारा ब्रू लोगों का राशन को रोक दिया, हंगर स्ट्राइक था। एक 4 महीने, 5 महीने का बच्चा मर गया। मैं सब एनजीओ को लेके we went to Kanchanpur. उसके बाद मैं अमित शाह से मिला, "सर, आप तो देश के होम मिनिस्टर हैं, हमारे ब्रू लोग त्रिपुरा के हैं, डुम्बुर हुआ तो हटाया गया, दंगा होता है तो ब्रू को हटाया जाता है, हमारे लोग हैं, आप बांग्लादेश से लोगों को त्रिपुरा में रखते हैं, हमारा ब्रू को आप, हिंदुस्तान के लोगों को आप रेफ्यूजी बोल रहे हैं, ये तो रेफ्यूजी नहीं है, प्लीज कुछ कीजिए।" मेरे सामने फोन उठा के उन्होंने चीफ मिनिस्टर को फोन किया, बोला, "ब्रू को रखना चाहिए त्रिपुरा में।" 2 महीने के अंदर, 16th of January 2020, Bru को जगह दिया गया। कितना अटैक हुआ मेरे ऊपर, नागरिक सुरक्षा मंच, मुकुटहीन राजा गला काट देगा, कितना गाली सुनना पड़ा। किसके लिए? हमारा ब्रू को आज त्रिपुरा में जो पैकेज मिला है, कितना मिला? 724 करोड़। मुझे 1 रुपया मिला? मुझे 1 रुपया मिला? मुझे नीर महल मिला? मुझे संपत्ति मिला, रांग मिला? 724 करोड़ मिला हमारा ब्रू लोगों को, 1 रुपया नहीं लिया। आज मीडिया में सुनाई पड़ता है, 300 करोड़ रुपया खाया महाराजा ने। इसके लिए छोड़ना चाहता हूं राजनीति। आज अगर अंडरस्टैंडिंग करना होता तो चीफ मिनिस्टर अनिमेश बनेगा, मिनिस्टर विश्वजीत बनेगा या अपना वृषकेतु बनेगा या पठान बनेगा या फिलिप बनेगा, चित्तू बाबू बनेगा। कैबिनेट मिनिस्टर बन जाएगा, एडीसी में डायरेक्ट फंडिंग आएगा, सबको पैसा मिलेगा, इंग्लिश एजुकेशन मिलेगा, ये सब आपको मिल रहा है। मुझे क्या चाहिए? मैं क्या मिनिस्टर बनना चाह रहा हूं? मैं क्या एमपी नहीं बन सकता था? मुझे क्या मिल रहा है? पैसा मिल रहा है मुझे। एग्रीमेंट में नीर महल, नुयुंगमा का म्यूजियम मिलेगा? कहाँ है मुरा? कहाँ है मुरा? कुछ मिल रहा है हमको? हमको सिर्फ गाली मिल रहा है, हमको सिर्फ थू मिल रहा है। हमारे ऊपर रोज बांग्ला न्यूज़पेपर में रोज मेरे खिलाफ गाली, पैसा खाया, चोर, बेच दिया। क्या मिल रहा है मुझे? मैंने विजय रांगखोल को बोला, अनिमेश को बोला, मुरा आपको भी बोला, मुझे सिर्फ अच्छा नाम चाहिए कि बीर विक्रम का नाती ने अपना कम्युनिटी को कुछ दिया, तो मेरे मरने के बाद एक अच्छा सा मेरे नाम में, जहां भी मैं मरूंगा, एक समाधि बना देना और आप लोग हमको इज्जत देना, रिस्पेक्ट देना, मेरे लिए वही काफी है। लेकिन मैंने एक चीज सीखा, आप लोग एक दूसरे को प्यार नहीं करते। पार्टी बनाओ, स्ट्रक्चर बनाओ, बनाऊंगा भी, लेकिन एक प्रॉब्लम होगा, महाराज को सब प्यार करता है, राधा बाला भी करता है, सिंधु कन्या भी करता है, विश्वजीत भी करता है, राजेश्वर भी करता है, पूर्णो भी करता है, रथिंद्र भी करता है, फिलिप और भवरंजन भी करता है। आप लोग एक दूसरा को प्यार नहीं करता। Thik kok saka? Kubui kok? तो मैं क्या करूं? मेरा भी मां है, उम्र हो गया है, मेरा भी एक परिवार होना चाहिए। को उठाइए ना। मेरा काम है आपको प्लेटफॉर्म देना, मेरा काम है आपको एक चांस देना, लेकिन चांस आपको नहीं दे रहा हूं, मैं चांस अनिमेश को नहीं दे रहा हूं, मैं चांस तिपरासा को उठाने के लिए कर रहा हूं। और एक दूसरे से झगड़ने से कुछ नहीं मिलेगा। और अंडरस्टैंड करो, शुक्ला चरण नोआतिया ने आपको डिनाई नहीं किया है। विकास देव वर्मा ने आपको डिनाई नहीं किया है। प्रमोद रियांग ने आपको डिनाई नहीं किया है। संतना चाकमा ने आपको डिनाई नहीं किया है। आपको डिनाई किया गया है तो उनका मालिक ने आपको डिनाई किया है और इन लोगों को बोला है कि ये बात बोलो। असली दुश्मन कौन है? कौन आपको खेल रहा है? उसको आइडेंटिफाई कीजिए। हाँ, we lost Krishnapur. दुख लगा महेंद्र। कहाँ है महेंद्र? लेकिन सबसे दुख कब लगा? जब जैसा ही आपका रिजल्ट आया, किसी ने हमको फोन किया और बोला, "अरे, महेंद्र तो हार गया महाराज, हम बोला था ठीक कैंडिडेट नहीं है।" पूर्णो, जब आप हारा ना बागमा, दुख मत करो, ये आपका सबक है। आप हारा, लेकिन आपको मालूम पड़ गया कि तिपरासा में थानसा परमानेंट नहीं है, हमेशा काम करना पड़ता है। And I love you. Harendra आया कि नहीं आया आज? नहीं आया आज। सेकंड टाइम हारा है। गौरी बाबू ने बोला, मनेंद्र रियांग ने बोला, इंटेलेक्चुअल ने वोट नहीं किया। क्यों? गौरी बाबू ने बोला कि नौकरी चाहिए था, सुविधा चाहिए था, इसके लिए बहुत लोगों ने वोट नहीं किया। Chamanu, Hongso कहाँ? No problem, Hongso. Holi कहाँ? No problem. आप दोनों को एक छुरी दे देता हूं, एक दूसरे को मार दो। जो जिंदा रहेगा, उसको मैं मारूंगा। आप दोनों, एक कहानी सुना है, हंसो, हॉली, दो बच्चा था, एक बच्चा था, दो औरत था, बोला, "ये मेरा बच्चा है," और एक औरत ने बोला, "ये मेरा बच्चा है।" तो एक आदमी ने कहा कि जो बच्चा को तान सकता है, वही माँ है। तो दोनों औरत ने माँ बच्चा को ताना। जब बच्चा रोने लगा, तो एक औरत ने अपना बच्चा को छोड़ दिया और दूसरा माँ ने ले लिया। तो बोला, "नहीं, ये माँ नहीं है, असली माँ ये है।" क्योंकि माँ अपना बच्चा को रोते हुए देख नहीं सकता। हम आप लोग दोनों को रोते हुए नहीं देख सकते, हम आप लोगों को रोते हुए नहीं देख सकते। I want to leave, मुझे छोड़ना है। मैंने हमेशा कहा, ना एमपी, ना मुख्यमंत्री, ना पोस्ट, ना पद, मैं छोड़ना चाहता हूं। छोड़ूं? छोड़ूं? क्यों नहीं छोड़ूं? दिल्ली में गया अमित शाह से मिलने के लिए। We all went, Vijay Babu, Jagdish Babu was there also. आज जगदीश बाबू नहीं आए, उनका तबीयत खराब है, उन्होंने मैसेज भी भेजा हमको चिट्ठी में। I wish him early recovery. मैं दिल्ली गया। कैप्टन साहब कहाँ हैं? प्लेन में बैठा हूं, मुझे मैसेज आता है, आप तो तिपरालैंड को बेच देगा दिल्ली में इस बार। राजा अपना जमीन को बेचता है? कितना खराब लगा होगा हमको। आज पूरा इंडिया में एक पार्टी है जो ना एनडीए के साथ है, ना यूपीए के साथ है, अकेला अपना जाति के लिए फाइट कर रहा है, न्यूट्रल बन के, वो तिपरा मोथा है। ना हम उनके साथ, ना इनके साथ, जो तिपरालैंड के साथ, हम उनके साथ। और क्या मिला? थानसा तोड़ने का चक्कर में हमारे एमडीसीज को पैसा दिया गया, एमएलएज को पैसा ऑफर किया गया, लेकिन I know कोई भी नहीं गया, nobody left. लेकिन जिसको जाने मन है, उसको रोक तो नहीं सकता हूं ना। लेकिन अगर यही चलेगा तो आपको तिपरालैंड नहीं मिलेगा। तिपरालैंड चाहिए कि नहीं? Government of India को प्रेशर में लाना चाहिए कि नहीं? डेविड मुरासिंग बोला, रोड ब्लॉकेड करो। ओपन माइक में बोलना चाहता तो गवर्नमेंट रेडी हो जाएगा। वो कलकत्ता कभी गया है आप? कलकत्ता में जब रोड में एक्सीडेंट होता है ना अनिमेश, तो दो लोग जब कलकत्ता में लड़ता है, "এই, মারে দেবো, মারবো, মারবো, মারবো", कोई नहीं मारता। "এই, আমি মারবো, আমি মারবো", कोई नहीं मारता। अगर करना है, ये। और आपको एडमिट करना पड़ेगा, बुबागरा का पास ये तो है, ये तो है, ये भी है, और इसका लालच नहीं है। अगला एक महीने के अंदर पार्टी को स्ट्रांग करो। पिरामिड सिस्टम नीचे से ऊपर लाएगा। पूरा स्ट्रक्चर दिया हुआ है यहां में। एक भी ऑब्जर्वर को मैं नहीं भेजूंगा। ये ऑब्जर्वर का सिस्टम सबसे थर्ड क्लास है, क्योंकि ऑब्जर्वर ही ग्रुपिज्म करता है। आप लोग अपने एरिया में खुद पार्टी बनाइए। ठीक बोल रहा? No observer. आप लोग लोकल लेवल में अपना ब्लॉक कमेटी बनाइए। वहां में रंजीत, आप हो, सोहेल हो, नो प्रॉब्लम, लेकिन बाहर से कोई नहीं जाना चाहिए। मैं वो अलाउ भी नहीं करूंगा। ये अंदर का बात है, अंदर में रहेगा। ये रिपोर्ट, जो पार्टी का स्ट्रक्चर बनेगा, आप लोगों को अपना ब्लॉक कमेटी सब जोनल वाइज हमको 15 अगस्त तक देना पड़ेगा। कहीं में डिस्प्यूट है, no problem, dispute को मैं ठीक करूंगा और मेरा word final word होगा और किसी का वर्ड फाइनल नहीं होगा। उसके बाद हर सब जोनल से एक central committee member आएगा। जो एमएलएज, एमडीसीज है, वो पहले से central committee member है, क्योंकि वो लोग का इलेक्टेड है। उसके बाद भी 20 nominated members president ला सकता है। Vijay Rangkhol is the president, वो लेके आएगा। और उसके बाद कौन प्रेसिडेंट, कौन वाइस प्रेसिडेंट, कौन जनरल सेक्रेटरी, कौन ट्रेजरर, कौन सेक्रेटरी, कौन in charge central committee में बनेगा, और वो पहले ब्लॉक लेवल, पहले primary level, block level, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट लेवल, उसके बाद सेंट्रल लेवल। लेकिन ये सब चीज सितंबर तक खत्म होना चाहिए। हर central committee members, हर district committee members, हर block committee members को आईडी कार्ड दिया जाएगा। पार्टी का मेंबरशिप ड्राइव को अगर करना है तो आप लोग कीजिए, वो भी जब आपका जोनल होगा। आज अगर ग्रेटर तिपरालैंड हमको करना है তো we cannot compromise with the BJP government in Tripura. Compromise करना चाहिए? कोई बोलता है कि रेगा मिलेगा, जाओ रेगा करो। मैं देख रहा हूं ज्वाइनिंग हो रहा है, लेकिन मेरे एमडीसीज, एमएलए से तो कोई नहीं जाएगा। एमडीज, एमडीसीज, मैं आपको एक बात बोल रहा हूं, अगर जाना है तो अभी चला जाओ। और पूर्णो, भवरंजन, डॉली, अगर टाइम आए ना कि जैसे अरविंद केजरीवाल ने जाके दिल्ली गवर्नर को अपना इस्तीफा दिया और फिर से डायरेक्ट इलेक्शन कराया, अगर हिम्मत हम लोग के पास है, अगर टाइम आएगा तो आप लोग सब 16 का 16 हंसो, चलो मेरे साथ गवर्नर हाउस में, रेजिग्नेशन फेंको और बोलो इलेक्शन करो। वीसी इलेक्शन भी बोला साउथ में नहीं जीतेगा। देवजीत बोल रहा था, मुरा बोल रहा था, हरेंद्र भी बोल रहा था, बहुत लोग बोला कि कमजोर है। साउथ में भी अनकॉन्टेस्ट करके इतना स्ट्रांग बनाओ पार्टी को कि ये लोग आए घर के अंदर तो समझिए कि तिपरा मोथा के घर के अंदर आया। ये फाइट सिर्फ ये दूसरा इलेक्शन जैसा नहीं है। फाइट करने के लिए हिम्मत होना पड़ता है, फाइट करने के लिए जिगर होना पड़ता है। मैं नहीं डरता हूं। रंजीत, आपने बोला किसी से डरता नहीं, kiriya. मैं भी नहीं डरता हूं। मैं सिर्फ अपना मां का और ऊपर लॉर्ड भगवान ईश्वर के से मैं बात सुनता हूं और किसी का बात नहीं सुनता। मेरा दिल बोलता है कि तिपरासा को जस्टिस मिलना चाहिए। Time has come, time has come. और यहां में जो माइनॉरिटीज है, मत भूलो, मैंने उस दिन सुना रामपदो का स्टेटमेंट, जो भी क्रिश्चियन है उनको एसटी स्टेटस नहीं मिलना चाहिए। सबसे बड़ा हिंदू मैं हूं। मां मंगल चंडी, बाबा गरिया, हजागिरी, केर पूजा, त्रिपुरा सुंदरी, सब का पूजा मैं करता हूं। मैं धर्म के नाम में तिपरासा को डिवाइड मत करो, वरना भगवान बन के त्रिशूल से तुमको ही मार दूंगा। जाति के नाम में, भाषा के नाम में, स्क्रिप्ट के नाम में, धर्म के नाम में तिपरासा को अगर डिवाइड किया तो शिव का तांडव भी करके मैं भस्म कर दूंगा। We are Tiprasa. We are not scared of anyone. We love everyone. मस्जिद हो, मैं दुआ करता हूं, मंदिर में पूजा करता हूं, बुद्ध मंदिर में विपासना करता हूं, चर्च में प्रे करता हूं, लेकिन कभी भी किसी के खिलाफ नहीं, किसी के नुकसान के लिए नहीं, अपने भले के लिए, जाति के भले के लिए, कम्युनिटी के लिए भले के लिए। I urge all of you, all of you, party में नया कॉन्स्टिट्यूशन बना है, नया कॉन्स्टिट्यूशन में चेयरमैन नहीं है, अब से चेयरमैन का पोस्ट नहीं है। मैं आप सबको हाथ जोड़ के विनती करता हूं, विजय रांखल मेरा प्रेसिडेंट है, उनके नेतृत्व में काम कीजिए, मुझे थोड़ा सा रिलीफ दीजिए, कमेटी बनाइए, कोई वाइस प्रेसिडेंट बनेगा, कोई जनरल सेक्रेटरी बनेगा, कोई ट्रेजरर बनेगा, कोई इंचार्ज बनेगा। बुबागरा का काम दिल्ली में आपके लिए फाइट करने के लिए है, अमित शाह से बात करने के लिए है, हेमंत बिश्व शर्मा से बात करने के लिए है, नरेंद्र मोदी से बात करने के लिए है, राहुल गांधी से बात करने के लिए है। मेरा काम गंगानगर में क्या हुआ, एमपी में क्या हुआ, उसके लिए नहीं है। ये आपका प्रॉब्लम है, आप लोग इसको सॉल्व कीजिए, मुझे उससे मुक्ति दीजिए। मैं पार्टी में हूं, लेकिन मेरा काम नहीं है, आती, I tell you, मेरा काम नहीं है कि मैं अमित शाह के संग मीटिंग में बैठा हूं और मुझे फोन आता है, আমার ব্লক প্রেসিডেন্ট না দিলে আমি পার্টি ছেড়ে দেব, मुक्ति करो हमको, मुक्ति करो। मैं तिपरासा के लिए फाइट कर रहा हूं, तिपरा मोथा के लिए फाइट नहीं कर रहा हूं। You all are all, कल जो मुरा ने बोला, पैदा तो तिपरासा बन के हुआ ना, बाद में सीपीएम, कांग्रेस, मोथा, बीजेपी हुआ। मैं आपको बोलना चाहता हूं, मुझे तिपरासा के लिए काम करना है। मुझे कुछ नहीं मिल रहा, ना 1 रुपया मिल रहा है, ना एक पोस्ट मिल रहा है, कुछ नहीं मिल रहा है, ना संपत्ति मिल रहा है। मैं सिर्फ महाराजा बीर विक्रम, मेरे पिताजी किरीट विक्रम, मेरा माँ महारानी बिभु देवी, उनको बोलना चाहता हूँ कि मैंने आपका नाम, अपना परिवार का नाम को ऊपर रखा, क्योंकि कम्युनिटी के लिए कुछ किया। अगर मैंने आपसे टाइम लिया तो मैं आपको एक लास्ट में चीज बोलना चाहता हूं, विमेन को। ओ मेरा bwrwi bodol. मुआ। You know, आपसे एक चीज सीखा, इलेक्शन के टाइम एक भी bwrwi leader हमको छोड़ के नहीं गया। ये लोग बहुत कम लोग, you know, not a single woman left me. आप मेरा माँ है। किसी ने बोला था उस दिन कि वो जिष्णु करता बोला कि ये तो रोता है, अपना कम्युनिटी के लिए रोता हूँ। अभी भी आपसे मिलता हूँ, आपको हिंदुस्तान में एक भी राजा नहीं मिलेगा जो गरीब परिवार के संग ऐसा गला मिल के मिलता है। सब लोग भेदभाव, मैं दिल से मिलता हूँ। सिर्फ इलेक्शन के टाइम नहीं, हमेशा। वो उनका थिंकिंग अलग है। लेकिन जिष्णु करता को भी मैं बोलना चाहता हूँ, काका, I love you. Politics को छोड़िए, I love you. और टाइम मिलने में आपको भी मालूम पड़ेगा कि मैं सच में आपको आदर भी करता हूँ और प्यार भी करता हूँ। आपका बेटा प्रतीक को भी प्यार करता हूँ। मेरा अंदर कोई नफरत नहीं है, सिर्फ टाइम का बात है। राजनीति में थोड़ा सा पोजीशन स्ट्रांग करना पड़ता है, लेकिन पर्सनली मैं बहुत प्यार करता हूँ। आज यहाँ मैं बोला, फोन में भी फोन करके बोलूँगा, प्यार करता हूँ। विमेन को दो एमएलए बनाया, डॉली ने बोला सिंगल एमडीसी। एक टाइम आएगा जब 50% एमएलएज विमेन भी होगा, 50% एमडीसीज विमेन भी होगा। लेकिन रियल टाइम कब आएगा जानता है? जब इस देश का मुख्यमंत्री, इस राज्य का मुख्यमंत्री एक bwrwi होगा, वो भी bukung bara bwrwi होगा, तब मजा आएगा। यूथ को, रोनेल, thank you. बहुत गाली सुनता है आप मुझसे, डांटता हूँ, प्यारा है, लेकिन आपने अपना समय मुझे दिया। I appreciate that. Youth को, TISF को, YTF को मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में सब है, सामने बैठे हैं। You are warriors, you are fighters. Selfie भी लिया, no problem. Fighters, दिल से प्यार किया। आप लोग अभी भी, आपका अंदर करप्शन नहीं है, आपके अंदर अभी भी एक आइडियोलॉजी है। रंजीत, आपने पूछा आपका ideology. Ideology thansa है। मूवमेंट का आइडियोलॉजी थानसा ही होता है। जब हिंदुस्तान का भी फ्रीडम मूवमेंट हुआ था, तो बीजेपी का, आरएसएस के लोग, कांग्रेस के लोग, मुस्लिम लीग के लोग, गुंडा, डकैत, ब्राह्मण, दलित, राजपूत, सब एक होकर अंग्रेजी का खिलाफ लड़ा आज़ादी के लिए। आज़ादी का मूवमेंट में आइडियोलॉजी नहीं होता है, थानसा होता है, एकता होता है। आप लोग थानसा रखो, आपको चांस मिलेगा। उस दिन मैंने TSF का पोस्ट पढ़ा, it felt very bad, मुझे बहुत दुख लगा। विश्वजीत, आप तो TSF से हैं, मानव भी था, शायद सुनील नहीं है यहाँ में आज, उपेंद्र है, जॉन को मैं जानता हूँ, विशु को मैं जानता हूँ। फेसबुक में लिखा, "Bubagra, is this your thansa?" ये मेरा थानसा नहीं है, आपका थानसा है। Please understand, मैंने बहुत कोशिश की आपको एक करने के लिए, अभी भी एक हो जाओ, थानसा होगा। Don't try to play politics with Bubagra. Come together. We will all be one, one student wing. We'll walk and we will talk for our people. TCF को बोलना चाहता हूँ, रंजन बाबू, रंजन बाबू की जय हो। अबू खेर भी था, तापस बाबू। ये राज परिवार ने कभी भी भेदभाव नहीं किया और जब तक मैं हूं, कोई आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा। मैं चाहता हूं कि त्रिपुरा में मणिपुरी को भी अधिकार मिले। मैं चाहता हूं कि एडीसी में जो बंगालीज हैं, उनको भी अधिकार मिले। और मैं अपने मुसलमान भाई को बोलना चाहता हूं, आपने सीपीएम को वोट किया, आपने कांग्रेस को वोट किया, सीएए के टाइम मैं आपके साथ खड़ा था। पानी सागर के समय जब मस्जिद जलाया गया, मैं आपके साथ खड़ा था। तभी भी आपने सीपीएम को वोट किया, आपने कांग्रेस को वोट किया, जहां में उनका कोई चांस नहीं था, बागमा में कोई चांस नहीं था, लेकिन तभी भी आपने वोट किया। इलेक्शन के बाद बीजेपी के वर्कर्स ने आपको मारा है। सीपीएम का कोई लीडर आया? कांग्रेस का कोई लीडर आया? कोई नहीं। इस बार मिसअंडरस्टैंडिंग से आपने तिपरा मोथा का भी नुकसान किया और अपना भी नुकसान किया। तभी भी मैं आप सबको प्यार करता हूँ, आदर करता हूँ, दुआ करता हूँ, क्योंकि ये हिंदुस्तान एक रिलीजन के लिए नहीं बना है, एक भाषा के लिए नहीं बना है, ये हिंदुस्तान हम सब के लिए बना है। ये मेरा मैसेज टीसीएफ के लिए है। आप आगे बढ़ो, आपके लिए भी अलग से ब्लॉक बनेगा और आपको भी मैं सशक्त करूंगा। मैं चाहता हूं कि टीसीएफ से भी हमको नेक्स्ट टाइम दो सीट मिले। And finally, to all my Tiprasas, मुझे थोड़ा सा मुक्ति दो। मैं थक गया हूं, मैं बीमार हूं, मां से मिलना चाहता हूं, परिवार बसाना चाहता हूं। मैं कहीं नहीं जाऊंगा, मैं यहीं रहूंगा, आपके संग रहूंगा, लेकिन मुझे भी थोड़ा रिलीफ दीजिए। मैं 5.5 साल से खुद का पैसा लेकर, ये भी जो आज प्रोग्राम हुआ है, सब मैंने किया। जो हर जोनल लेवल में ऑफिस बनेगा, वो मैं करूं। मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं कि आप सच में, if you love your Bubagra, थोड़ा मुझे भी रिलीफ दीजिए। अगर मैं ठीक रहूंगा तो आपके लिए काम कर सकता हूं। और हां, मुरा, अगर मैं ठीक रहा तो आपके साथ रोड ब्लॉकेड में खुद भी बैठ सकता हूं। I will not sell out. जिसको भी डाउट है कि मैं बिक जाऊंगा, असल में मुझे डाउट है कि वो पहले ना बिक जाए। I love all of you all. आप लोग इतने दूर से आए, पार्टी का constitution kindly distribute it. और I would like to also apologize, Rajeshwar, if I hurt your feelings. Sridham बाबू जो नहीं है, if I hurt his feelings, मैंने फ़ोन किया था, नहीं, बिजी थे वो। लेकिन मैं आप सबको बोलना चाहता हूँ, आपको बोलना पड़ेगा। हमेशा मैं बोलता हूँ, "I love you." आप लोग ने आज तक मुझे नहीं बोला कि you love me. अभी तक सुनाई नहीं पड़ा। And Bubagra loves Greater Tipraland. सब लोग प्लेनरी सेशन खत्म होने से पहले एक आवाज में Greater Tipraland! Ayuk lokthong. Greater Tipraland! Greater Tipraland! Thansa! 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 Belai belai no hambai, khulumkha, God bless you, God bless Tiprasa, God bless Tipra Motha, God bless IPFT, God bless every Tiprasa. I love you. Hambai. Chini program payakho.